Bore da, braf iawn eich croesawu i'r sioe fawr yn Llanelwedd unwaith eto. Deuddydd wedi bod a deuddydd i fynd. Sioe sy â llyged y byd arni. A mae'n llyged ni drwy'r wythnos ar ddigwyddiadau y Prif Gylch. Dyna chi'r olygfa i ni'n ei weld y bore yma. Mae'n fore braf, mae'n fore sych, mae'n ddydd Mercher, mae'n ddornod mowr, diwrnod y cobiau. Ac yma yn y brif eisteddle mae'n cartre ni am yr wythnos. Wy'n gweud ni, mae yna gwmni yn y blwch sylwebu fel arfer, a wy'n dechrau ben bore y gwmni Rob Jones. Croeso nôl, Rob. Siwr wyt ti bore da. Fi'n dda iawn, diolch. Y ddau ohono ni wedi cael ein coffi, felly ni'n barod i fynd. Mae hwnna'n bwysig. Odi. A mae yna rhywbeth am ddydd Mercher yn dos. Y teimlad pan wyt ti yn rhoi dy drod y tu fewn i'r gatiau am y tro cynta bore dydd Mercher. Mae'r naws yn newid. Mae ni wedi cael doi ddwrnod digon busy, ond mae rhywbeth amdano dydd Mercher yn sicr. Ac wrth gwrs fori, digon i weld y fori, ond dydd Mercher fel wyt ti wedi sôn am, dyma beth mae rhai bobl yn trefeili i weld y pencampwriaeth y Gobyn Cymreig yn y meirch, ar ôl y meirch, y prynhaw yma. O'n i'n trafod yn gynharach wedi cwrdd â sawl person sydd wedi trefeili dra môr, a maen nhw'n barod mewn set yn y genedlaetha, yn aros am hanner awr wedi tri, neu rhywbeth yn agos i hanner awr wedi tri i weld y bencampwriaeth na a'r merch fyd cyn iddo fe. Mae hwnna'n gweud cyfrolau yn dywe, a mae'n datgoffa di o bwysigrwydd y sioe. Odi, mae e. Ond mae'n enwog, mae'r Gobyn Cymraeg yn enwog yn y sioe yn, wrth gwrs. Ond prynhawn yw'r amser mawr wedyn ni. Ond wrth gwrs cyn ni, mae digon o gystadlu yn y cylchau yma, fe fydd ni'n cadw mlaen gyda'r adran A, yr cesig hun a meirch. Ac fe welwn ni'r Cobyn Cymraeg, fel i ni'n gweld, y dosbarth cyntaf o'r ceffylau hun, fel, o dan y beirniad John Kirk, ac eto wedyn, fe welwn ni adran Cymraeg newydd, cipolwg gyntaf, ynddo fe, yn yr wythnos yn yr adran B. Wy'n edrych mlaen i weld hwnna. Ydy, mae hwnna'n ddiddordeb mowr dy ti yn y dy adran di? Odi, odi wir. So, oes digon i weld, digon i ddod. Mrs Megan Lewis o Brydfa Cwrt y Cadno sy'n mynd i fod yn beirniadu yr adran B. Yr adran B, Ac wyt ti nabod Megan yn dda? Wy'n nabod Megan digon da. Ni magu gyda'n gilydd ar un rhan. Odi, mae'n ffrind mowr i fi. O'n i'n aros gyda'n eithwr i wneud siŵr bod i yn troi lan. Bod y car yn dechrau, bod y gwisg yn iawn. Odi, Megan yn beirniadu, Megan o Brydfa Cwrt y Cadno, ger Llanwrda, 5 saint yn y pentref yna, ffarmo mae'n neud. Digon o stori am Megan, a fe gewn ni drafod mwy amdani ddi fel pam welwn ni ddi ynddo fe, ond mi'n edrych mlaen i weld beth wneith hi, achos mae Megan yn un o'r beirniad hyn sydd yn agored iawn. Wedyn ni dim wedi beirniadu lot yn y blynyddau diwetha, dim wedi gweld lot o gyffylau, so fi'n siŵr bydd hi'n ffres, ond bydd y gwaith yn ffres iddi hi fyd, wedyn ni. Odi, a mae hwnna'n ddeuoliaeth berffeth. Odi. Dim ond bod yn onest gallu di wneud penderfyniad onest, ynddo fe, os nag wyt ti'n gwybod pwy yw pwy y diwrnodau hyn. So, a chrif hefyd, gan gofio bod yna bob un sydd o gwmpas y Prif Gylch hefyd y feirniad. Dyna'r danger, ynddo fe, dim ond un beirniad sy'n y cylch, ond mae yna filodd tu fas a barnu hunain. O fel yr arfer, mae'r Prif Gylch wedi rhannu yn dair, ac ar hyn o bryd, yn y canol, dyna lle fydd cartre y cobiau drwy'r dydd. Nes bod y cylch wrth gwrs yn agor yn llawn ar gyfer y meirch yn nes ymlaen, ond dyma ni yr adran D yn y canol, a'r gasau gwag neu'r adfeirch 4 i 7 mlwydd oed yw'r dosbarth cynta, chydig bach wedi 8 o'r gloch ar y fore dydd Mercher, ac mae weld yn ddosbarth digon cryf. Odi, mae'r cesig gwag a'r adfeirch, dyna'r dosbarth i ni'n gweld o dan y beirniad hyn, John Kirk. Mae rhaid tynnu sylw o beth mae'n gwisgo heddi. Mae John yn ddyn sy'n mor dapper. Mae'r gwisg yn holl bwysig a'i wraig Jackie Kirk, y ddoen yn byw. Dim ond gros y caf yn hyn yn Llanelwedd yn ffarmo. Jackie'n gweithio fi'n gynharach yn wrthnos. Mae John wedi fynd i Llundain i gael 2 siwt am y 2 ddwrnod o feirniadu. Ac sawl fitting trwy'r flwyddyn fyd, fel bod y pwysau melan a lawr. John, bydd y gwisg yn bwysig iawn i John. Da iawn, mae'n siŵr yn smart iawn. Ydy, mae wedi gweithio. Mae'n drwsiadus eithriadol.
A mae yna rhywbeth iddo fe, mae'n siŵr, bod ti yn beirniadu yn sioe fwyaf, a hefyd dafliad carreg o le ti'n byw. Bydd. Ar dy batio yn dinan. Bydd, na, ti'n rhaid. O'n i'n gweud ddo, wrth gwrs, John wedi beirniadu'r cobiau ifanc ddo, a wedi gwneud gwaith da, gwaith onest yn ymfarnu, a dim ond yn ymfarnu. Mae sawl person sy'n nabod John yn gwybod, bydd bob penderfyniad yn y cylch ar y diwrnod. Mae'n ddyn sydd ddim yn rhoi lot o favours I ddim neb. Ti fas y cylch, fe a'i wraig, os wyt ti mewn trwbl, helpu fe ti rhywbryd, ond yn y cylch, na. Bydd e'n onest, wy'n tymlo na'n gryf. Felly'r gasau gwag a'r adfeirch yn rhannu dosbarth. A pan wyt ti'n edrych ar y gasau gwag I ddechrau, mae y siap... Odi, mae'r siap yn bach yn wahanol, wrth gwrs. Heb ebol. Falle bod ddim y dyfnder yn y ceffyl, dim y bola. Lla weid rhywbeth yn un, ti wedi cael plant yn wyt ti, ti'n gwybod fel mae'r siap yn newid. Bydd yn ofalus. Troedi ar linell yn ofalus, Rob. Gad I ni symud mlaen nawr. Mae dyfnder y ceffyl yn dal adolygad I mewn dosbarth fel caseg fagu. A gall fod y caseg wag yn disgwyl tyma bach yn wahanol, tyma bach yn fwy ysgafn. Ond dyna ni, maen nhw gyd yn wag, bydden nhw gyd yn disgwyl fel I gilydd, fi'n siŵr. And 20 forwards at the moment. Y dosbarth cyntaf. Diddordeb, wy'n gweld diddordeb yn un gyda John yn y cam cerdded. Mae yn un sydd wedi gweud bod e'n moyn gweld y cam na yn glir ar dechrau'r beirniadu fel un. Fel arfer gyda'r cobiau, wyt ti jyst yn cael nhw'n dod i'r cylch ar drot a ddim yn setlo o gwbl. Mae John wedi bod digon glir, mae'n moyn gweld popeth yn cerdded. Mae'r gam yn bwysig achos bob ceffyl I farchogaeth maen nhw ar diwedd dydd ac wrth gwrs mae yna rhyw 4 cam I gael a ti'n dechrau ar y cerdded yn dyfe mae hwnna'n bwysig bod nhw'n gallu cerdded. Felly y sylfaen, mae hwnna'n bwysig, y sylfaen yn gadar. Mae'r rhaid dangos Mr. Kirk, of course, a familiar face to the Welsh showdown from Gylch Section C74. And I'll formally introduce him later on in the morning. Un ar hugen yn y dosbarth. Odi, mae'n fe'n ddosbarth cryf, mae rhai gweud. You will also see in the section B, class 33, making their way to the ring on the members' centre side of the main ring. Mae'n ddydd Mercher, mae'n ddornod mawr, diwrnod y cobiau. Ac yma yn y brif eisteddle ma'n cartre ni drwy'r wythnos. Mi gweud ni, ma'n y gwmni yn y blwch sylwebu unwaith eto heddi. Bore da, Rob. Bore da I ti. Braf iawn I gael dy gwmni di. Trydydd diwrnod. Ni'n para'n dda. Dal me. A mae yna rhywbeth am gamu ar dir y sioe fawr ar y fore di Mercher. Wyt ti'n timlo'r naws yn newid? Mae'r naws yn newid achos dyma'r diwrnod mae sawl person yn edrych mlaen I wrth gwrs tybeth diddordeb di ar adran A, ond mae di Mercher yn enwog am pencampwriaeth yr adran D a'r meirch yr adran D. Mae'r sioe hyn a'r diwrnod hyn yn enwog I bawb. Ac o'n i'n gweithio ti'n gynharach off yr awyr wrth gwrs wedi cwrdd â sawl person sydd wedi dod a cael set yn barod am yr awr wedi 7 y bore. I wneud siŵr bod nhw yn y genedlaethau yn gallu gweld y gystadlaeth na am yn yr awr wedi 3 neu rhywbeth yn pnawn ma'n dyfe. So na, pawb yn edrych mlaen I weld y cobyn y meirch, y cobyn Cymreig a'r holl bwysig brif bencampwriaeth na. A na beth sydd yn arbennig am y digwyddiad yna, achos mae e'n ddigwyddiad yn ogystal â bod yn gystadleuaeth y meirch. P'un e bod diddordeb gyda ti yn y byd
ceffylau neu beidio. Mae'n apelio, Mae achos e. mae yna gymaint o, wel, fodd a foddhad o'i gwmpas e. Os a dorf a'r sŵn a ti'n gwybod, odi, mae tipyn o fel atmosffer yma, prynhaw yma, yn dos e, a digon o sŵn. A mae bobl yn mwynhau ni, fi'n credu. Cael siams i sgrichen a gweiddi. Yn dyn ni gyd. Yn dyn ni. Yn nes ymlaen fyddwn ni hefyd yn edrych ar dy adran di. O ie. Adran B, ond ar hyn o bryd, o'n blaen ni fan hyn, yn y Prif Gylch yn y canol, dyma lle mae cartre yr adran D drwy gydol yr wythnos. A dosbarth i'r cesig gwag ar adfeirch 4 i 7 mlwydd ddod yw'r dosbarth cynta. Ie. A dosbarth cryf, a just wedi gweld Four Ways Rosina i John Haywood. 1 ar 20 yn y dosbarth. Ie. Odi mae'n gryf, ac wrth gwrs, fe fydd ambell i adfarch yn y dosbarthyd. Perthog Game Master fan hyn, allan o'r march Haimo Orient Express ar gaseg Bryn Cadno Heledd. Ie, Heledd. Wyt ti'n enwog, Heledd? Wyt ti'n enwog? Wyt ti'n awr yn geffil? Fan hyn, Glyn Coch Gwenfair, o'r march Pennal Carwyn ar gaseg Haimo Gwyneth. Kelly Jones, y perchynog. Yn y canol, yn y siwt llwyd gole, i ni yn gweld beirniad yr adran D. Adi, Mr John Kirk, wrth gwrs, wedi mwynhau ferniadu ddo, yr cobiau ifanc ymlaen heddi i wneud yr eidolion, wrth gwrs. O'n i'n trafod, wrth gwrs, ddo am ffasiwn John mewn ffordd, wrth gwrs. Mae John Kirk a'i wraig Jackie, o'n yn gweithio fi'n gynharach yn y flwyddyn, bod John wedi bod i Llundain i byrnu 2 siwt. A fe welon ni'n las ddo, a mae un weddol agos heddi fyd yn y llwyd fyd. A John, wrth gwrs, mae beth mae fe'n disgwyl yn bwysig i John, a Jackie'n gweud yn hwyrach yn y flwyddyn, oedd wedi goffo mynd i gael fitting bach neu ddwy ar yr flwyddyn yn symud â'i bwysau fe'n symud fyd. A mae'n disgwyl yn digon siarp. Da iawn, John. I ni wedi gweld John Kirk yn gofyn am y cerddediad a nawr mae'r drot. A mae'r cerddediad yna yn bwysig iawn i John Kirk fel beirniad. Mae e, achos ti'n gwybod, mae'r cyffylau yma gyd yn goffod cerdded. Mae yna rhyw 4 cam a ti o hyd yn dechrau ar cerdded. Bwysig bod nhw'n gallu cerdded yn rhydd. Ac yn sylfaen arbennig. Ie, yn gyfforddus. Ie. Llimigus dechrau mae'r gwaith i John Kirk. Mae'n edrych ymlaen yn fawr i weld i daith yn beirniadu y dosbarth i'r cesig gwag neu'r adfeirch 4 i 7 oed gyda'r adran D. O ran y cesig gwag a'r adfeirch ochr yn ochr a'i gilydd, beth am y broses o feirniadu? Bod nhw yn anamlwg yn wahanol. Pa mor anodd yw ni mewn ffordd? Ydy dosbarth hyn ddim yn anodd iawn wedyn ni, fel o'n i'n yn farn ni, mae casau gwag bydd hi heb y bola neu'r dyfnder mae ebol wedi rhoi iddi gan bod hi'n bwydo. Ti'n bod, mae casau fagu a ebol ar ei ochr yn disgwyl hollol wahanol. Casau gwag fel arfer welid i ddim y dyfnder na. Ti'n bod, bydden nhw'n disgwyl tyma bach yn fwy ffit fel, falle, ac wrth gwrs mae'r adferch yn naturiol yr un siap wedyn ni. So dosbarth hyn ddim yn anodd o gwbl. Mae'r challenge yn dod am os wyt ti'n beirniadu pencampwriaeth neu rhywbeth, a ti'n gallu gweld y cobyn a'r patrwn yn glir ac ar wahân byrni, wrth gwrs. Mae dyfnder yn beth da, ti'n bod, yn anifel. Mae rhywbeth am y pictiwr a tym bach o dyfnder. Ond na, dim lot o wahaniaeth yn beirniadu, ti'n bod, a beth welid i yn y dosbarth hyn, a mae hon yn symud yn dda, mae'r rhaid gweud ac yn boblogaidd iawn gyda'r dorf. Oedden ni'n clywed London Total Temptress yn iddo i Tony Newman, allan o'r march Swan Hill Golden Rocket a'r gaseg Tadabig Sea Empress. 1-6, John Bourne. Bethorpe Broodmare wrth y march Llanadd Fiery Jack ac allan o parciau addewid.
A dyma un arall sydd yn mynd yn dda. Fel beirniad, dyma beth wyt ti moyn gweld. Mae'n mynd yn rhydd, mae ffen i lan, mae'n gweud dyma fi. Wyt ti, bron o bod, wyt ti'n teimlo'n gyffyrddus yn edrych arni? Wyt ti'n does dim o'r nerfen Na. Bleth mae'n mynd i wneud, le mae'n mynd i fynd? Ie, ar hyn o bryd, dwi'n edrych am fel pictiwr yn dwi ti. Os oeddi dy ni fel di'n stopo a starto, a mae'r pictiwr ddim yn rhwydd i ddilyn, ni wedi cael penderfynu, beth yw'r siap, odi'r symudiad yn iawn o'r pellter. Mae bob barto o dangos ceffil yn holl bwysig yn dala llygad y beirniad, ond rhaid gweud, John yn rhoi gwrdd rannu bob un fan hyn, ti'n gwybod, fel arfer, ni just yn gweld nhw'n rhedeg tu flaen y genedlaethfa fan hyn, a wedyn, maen nhw'n cael stop, a mae John yn gofyn iddyn nhw fynd yn rhydd y ddoi ochr hir o'r cylch sydd gyda fe mewn ffordd. Mae pob un yn cael pob siawns, mae rhaid gweud o dan y beirniad hyn. Mae'n ddiddorol gweld gwahanol steil, gwahanol feirniad. Odi, ie. Sangrig Annie. A ceffil melyn diwetha. Nawr, adfarch gyda ni fan hyn. A wyt ti'n gweld heledd, does dim lot o wahaniaeth yn y siap, wyt ti'n gweld o'r pellter, yn fe, ti'n mo? Na, fel wyt ti'n gweud, dim o'r dyfnder. Na, dim bach yn ffit yn fe, ti'n mo, fel sy'n nhw'n cael ei marchogaeth. Hafide Dolores, newydd weld, allan o'r march mennau superstar ar gaseg, Mynnu di Scarlett. A ni'n gweld ydi fach ifanc fan hyn yn dangos, mae'r dosbarth hyn yn handi iawn, ti'n modd, i'r plant i gael dechrau dangos. Mae'r caseg wag ddim yn mynd i fecso beth i le mae'r ebol a chosi trwbl, a mae'r adfarch fel arfer digon tywel. Wrth gwrs, mae'r natur wedyn ni yn gweithio. Odi. A mae'n braf gweld y trinwyr ifanc yn dwi, o'n i'n sôn am Fred Deacon llynedd. Ie, trwy'r wythnos hyn fyd, fi'n notisio mae'r patrwn yr un peth. Mae yna lot o wynebau newydd yn yr adrannau Cymraeg, trwy'r adrannau i gyd yn y farn i. Ond ie, wyt ti'n gweld lot o bobl ifanc fyd, a dyna beth melys yw ni mewn ffordd bod y ceffylau hyn yn mynd i gadw fynd yn dwylo mwy ifanc na ni falle. A y cynhara'r ifanca, wyt ti'n dechrau falle yn y prif gylch y gore, achos mae'n dipyn o theatr mewn ffordd yn dwi. Oed, ie. Yn bendant. Beth am boblogrwydd y cobyn, achos i ni'n clywed blwyddyn ar ôl blwyddyn bod na ddiddordeb mawr o gwmpas y byd poblogrwydd prynhawn di Mercher. Ydy e'n gyson? Ydy'r cobyn dal mor boblogaidd ag eriod? Odi, yn sicr. Dyw'r cobyn Cymraeg byth wedi colli ffasiwn mewn ffordd. Felly ti weid, mae'r ambell i adran arall, o'r C, falle yr A, yn bendant yr adran B yn y farn i. Mae'r hynna, ti'n bod, ambell i flwyddyn maen nhw wan, ti'n gwybod, a hynny yw dim achos dim ond pwy sy'n beirniadu yn y sioe frenhinol. Mae'r farced wedi colli ffordd falle ambell waith, ti'n gwybod, gan bod yr adran yn penderfynu pwy ffordd i fynd mewn ffordd. Ond na, mae'r adran D ddim wedi newid lot yn y blynydde. Wi wedi bod yn pipod o'n nhw'n ei trafod nhw, ti'n gwybod, maen nhw'n holl boblogaidd. Mae'r uchder yn dda, ti'n gwybod, lle di gael plentyn arno fe, lle di gael y fam arno fe. Mae'r natur yn dda, ond eto, ti'n gwybod, pigar un reit, a mae tipyn bach o dan a sport i gael gyda cobyn Cymraeg. Dyna beth yw e? Yeah. Dyna beth yw'r rhinweddau, dyna pam maen nhw'n bod boblogaidd? Wel, mae yna influence arall wedi bod, wrth gwrs, sioe ceffil y flwyddyn. Yr holl boblogaeth sioe ceffil y flwyddyn, y gorau gallu di wneud i gyrraedd y sioe na. Mae bobl yn cystadlu trwy'r flwyddyn i gael tocyn bach i fynd i gystadlu yn sawl y gystadleuaeth lan hwnna. A mae'r adran Cymraeg, ceffylau Cymraeg o dan gyfrwy wedi bod yn holl boblogaeth. Real ffasiwn dros y blynydde diwetha'r cobyn yn bendant, ti'n gwybod, mae hwnna wedi cadw bobl yn magu. A wyt ti yn gweld nawr y brydfeydd y cobiau Cymreig mwyaf yng Nghymru a gros y wlad yn nawr dachrau meddwl o beth i moyn un o'n geffylau i wedi cystadlu yn sioe ceffyl y flwyddyn o dan gyfrwy. Dim ond mewn llawn yn y sioe frenhinol. So mae'r marced yn cadw bethach i fynd. A dyma ni. Dosbarth cynta o di Mercher yn y cobyn Cymraeg. Cesig gwag neu adferch o 4 i 7 blwydd. Wedi cael ei chans i fynd am drot tu flaen y beirniad, John Kirk. Dyma fe ar y dde yn y siwt llwyd golau.
Wy'n hoff iawn edrych ar y beirniad. Mae John fyna o hyd yn agored yn ei gorff. Mae'r brechau tu ôl i gefen e. Ti'n gwybod, dim wedi croesi, dim yn dangos unrhyw, ti'n gwybod, y problem bod penderfyniad i wneud. Ie. A pawb a'i ffordd, fel wyt ti'n gwybod mae'r rhai, wyt ti'n gallu darllen nhw fel llyfr. Wyt ti yn am y waith, ie, wyt ti yn. Ac eraill yn cadw pob peth tu fewn. A gweld ambell waith, pam bod y penderfyniad yn anodd yn ei ffennau nhw, a wrth gwrs mae digon o ni ar cystadlu mor gryf yr wythnos hyn. Ond, bydd rhaid penderfynu arno un bach i ddechrau i dod i'r brig yma, ar dechrau y berniadu. Wy'n deall taw London Total Temptress i wy, ynddi fe? Dechrau tynnu nhw mewn. Ie, yn eiddo i Tony Newman. Ie, London Total Temptress wrth y march Swan Hill Golden Rocket ac allan o Tardy Big Sun Express. Yn yr ail safle ar hyn o bryd, mae Thorndon Park Lady Pride allan o'r march Bookham Lodge a'r gaseg Thorndon Park Lady. Yn ar ddwy gaseg wag hyn wedi cael tipyn bach o lwyddiant dros y blynydde yn y sioe frenhinol. Dyw i ddim yn siom i weld Total Temptress yn dod i'r brig ar hyn o bryd, achos i fod yn deg fe welon iddi yn dod i'r cylch a cael ei throt a ddyn oedd hi ar dan, mae rhaid gweud, fe oedd hi ar dan. Ac yn mynd yn hawdd, y ffydd na thi gyda ti. Ac eto, os oedd bobl gyda ni ddo yn edrych arno John yn penderfynu ar cobyn ifanc gore, mae hon fel caseg yn agos iawn i'r patrwn oedd yn edrych am yn y cyffyle ifanc y ddo. Felly wyt ti'n dechrau gweld patrwm bron y bod yn dwyt ti Oedd John digon clir. John. Oedd e digon clir. Mae pawb a'i barn a penderfynu beth maen nhw'n meddwl mae fe'n edrych am, ond oedd e'n glir i fi. Oedd yr ebolesu oedd e'n dewis. O'n nhw'n goffa disgwyl fel dyn, a wedyn y merched ifanc, o'n nhw'n disgwyl fel merched. A tyma bach fwy o sgôp a hyd yn y merched i gario'r ebolion a dros y blynydde yn dyfe. So, na, o'n i deall beth oedd e'n edrych am. Mae'n fuddsoddiad yn dywe, byd y cyffyle, yn ariannol ac yn emosiynol. Mae'n ffordd o fyw, heb os. Ariannol yn hala'r arian. Ie. Os wyt ti'n meddwl bod ti'n gwneud lot arian ar adrannau Gymraeg, wel na. Odi, mae fe'n byd diddorol i fi. Mae fe'n basiwn i bobl. Mae fe'n basiwn i bobl. Mae'r rhaid bod e. Yn y gwad, ti'n ma, os wyt ti'n dechrau fel y plant ifanc o'n i'n sôn am yn trafod y cyffyle dosbarth hyn, wyt ti wedi benni. Wyt ti wedi benni am dy fywyd. Bydd wedi beth heb cobyn Cymraeg. Dy beth sy'n digwydd yn dy fywyd. A fel arfer wrth gwrs, ar numera hyn, a John a'i stewardau yn creu rhyw ddwy linell, dwi'n credu. Fe'n i mlaen i Mr Kirk, Brydfa Donis, i gael golwg yn agos at bob un mewn tro. Wedi enni yn Llundain, John Kirk, yn do? O, diddorol, ydy, teulu yn gwerthu ar y farged, Notting Hill a Knightsbridge fyd, ti'n gwybod, dim gwerthu rubbish. Ond stondin oedd gyda nhw diwedd dydd, ie. Ac mae John o hyd yn gweud y stori oedd ei deulu, tymod, i ddac hi yn trefeili i'r stand na, tymod, a ceffil ac art. Ffrwythau a bethach fel yna, ti'n gwybod, dim byd yn rhy special, bwyd, yn dyfe, bwyd. Oeddi gen i yn Llundain ac wedyn rhyw 20 mlynedd yn ôl, i'n credu fe ddath e lawr fe a'i wraig Jackie i fyw fan hyn yng Nghymru a dechrau ffarmo a cadw cyffyle a enjoyo. Ac mae John yn cofio elfen ymarferol o gadw cyffyle pan oedd e'n sôn am y cyffyle yn tynnu'r cart a'i datcu, felly mae'r elfen arall gyda fe o ran profiad teuluol yn ogystal â cadw a sioia. Os, oedd e digon clir yn beth oedd e'n cael sgwrs gyda ni am cyn ferniadu, achos beth mae fe wedi tyfu lan gyda mewn ffordd. Mae rhaid bod y ceffil a trad a cos da, fel bod e'n gryf, fel bod e'n gwneud unrhyw waith. Tynnu cart neu cystadlu yn sioe ceffil y flwyddyn. Mae rhaid bod yr arni fel hyn yn gallu symud ac yn symud yn syth ar trad da. A penol da.
Mae flin da fi weid y gair na am hanner awr wedi nawr y bore, ond oedd e digon clir yn gweud mae e moyn part ôl o'r ceffil, na dyna le mae'r nerth yn dod o i gario'r coesau yna, a mae hwnna'n rhywbeth sy'n bwysig i John fyd. Croeso nôl i ganol a chalon y Prif Gylch. Dyna lle i ni'n iste trwy gydol yr wythnos. Rob, mae'n sef ardderchog yn dwi. Y gore. Y gore. Ni'n lwcus. Dim ond i chwythu trwmped yn hunain bod ni'n mewn safle arbennig, ond mae yn safle wych i weld y cystadlu sy'n o'n blaenau ni ar hyn o bryd. Ac un o'r cystadlaethau cynta welon ni ben bore yma yw'r adran dy a'r dosbarth i'r cysig gwag a'r adfeirch 4 i 7 mlwydd oed gyda'r cobiau Cymreig. Pob un o'r rhain nawr wedi cael y cyfle i deithio yn unigol o gwmpas, a mae Mr John Kirk fyny ar y chwith yn cael golwg ychwanegol nawr ar y ceffylau. Ar y blaen ar hyn o bryd, London Total Temptress, yr gasau gwag fe welon ni cyn yr un sy'n cael ei ddangos ar hyn o bryd, a oedd hwnna'n ffefryn mawr yn credu o'r foment ath i mewn i'r cylch o digon o sŵn a bobl yn supporto hwnna. Thornton Park Lady Pride sy'n blaen i nawr, allan o'r march Bookham Lodge a'r gaseg Thornton Park Lady. A mae yna batrwm wedi bod, ti'n gweld yn datblygu erbyn yr ail ddornod gyda'r beirniad o'r hyn mae'n lico. Ydy, mae rhai bod yn onest, mae rhai beirniad wyt ti ddim yn dilyn nhw, ond mae John yn lygadu yn glir am beth mae fe'n edrych, a mae yna batrwn o geffil sydd yn boni, ond eto mae rhai bod trad da, coesau da, partôl da, ac yn symud yn dda, wrth gwrs, i gofio beth mae John wedi tyfu lan gyda, wrth gwrs, ceffil yn tynnu cart a ceffil yn cael ei farchogaeth. Mae fe moyn nhw symud fyd, a mae hon yn dangos bob cam yn berffaith. Ie, John Kirk yn byw dafliad carreg o'r Prif Gylch ag o faes y sioe, ond i ddechreuadau fe yn Llundain, ac o ti'n crybwyll fyny nawr i gefndir ei fel teulu, ceffil y cart. Yn tynnu ffrwythau i werthu mewn stondin yn Notting Hill, Knightsbridge, ti'n gwybod, ar y stryd fel. Felly mae dagu'r ligad ymarferol yna. Mae'n gwybod beth yw pwrpas hefyd y ceffil. Ie, gwaith yn dyfed. Dim ond trefeilu'r cylch hyn. 1-7, y wych wedyn ni, John Morn, beth o Broodmare ti flannu ni nawr. Beth yw dargraffiadau di fan hyn te? Drych ar y trad na. Wyt ti'n gweld y carn o fan hyn yn wyt ti. Tyres da gyda'r ceffil hyn yn oes digon o gos, digon o asgwrn. Digon o hyd yn y partôl ni'n gallu gweld ni o diwedd y cefen i pen y cwt. Odi, mae hwn yn mynd i fod, wel, mae'n drydydd ar hyn o bryd, yn glir, mae wedi dala llygad John. A eto, mae rhaid gweud, mae John digon clir, dangos yw'r sport heddi. Mae rhaid bod popeth sy'n yn y cylch yn disgwyl yn barod ar y diwrnod. Gallu di gael y ceffil perffaith, ti'n bod yn dyfe, ond os nag yw'n disgwyl y part ar y diwrnod, wel, bydd e ddim yn ennill. Mae'r gasau gwag a'r adfarch ochr yn ochr a'i gilydd yn y dosbarth me. A dyw yn rhy heriol i gymharu fan hyn, achos bod y gasau gwag, dyw'r siap ddim mor wahanol â hynny i'r adfarch. Na. Ar ôl ebol neu ddoi, ti'n gwybod, mae yna ddyfnder, neu mae ti'n bach o bola yn dod. A wedi ddim byd bod i ti'n gael plant nawr, ti'n saff. Ond dyna beth yw byw yn dyfe. Ie, mae dyfnder yn caseg magu, a mae hwnna'n bleser i weld mewn ffordd. Mae'n fe fel yn llanw'r cefen rhyw ffordd, ac disgwyl yn well i llygad bobl sy'n trafod ceffylau. So eto, ti'n gwybod, caseg gwag, bydd i ti'n bach fwy ffit mewn ffordd yn dyfe, a i gymaru ar adfarch. Dyw e ddim lot ar wahân, dim lot yn wahanol yn y siap wyt ti'n gweld. Brynithon Delight fan hyn. Ie. Allan o'r march Brynithon the Director a'r gaseg Penlan Grig Davina. Ie, i teulu'r Merrics.
Wy'n credu bod y neges, neu meddyliad John am popeth yn disgwyl yn iawn ar y diwrnod wedi mynd trwyddo i bobl cyn nhw droi lan. Wi ddim wedi gweld un anifel i fod yn sicr yn yr adran sydd ddim wedi dod i'r cylch heb tipyn bach o waith i ddisgwyl yn just perffaith ar y diwrnod. Wyt ti gweld hôl paratoi manwl? Mae safon y paratoi blwyddyn hyn wedi bod yn gryf iawn yn y farn i. Mae bobl yn nabod John, mae John real grefft gyda fe yn paratoi ceffyl i ddod i'r cylch. Fi'n gwybod does dim bell yn nhw ddod, a bydd ddim yn colli pwysau yn trefeili o Iwerddon neu rhywle fel yna. Mae John digon clir, os ti'n mynd i ddangos ceffyl, mae rhaid bod ti'n disgwyl apart. A dim ond fe a'i siwt, mae'r ceffyl yn gelfod disgwyl yn iawn. A mae'n glir drych ar hon ti flaen i ni, drych ar gran y ceffyl hyn. Felly mae hwn wedi bod yn gyffredinol gyda'r adran ti'n gweld ddo a heddi? Y blwyddyn hyn yn sicr, Mae'r paratoi'n holl bwysig i John. Mae hwnna'n ddiddorol yn dywe. Pan wyt ti yn y byd a gan nabod y beirniad, ni'n gwybod amdani nhw a gwybod be maen nhw'n lico. Siwr wyt ti'n teilwra y ceffyl a'r paratoi tuag at y sioe wedyn ag at y beirniad? Mae hwnna'n bwysig. Mae'n bwysig bod ti yn dim nabod y judge, yn gwybod rhywbeth am bwyty fe. Achos os rhyw geffyl sta ti, sydd ddim yn mynd i siwto, wel, does dim pwynt trafeili a hala arian i gystadlu fan hyn, safiod arian i rywun arall. Ond, ti'n gwybod, does dim lot o wahaniaeth yn barn beirniad yr adran yn y farn i. Mae bobl yn gwybod beth yw cobyn Cymraeg. Mae digon clir. Ond y paratoi yn bwysig i John, mae rhaid gweud ni. A'r berthynas arbennig sydd gan yr rheini sy'n dangos hefyd gyda'r ceffyl? Mae rhaid cofio, wrth gwrs, dim ond bore yma. Fe welwn o'r ceffylau yma am y tro cyntaf. Mae'r rhan fwyaf nhw wedi cael eu magu gyda'r person sy'n trafod nhw. Heb law, wrth gwrs, bwydo nhw dydd a nos am blynyddau. Ody'r berthynas rhwng rheini sydd yn dangos a y ceffylau yn dechrau'n gynnar? Mae'n dibynnu mewn ffordd. Mae'n dibynnu. Os wyt ti o'r perchynog, wyt ti wedi nabod i'r ddarborenebol mewn ffordd. Ond ni'n gweld rhywun fel Rhys Freeman, y gŵr sy'n arwen y ceffyl hyn. Mae Rhys, fel enghraifft, yn trafod ceffylau i bawb arall. A mae lot o bobl yn neud ni diwrnodau hyn, ti'n gwybod. Mae sawl person sydd yn magu, wrth gwrs, ni gyd yn mynd mlaen yn yn oedran, tyma bach, a falle bod y panyniau yn ffili trafeili'r cylch yn agor, ti'n gwybod. So, mae yna ambell i berson sydd yn broffesiynol yn trafod a paratoi ambell waith cyffylau bobl eraill. So, a mae ddoi fel gamp fyna fyd, gallu dihalad y geffyl dechrau'r flwyddyn i rywun i baratoi am y season. Ac eto, mae ambell i berson wedi ffono nhw lan yn gweud, hei Heledd, wi'n mynd y sioe, fi yn y dosbarth hyn, gallu di arwen y gaseg yn mewn. Dyna le mae'r sgil yn dod mewn, rhywun yn gallu mynd i'r cylch, dala ceffyl, dyw ddim wedi cwrdd ddim yn nabod e gwbl. Fi'n siŵr bydd y perchynog yn gweud, watcha hyn, mae ty bach yn siarp, ond dyna y bobl sy'n ar sgiliau yn y cylch hyn, gallu trafod ceffyl a just cael ei i fynd i'r cylch at i gorau. Ac yn gallu deall y ceffyl yn gloi? Trwy law a trwy edrych arno fe a just, Am y tro cynta eleni, mae'n bleser croesawu yr adran B i'r Prif Gylch ar y fore di Mawrth. Dyna Am y tro cynta eleni, mae'n bleser croesawu yr adran B am y tro cynta i'r Prif Gylch ar y bore dydd Mercher, a rhywun wy'n gwybod sydd yn falch iawn o weld yr olygfa yn rhan ddeheuol y Prif Gylch yw Rob Jones. Rob, yr adran B, yw dy ddileit di? Dyma beth wy'n cadw fwyaf y diwrnodau hyn, ond wrth gwrs mwy o diddordeb yn y beirniad gyda fi. Hen ffrind fel chwar,
aros gyda ddeinithwr i wneud siŵr bod ni'n cyrraedd y cylch yma. A trefniadau yn iawn, Megan Noel Lewis, wrth gwrs, o ger 5 saint. Ger Llanwr da, a dyma Megan. I ni'n magu ceffylau gyda'n gilydd ac yn lawr yn 5 saint a mae'n ffrind mawr. So, diddordeb mawr weld beth wneith hi. Wy'n gwybod beth mae'n gweud mae'n mynd i wneud a beth mae'n hoff o gedre a gewn ni weld os ffingi fi hwn yn cylch. Gan i ni gael golwg cyntaf, fel o ti'n gweud, Heledd, ar yr adran B yr wythnos hyn. Dwli arno hwn, i ddiwysion cyntaf yn y dosbarth yr ebol blwydd. Ac Liesl Mead yn arwen Wensley Silver Heart. Pam wyt ti'n dwlu ar hwn? Mae fe'n Gymraeg, ond mae fe'n boni fwy o seis nag adran A. Tyma bach mwy at y cyfel. Tyma bach fwy o seis a sgôp i blentyn neu rhywun ysgafn i gael ei farchogaeth e. Ond eto mae rhaid bod e'n disgwyl yn Gymraeg yn lygad i, oedd y poni bach na yn disgwyl yn Gymraeg yn batrwn o adran B fi'n hoffo, yn mwy pwysig wrth gwrs bar Megan yw i heddi wrth gwrs ond ni'n gallu gweld beth wedi pigo hwnna mas yn syth wedyn ni agos iawn i beth ni'n cadw gedre a wedi paratoi a gael ei ddangos yn berffaith ar y diwrnod fyd. Yr adran B ar hyd y blynydde i ni wedi clywed am daith yr adran B yr lan, yr lawr. Ychydig bach mwy o bryder am yr adran yma. Odi hwnna'n dal i barhau? Fe fiodd ambell i flwyddyn yn ddiweddar i wedi gwir pan oedd yr adran B yn y farn wedi colli i ffordd mewn ffordd. Oedd yna gwestiwn gyda bobl oedd yn parnu a dangos nhw beth dyle poni adran B edrych fel diwrnodau hyn. Fe fiodd un adeg o'n nhw'n mynd tyma bach yn ffein yn lygad i, tyma bach mwy at y poni marchogaeth plant, ond ddiweddar eto yn farnu mae'r adran wedi ffindio'i ffordd a penderfynu taw Cymraeg a tyma bach fwy o drwch, mwy tymod at yr a popeth ni'n trafod am yr adran A, ti'n gwybod tyma bach o dan, tyma bach o disgwyl yn Gymraeg, ond yn naturiol, tyma bach o gorff a bwysau. Y dosbarth cynta, fel y disgwyl, yw'r ebolion blwydd o'd gyda'r merlod Cymreig, yr adran B. A Megan Lewis ar y chwith yn cael golwg manylach ar bob un ohonyn nhw wedi dechrau y beirniadu unigol. Ac o'n blaen yn ni nawr, mae bron heilog Pedro allan o'r march Waxwing Penny Post a'r gaseg bron heilog Posey. Ti'n sôn am bryderon ar hyd y blynydde adran B, y dosbarth dechreuol yma yn dyblesio di? Wy'n credu mae'n mynd i fod yn adran bach cryf ar han y beirniad hyn. Mae bobl wedi dewis yn dda. A o'n lygad i o beth ni'n gallu gweld o'r pellter a beth sy'n ti flaen i ni. Mae mwy na un byddai'n plesio Megan, wy'n siŵr. A'r patrwn sy'n plesio fi, fi'n gallu gweld rhywbeth canol ffordd rhyw ffordd. Dim gormod at yr A, tyma bach o uchder a hyd, ond wrth gwrs cadw'r holl bwysig pwysau a'r coesau a'r asgwr yn sisien ar adran. Felly dechrau gwych i'r adran B, sy'n cyrraedd am y tro cynta ar y fore di Mercher, a'r ebolion blwydd o'd o dan lygad craff y beirniad Megan Lewis, Brydfa, Cwrt y Cadno. Megan Lewis wedi trilio lot fawr o'i phlentyndod yn Malaysia. Odi, gath ei geni mas na. A wedi byw, fel wyt ti'n gweud, sawl blwyddyn yn credu cyn dod nôl i Llundain, i thad yn athro, so dilyn y teulu oedd hi wrth gwrs, a fi oedd hi'n fyw yn Llundain am sawl blwyddyn briododd hi a cael teulu ifanc yn dechrau yn Llundain, a wedyn lwcus oedd ei thad wedi gadael ffarm iddi yn 5 saint. A wedyn dath y teulu lawr i Cwrt y Cadno i 5 saint i ddechrau ffermio a cadw ambell i boni fyd.
Felly, ewn ni i'r ochr goglefol nawr i edrych ar y merlod mynydd Cymreig, yr adran A am y tro cynta heddi. Y cesu gwag neu'r adfyrch 4 i 7 mlwydd o'd. 24 yn y dosbarth yma. Wel, ie, fel ni'n gweud, adferch neu cesu gwag rhwng 4 i 7 o'd. O dan y beirniad Kitty Bodily, wrth gwrs, fe welon ni Kitty ddo yn beirniad i'r adran A, gyffle ifanc, a fe nath I waith rhwydd yn lygad I, ond fi'n credu bydd y gwaith tyma bach yn fwy anodd heddi, wrth edrych ar y cesig a'r merch, achos mae'r safon a'r bapur yn disgwyl yn gryf iawn. A mi fuodd Kitty yn chwim ac yn hawdd iawn, fel wyt ti'n gweud, yn beirniadu. Fe oedd I, ie. Ond am y bencampwriaeth y cyffle ifanc, o ti'n gallu gweld, oedd hwnna tipyn o ddewis. Sawl ceffil da gyda hi, ond ni jyst yn twmlo a gallu gweld bod Kitty'n meddwl, reit, mae rhaid I fi feddwl yn anodd, yn galed fan hyn, I wneud y penderfyniad iawn, wrth gwrs. A Kitty, wrth gwrs, oedd hi'n neud fi werthu'n ddo, wrth gwrs, oedd hi'n moyn gweithio pawb, oedd yr het oedd gyda hi ddo. Oedd hi'n gweud, wedi parnu wrth rhywun yn Abergyfenni, yn y fenni rhywle, a oedd yr het wedi cael ei bornio wrth rhywun sy'n wisgo y teulu frenhinol. A fi'n gweld mae Kitty, beth yw hwnna, gweud heledd glas neu di? Mwy at y di heddi, fi'n credu yn diwy, ie, mwy at y di. Y di. A wedyn ni, mae rhywun yn y teulu frenhinol wedi colli hat arall heddi. Ti'n disgwyl smart. Mae rhaid gweud, ni gyd yn cwrddat mor yn y sioe, ni gyd yn y gwisg gwaith. I ni ddim yn disgwyl fel yna'n aml iawn, a pleser gweld Kitty yn disgwyl yn smart heddi. Ydi. Faint o ymlacio maen nhw'n gallu neud wedyn ni ar ôl dornod o waith yn beirniadu? Odyn nhw yn aros ar faes y sioe, neu odyn nhw'n dianc? Dibynnu pwy mor agos wyt ti'n, os wyt ti John Kirk, beirniad o'r adran dy feidi ar ceffil gedre, wedyn dod nôl I ymlacio. Os mae yna byd yn gwmpas y maes hyn, lot o bobl yn dod o Lloegr, Iwerddon, mae trefeili iseldirodd, mae bobl yn dod â ceffylau drefeili, a wrth gwrs mae yna stable I gael, mae yna ddigon o garafans a tent, a wrth gwrs os wyt ti moyn bod yn ar ddi hun yn y bore nesaf, mae yna ambell I B&B a hotel, mae bobl yn ffindio gwely rhywle. Ond fel wyt ti'n gweud, ymlacio, digon o ifed, digon o sport, ti'n gwybod mae'n wythnos I fwynhau ar ôl y dosbarth. Mae'n gyfle I drafod hefyd, yn dwi, mae'n gyfle i'r byd I ddod at ei gilydd, y byd yma I gwrdd lan a drafod. Bendant, a wi o hyd, yn ffili credu y bobl tramor sydd yn troi lan yma. Fi wedi cwrdd â ffrindiau Australia, bob blwyddyn, mae'n lygad i'n agor yn gweld rhywun, wi ddim wedi gweld eriod, ond am, ti'n bod, y teledu neu Facebook, a mae yna bwl I gael ar y sioe frenhinol, ambell waith ddim cweit yn deall, ond mae fe bwyti'r ceffil yn dweud, mae e bwyti'r ceffil, y bobl yn ail wedyn ni, ond amser mae'r bobl yn cwrdda, mae yna dipyn o sport. Ar y brig ar hyn o bryd, mae Hope Starburst yn eiddo I Sam Mosley. Allan o'r march 3B Alwyn a'r gaseg Hope Brenhines. Hope Starburst wedi cael ei fagu, just I ddall deilo, heledd. Fi'n gwybod. Bron bod gedre i'r Harrises, y brydfa Hope, ie. Ti ag atal y llychef arno, ie? Odi, ar yr hewl enwog. Ar hewl enwog ni. Yr hewl an y lawr. Wyt ti'n mynd rown yn circles ar yr hewl na, wyt ti, wyt. Ni'n gweld y gynulleidfa'r dorf yn ymgynnull o gwmpas y prif gylch yn gynnar iawn, sy'n arwydd mai di Mercher yw hi.
cryn edrych mlaen at yr adran dy a'r meirch yn nes ymlaen y prynhawn yma. Yn rhan ucha'r Gylch ar fore di Mercher, mae catre yr adran A. Ac ar hyn o bryd, y dosbarth sydd dan sylw yw'r dosbarth ar gyfer y cesau gwag neu'r adfeirch 4 i 7 mlwydd oed, gyda'r merlod mynydd Cymreig. Ac ar y brig ar hyn o bryd, ar y chwith fyny mae Hope Starburst yn eiddo i Sam Mosley. Ac Kitty Bodley o'r fenni yn beirniadu y gystadleuaeth arbennig yma. A hon, Rob, ar y brig, wyt ti'n gallu gweld pam bod Kitty wedi mynd amdani? Wyt ti yn, mae rhywbeth am y gaseg fach hyn. Mae wedi dal anigad i trwy'r dosbarth mewn ffordd. Mae rhywbeth yn special. Mae rhyw quality bach gyda hi, ti'n gwybod. Symud yn dda, ac eto ni'n trafod Kitty tu ôl i ar hyn o bryd, yn yr het smart na. Kitty'n edrych am rhywbeth at y marchogaeth, rhywbeth at yma bach o gryfder, a hyd at, falle yma bach o uchder fyd. Fi'n credu mae'r gaseg fach yn Hope Starburst mae'n tic o bob bocs mewn ffordd, ti'n gwybod, yn y farni, a wedyn yn ail ar hyn o bryd wrth gwrs, mae yna Broughton Enable i Alison Jones. Wrth y march Thistledown Esteem ac allan o y Twyford Timpani. Mae'r het i ffwrdd. A mae'r hosglwm a'r garden goch yn mynd i gyfeiriad Hope Starburst. Wedi dal gafel a mae'n meddwl gymaint yn dwi. Dyma beth mae'r holl waith caled y paratoi yn golygu pan wyt ti'n cael gafel ar y garden goch na. A bydd y garden am bwysig i Sam Mosley sy'n arwen y gaseg hyn, achos mae Sam, un o'r bobl o'n i'n sôn yn gynharach yn bobl sy'n cael ei dalu neu gallu trafod a paratoi cyffle i bobl eraill. Ond a mae'n fel arfer mor fysi yn y Cylch yn trafod cyffle i bawb arall. Hi sydd wedi pyrnu hon iddi hunan. Y gaseg fach hyn, so Sam yw'r perchynog a gaseg hyn, so bydd hwn yn felys iawn iddi hi i gael dangos a ennill ceffil i hunan. Mae'r wyneb yna yn gweud cyfrolau. Yndw, wyt ti'n disgwyl fod, wyt ti'n mynd i lefens yma bach fyna, Helen? Wyt ti'n dechrau mynd y bach yn emosiynol fan hyn ar... Na, mae fe'n stori fach... Mae'n stori fach melys, achos mae Sam yn gweithio mor galed, ac fi'n gwybod bod i'n meddwl tipyn am y gaseg wag hyn. So, da iawn i ti, Sam Mosley, ennill a trafod. Ceffil ti di penderfynu arno, parnu a paratoi. Bydd wedi mynd gydra fe, achos dy geffil di yw e. Mae di bod na o ddechrau'r daith i gyd. A mae'n llefen fyd, o diwy? Neu hwys oedd e falle, oedd hi'n sychu dagre neu hwys fyna, wy'n ffili penderfynu. Na, mae'n disgwyl yn iawn. Mae hi'n proffesiynol iawn. Mae'r holl waith paratoi a'r ymdrech wedi talu ar ei ganfed. Dyma ni Hope Starburst yn sicrhau'r wobr gynta yn y dosbarth i'r cesu gwag ar adfeirch 4 i 7 mlwydd oed gyda'r adran A. A llon gyfyrchiad y mowr iawn fyny i Sam Mosley y perchennog.
Well, Sam Mosley, I have had these interviews with you before, but normally with horses you don't own. But this one you do own. I do own this one. I get to bring one of my own, and I never expected this. She wasn't coming, but obviously I've got a pony at home that's poorly. So at the last minute it was like, you are coming. She's not the bravest. It's her third show, hence the emergency brake. But no, I'm delighted with her as she's performed. I'm sure you have. As she trotted along here on the way out now, she really pings. What does this ring do to them? Do you think it makes them a bit more sparky and electric? I think it's just given them the confidence to use the anxiety, because it gives them anxiety. Even these ponies that are flying, there's a bit of anxiety in there. Some of them thrive on it and use it. Others, they just go into their shell. She's borderline. I think today she's definitely used it, and hopefully she will in the championship. Many, many congratulations. Thank you very much. Llongyfarchiadau. I ni'n dod i ddiwedd y beirniadu unigol yng nghanol y Prif Gylch gyda'r adran dy, y cobiau, ac dyma ni'r olau gael ei feirniadu, sef San Grig Ani, allan o'r march San Grig Dysty Bin, a'r gaseg Abergyfenni Angharad. Ti'n cofio Dysty Bin? Odw, wedi gone hen i gofio ni. A fi. 3-2-1 oedd y sioe, ynddo fe? Rhai ti weid ni. San Grig Ani, fel o ti'n gweud, wrth y march San Grig Dysty Bin, ac allan o Abergyfenni Angharad i Verity Gulliver. O Verity? Dangos? Wedyn ni, tawe? Ie. A dyna ni, Hani Fach, yw'r diwedd, o dan y beirniad, John Kirk. Fe symudwn ni mlaen nawr i weld beth yw penderfyniad John yn barnu y dosbarth hyn, cysig neu adferch gwag ifanc rhwng 4 a 7 oed. Sy'n ni ond yn gallu clywed y trafodaethau yna. Ie, mae rhaid ni gael rhywun broffesiynol sy'n gallu darllen y gwefusau. Bydd fe lot fwy sport a teledu, bydd fe. Ar hyn o bryd, London Total Temptress, y gasau gwag i Tony Newman, oedd ar y brig ar dechrau'r beirniadu. Fi'n credu roi ni arian ar Norfolk bydd fi'n aros na, oedd hi'n special yn dod i, o ti wedi sylwi. Do, yr hwyfineb na pan oedd hi'n teithio yn trotian, oedd dim eisiau gofyn gormod nag oedd, a ti'n teimlo'r ffydd yn dihi ac yn gysurus. Ac yn nerth yn symud mlaen, teimlo popeth o John yn edrych a'n disgwyl yn iawn ar y diwrnod. Gallet ti weld i'n tynnu cert lawr Knightsbridge Run, gallet ti? Gallet. Dewch ni gael gweld os byddwn ni yn dylai thir ac yn dylgafel. Croeso nôl i ganol y Prif Gylch. I ni'n edrych ac yn mwynhau dosbarth y cysig gwag ar adferch 4 i 7 mlwydd oed gyda'r adran dy, y cobiau Cymreig. Y beirniadu unigol wedi dod i ben, ma'n adrefen, ac ar y brig ar hyn o bryd? Ar y brig ar hyn o bryd, oedd yn ffefryn bach ni London Total Temptress i'r perchanog Tony Newman, ac yn ail, Thorndon Park, Lady Pride, ond y dewis cyntaf ni i fod yn glir. Dyw John ddim wedi newid gormod o'r ceffylau dewis, 3 dewis cynta. Ddo na yn gewn ni weld, gallai ddigwydd wrth gwrs, ond bwysig gweud wrth gwrs ni'n gweld John yn y siwt bach llwyd hyn yn cerdded rhwng y ddoi linell i wneud siŵr bod pob ceffyl yn y spot reit. Dim ond edrych ar y 3 neu 4 cynta y gorau. Mae'n bwysig bod pawb yn cael yr un siawns a cael ei safon yn iawn, a mae John yn newid bethach nawr fel ein ni'n gweld. Odi, mae hwnna'n golygu cymaint hefyd, yn bellach lawr y linell pan mae'n symud lan. Odi, mae'n bwysig, ti'n modd bod bobl yn twmlo bod e wedi edrych ar bob ceffyl, os wyt ti'n sefyll ar diwedd y linell. Dim ond bod ti'n twmlo bod y beirniad wedi sylw ti, wedi rhoi amser i ti weld dyna fe, bob parch i ddifarn yn efe.
Wy'n timlo bod yr eiliad yn agosau, pryd byddwn ni yn darganfod, ond wyt ti'n credu y bydd London Total Temptress yn dal gafel ar y safle cynta, wyt? Wy'n credu ni. Oedd hi'n sefyll mas ar y diwrnod. Ond gewn ni weld, fel arfer, mae John yn gofyn i'r linell gynta i gerdded mas. A mae bob beirniad yn dechrau, mae nhw'n hoff iawn o'r partyn. Gallu di just, ti'n bod, cael y linell gynta a ffocuso arno nhw fe mewn ffordd. Just, edrych yn o'r rhain yn unig i gymaru a pwyso a mesur, jyst i wneud siŵr bod y benderfyniad yn iawn. A mi'n siŵr bydd John eto yn edrych, siw mwyn yn cerdded, mae'r cam na'n bwysig i John. So ni'n benni fel dechreuon ni, ceffylen cerdded mewn, a benni yn cerdded yn treulu ddala i lygadau to. A fel wyt ti'n sôn, os nag wyt ti'n cael y cerddediad yn iawn, mae yna rhywbeth ar goll yn dysau? Dyw e ddim yn trefili mlaen trwy'r camau yn y farn ni, ti'n gwybod. John o hyd digon cryf, oedd e moyn partol cryf. Dyna le mae'r nerth, dyna le mae'r engine sydd yn pwysio y corff mlaen yn dyfe. Ac os ydw i ddim yn cerdded, sydd gos ôl na ddim yn dod o dan o'r ceffil i pwysio fe mlaen at cam y cerdded. Wel, fe welid i'r un problem yn y drot a'r garlan wedyn ni. A mae pleser gweld bob un o'r rhain, am sôn yn gynharach mae John yn sicr yn edrych am rhywbeth sydd yn disgwyl yn iawn ar y diwrnod. Pleser gweld bob un yn llinellu hyn i'r diwedd. Mae'r gwaith yn dangos. A mae'r het i ffwrdd? Ie, fel o'n i'n meddwl, Total Temptress wedi wneud i gwaith. Mae'r het wedi ddiosg, a mae yna garden goch wedi sicrhau gan London Total Temptress yn eiddo i Tony Newman. Dyna chi, yr enillydd. Enillydd y dosbarth i'r cesu gwag neu'r adferch 4 i 7 mlwydd oed. A Rob gyda'r adran dyf yn hyn, a John Kirk, y gŵr lleol yn beirniadu. Ac o ti'n gwybod bron o bod o'r dechrau bod yna rhywbeth am yr un sydd wedi dod i'r brig? Odi. Fi'n deall, fi'n credu bod i wedi cael ambell i ddosbarth yn y blynydde cynt, fel ceffil ifanc, ond eto, fel o'n i gweud, ar y diwrnod sy'n bwysig i John, a mae hon wedi dod nôl, a mae'r enw'n iawn, Temptress yw i, a mae wedi gweithio yn diwedd. Ydi. Oedd hi'n cerdded yn osgeiddig, oedd hi'n mynd trwy'r camau yn iawn, yn dod yn hawdd ac yn rhwydd. Sy'n nodweddiadol o beth mae John yn wylo amdano fe. Balans ar iddi, ti'n gwybod, oedd bob carn yn bwrw'r gwair, ti'n gwybod, yn sownd ac yn syth, oedd ti'n mynd i dwmlo'n saff ar cefen tu ôl y gasau gwag hyn, ta beth wyt ti'n dewis wneud â hi, ond ti'n gwybod, treni, i farchogaeth i wedyn ni, mae'n gwneud gwaith digon da, mae eisiau ebolion mas o'r gasau gwag hyn, dim i weld i'n wag, mae'n anferth. Yr cefen cryf, yr injan arbennig sydd angen pan wyt ti'n edrych ar lun o'r cobyn. Odi, ie. A mae'n fenyw fyd. Ti'n gallu gweld dan y gwyneb, ti'n gwybod, mae rhywbeth amdano hon. Mae'n ffein iawn. Ie, London Total Temptress. Allan o'r march Swan Hill Golden Rocket. A'r gaseg Tadbig Sea Empress. Mae'r beirniad yn parhau edrych lawr y linell, a mae hon yr un mor bwysig hefyd, bod pobl tuag at y diwedd dal yn tymlo'r un mor bwysig bod nhw wedi cael yr un chwarae teg. Ie. Ar yr adeg hyn, Checo bydd e. Tymod o bo angl bod y penderfyniad o'n reit, ond dyw'r dosbarth ddim wedi benni. Dyw'r dosbarth ddim wedi benni. Gall rhywbeth, gan bod yn aros mor agos i'r cyffylyn, gall rhywbeth just dala digad, ond mae'r het off. Does dim neb yn mynd i newid y drefn ar hyn o bryd, dan y beirniad John Kirk. Wedi cadarnhau. A pawb i weld yn ymlacio, tyma bach, mae Total Temptress, mae'r tân wedi benni am funed. Mae'n meddwl, mae'r gwaith wedi wneud. Ti'n gweld ychydig bach o dish yn y pen hefyd yn dwyt? Wel, dyna'r adronnau Cymraeg, mae yna tipyn bach o arab yn y pellter nôl. A dyna beth sy'n rhoi'r llygad da yna, a dyma bach o'r siap sydd yn dala'r llygad ni.
Felly mae'r garden a'r hosglwm goch yn saff ac yn sicrhau mae London Total Temptress sydd yn mynd â hi ar safle cynta gyda'r cesu gwag neu'r adfyrch 4 i 7 mlwydd oed gyda'r adran dy. The first class of the day in the Welsh Cobbs, class of 86, the Broodmare or Gylch, Mr. Kirk has come to his final conclusion, and winning this class this year is number 1025, Tony Newman and London Total Temptress. In second is number 1003, Maria Michela with Thornton Park Lady Prize. In third is number 1024, CJ Merritt with Plymouth of Delight. In fourth is number 1007, the Chalmers Families Gayle Elsie. In fifth is number 1006, John Morn with Birthorpe Proud Mary. And sixth is number 1004, John Arnold with Dirk Sapphire. And we'd like to extend a very warm welcome to our sponsors here this morning. Ola Olavich on behalf of Greenlands Insurance. So show your appreciation, ladies and gentlemen, to the winner of the Welsh Cobb Broodmare. Mae'r carne uchel a'r ffroenau yn adrodd cyfrolau, a dyma ni, London Total Temptress yn berchenog balch ar y wobr gynta. I'r dosbarth i'r cesu gwag ar adfeirch 4 i 7 mlwydd oed, a llon gyfarchiadau gwresog yn arwen fyny ac yn berchen, Tony Newman. CJ Merritt and Plymouth of Delight. Llon gyfarchiadau na chi, holl i ddigwydd, y nosbarth gyntaf bore Cobiau Cymreig, nosbarth 86, y cesig syth neu adfer 4 i 7 mlwydd oed. A diolch yn fawr iawn yn nodwyr y nosbarth yma, sef Greenlands Insurance, cwmni llwyddiant Greenlands, ac yn cynrychioli nhw y bore yma oedd Ola Olavich. A felly, da ni'n symud blaen yn canol y prif gylch at dosbarth 87, cysig syth neu adfer 8 mlwydd oed a throsod. So in the middle of the main ring in the Welsh Cobb section, we now move on to class number 87, the Broodmare Gylch class, 8 years old and over. Yn rhan ddeheuol y prif gylch, wrth gwrs yr adrymba sydd dan ein sylw yma ar ddydd Mercher y sioe, ac Owen Griffiths sy'n cadw cwmni i fi fan hyn, y dosbarth cyntaf yn yr adran yma, Owen, i'r ebolion blwydd, ac ar hyn o bryd Liesl Mead sydd ar y brig yn y dosbarth yma gyda Wensley Silver Hart. Ie wir, ni bron yn cyrraedd y diwedd gyda'r dosbarth yma, Megan Lewis, y beirniad eleni, yn cyflwyno'r y gwobre. Yr huban coch yn ei llaw, Megan yn y het binc, gyda'r sbectol wrth gwrs, Wensley Silver Hart. Wrth gwrs yn mab i cael yr heartbeat, yn y bencampwr yma cwpl o flynyddoedd yn ôl. Ie wir, a'r fam wedyn Crawel Lucy Glitters. Yr ail yn mynd i Victoria Andrew, gyda bron heilog Pedro. Ie, ac yn drydydd wedyn Janice Allen, Thurni Emyr. Ac yn bedwerydd 393, sef Llanarth Havana, da berchnogaeth Gemma Livingston. Wel, y cystadlu
Wedi dechrau yn yr adrampa ac yn dosbarth dda I agor yr adran. Dipyn yn cystadlu yn y dosbarth yma, ac wrth gwrs Liesl Mead a Wensley Silverheart sydd yn mynd ar wobr gynta. A felly mae gen i ganlyniad efo'r medlor Gymraeg. And the results now for the section B, the Welsh ponies, and this is class 33, dosbarth 33 ar dudalen 1 So that's page 181 of your copy. Llon gyfechiadau mawr I Liesl Mead yn ennill y dosbarth cyntaf yn yr adrampa ar ddydd Mercher y sioe. Gyda'r ebol blwydd o Wensley Silverheart. In second place, we have exhibit number 386, Victoria Andrew with Bron Heilog Pedro. Third prize this morning goes to exhibit 384, and that's Janice Allen with Iferni Enid. Fourth prize this morning goes to exhibit 393. Gemma Livingston with Shanna Havana. Fifth prize goes to exhibit 398. Julie Russell with Bryn Wennol Perso. And the sixth place going to exhibit number 401. Gareth Williams with Moyle Gardner Niash. Felly llongyfarch Gareth mawr iawn I chi gyd. Many congratulations to you all. The class was kindly sponsored by Stocklins Ltd. A dyn ni diolch mawr iawn I chi am noddi y dosbarth yna. Symudwn ni ymlaen felly I ddosbarth 34. We will move on now to class 34, the Philly or Golden Yearlings. Felly dosbarth 34 fi'n dilyn ymlaen efelysu blwydd yn adran blwydd. Well, Liesl Mead, I'm starting to make a little bit of a habit of this. Our second interview in as many days, but this time with a homebred. Yeah, I think this one's a bit special, really, because I'd probably consider myself a Section A breeder, and this is about my second effort of breeding a Section B, so I'm really proud of him. But I'm very fond of his father, and thanks to Sandy Anderson for letting me use him, and he's a bit of a chip off the old block, I think. Well, you're saying there that you've just sort of dipped your toe into the breeding of Welsh Section Bs. You have just won the Royal Welsh. What is that now going to mean for you as a breeder? Yeah, it's really special. I think he's going to have to be a keeper. Can't get rid of this one now. Definitely. Well, many, many congratulations. Llongyfarchiadau mawr. Good luck for the rest of the day. Thank you very much. Welwch bod
Yn rhoi arbennig o dda dros ffordd o'r yma, gyda 29 o bethau. Gael bron y beirniad, Mr. Doris. If you are just joining us, a very good morning to you and welcome to the Wednesday morning here at the Welsh show. And in the middle of the main ring at the moment, we have the judging of class number 87, the Broodmare, organic 8-year-old and over. Yn adran ymmerlodd mynydd Cymraeg, dyn ni'n ymuno ar dosbarth i'r Cesigweigion. Hynach na 8 mlwydd oed, ac Owen Prif yn cadw cwmni i fi fan hyn, a Catherine Bodley, y beirniad i ni gweld yn yr ffrog a'r y het. O'n blaen yn ni? Ie wir, 8 ar 20 yn y dosbarth yma, ger bron y beirniad. Felly Catherine Bodley, neu Kitty fel ni gyd yn ei hadnabod hi, o'r Fenni, Brydfa Glebdale. Adrian Bowen yw'r gŵr benheddig yma. Glencoch Katie yw'r gaseg. Y tad wedyn Glencoch Peter Pan a'r fam Glencoch Kylie. Y gaseg fach yma wedi dychwelyd i Glencoch yr ha yma. Fi oedd yn neithi yn ffodus iawn o cael benthyg am cwpl o flynyddoedd i ddysgu sut i ddangos. Ac wedi mynd nôl i Brydfa Glencoch ar ddechrau'r ha. Felly yn ffefryn i ti, David, mae'n rhaid. Wel, yn siŵr bydd yn neith wrth i bodd yn gwylio ar ochr y cylch. Dwi'n meddwl bod wedi dod lawr i weld i. Felly 8 ar 20 yn y dosbarth yma. Mae'r beirniad yn bwrw drwyddi. Mae'r gyffyle yn gwneud sioe unigol ar hyn o bryd. Y ceffyl yma nawr yn liw unigryw iawn yn dywe. Y lliw rôn, ond yn liw golau iawn hefyd. Kitty yn taflu golwg drosti. Dwi'n meddwl y bosib mai Waxwing Raspberry Ripple yw hon. Hi oedd yn bencampwr yn yr Alban yn sioe yr ucheldir yn gynharach y flwyddyn yma. Does gyda ddim rhif i gadarnhau hynny, ond mae'n edrych yn debyg iawn i'r gaseg hynny. Y tad Thistledown Fiera a'r fam Waxwing Penny Dainty. Felly wedi cael ei magu yn yr Alban. Wil hon, os dwi'n cofio'n iawn, yn un sy'n symud yn dda iawn. Ie, mi ddath i mewn yn sionc dros ben. Mi nath i dal llygad yn sicr. Nid hi sy'n ar y brig ar hyn o bryd, ond mae'r beirniad ar hyn o bryd yn mynd drwyddi ac yn edrych arnyn nhw'n unigol. Dwi'n rhy siŵr os yna rhyw drefn penodol, dwi'n meddwl bod Kitty wedi just dod nhw fewn, dewis ym mha llinell. A dwi'n meddwl bosib wedyn bydd hi'n taflu rhai nhw allan. Mae'n cadw'r rhes blaen a'r rhes ôl. Y ceffyl yma wedyn Dargail Adele, eiddo Tamara Davies Bell, gytad wedyn 3B Birthday Boy a'r fam Dargail Athena. Felly Kitty yn taflu golwg unwaith yn rhagor dros y gaseg yma. A mae'r nifer wedi bod yn dda iawn gyda Kitty bore yma. Mae'r dosbarthiadau wedi bod yn gryf iawn. Dyma'r ail ddosbarth iddi berniadu heddiw. Ddoi mi welson ni'n berniadu'r adran y stoc ifanc. Ac mi fyddwn ni wedyn ar ôl dosbarthiadau'r stoc hun yn gweld penllanw'r gysadlu gyda'r adran A gyda'r bencampwriaeth. Mae'n ddigon o waith gen Kitty Bodley i feirniadu'r Cesigweigion yma yn yr adran A. Byddwn ni nôl i weld y canlyniadau yn fuan iawn. Felly'r ceffyl yma, dwi'n meddwl mai Emilas Hira, eiddo i Sal Cyswani. Dyma'r Sunwillow Jubilee ag allan o Elizabeth Hillary. Ie, tad y ceffyl yma wedi dod o'r iseldiroedd.
teulu Zoot. Dyma ni Kitty yn taflu golwg ar y ceffyl yma'n unigol. Ond fel nes i sôn yn gynharach, dwi'n meddwl bod nhw wedi cael eu gosod mewn unrhyw drefn ar hyn o bryd. Mae'n dewis a dethol mewn i 2 res, dwi'n meddwl. Y rhes flan a'r rhes ôl. O bosib wedyn fydd y rhes ôl yn cael ei gofyn i adael y cylch. Ceffyl arall, lliw unigryw iawn. A ni'n gweld Edwin Prosser yn y cefndir, un o'r stiwardied, sydd wedi cysadlu a mynd ar ben campwriaeth yma yn y gorffennol, ond erbyn hyn yn stiward. Felly'n dilyn y dosbarth yma, fyddwn ni'n gweld y cesig ag ebolion wrth drod. Ac wedyn bydd excitement mawr gyda'r merch. Ac wedyn byddwn ni'n gweld cwpan Captain Hwsen yn cael ei roi i'r pencampwr yn adran y Merlod Mynydd Cymreig. Mae'n debyg mae Bryn Melys Cherry Blossom welson ni. Y lliw broc. Dyma'r criceth trydar ac allan y dorallt hazardous. Un peth dwi wedi sylwi gyda y beirniad Kitty Badili, mae'n bwrw drwyddi'n reit gyflym yn dwi. Mae ddim i weld y newid rhyw lawer unwaith mae wedi gosod nhw. Sy'n dangos bod hi'n bendant iawn yn ei barn, ac yn yr hyn mae hi'n chwilio amdano. Mae unrhyw un sy'n nabod Kitty'n gwybod bod hi'n person penderfynol iawn. Ie, ni'n gweld hynny yn ei beirniadu hefyd. Dwi'n meddwl mai tryfel Celebration oedd y gaseg yna. Tryfel Triumph a tryfel Bethan y fam wedyn. Tipyn o waith o'i blaen hi. Tipyn o nifer yn y cylch. Dwi'n tybio fan hyn te crampo blue emerald sydd gyda ni. Bechnogaeth Catherine Owen. Ie. Catherine wrth gwrs wedi cael llawdriniaeth ar ei benglin. Felly'r merched yn brysur yn dangos ar ran y brydfa yr wythnos yma. A brydfa Crympwell ath ar ben campwriaeth yma y llynedd, gyda caseg oedd yn perthyn yn agos iawn i hon. Mae gyda nhw'r teulu blue, a mae hon yn un ohonyn nhw hefyd. Ond fel nes i sôn, nhw ath ar brif ben campwriaeth yr adran A y llynedd. Vicky Thomas Williams o brydfa Arad. Ie wir, o Ogledd Cymru. A ni'n gweld y cylch yn araf llenwi o amgylch y cylch hyd yn oed. Erbyn y prynhawn yma, erbyn bydd y merch cobiau Cymreig yn y cylch, fydd yr holl gylch yn orlawn o amgylch y cylch. Arad Betty yw hon wrth y march Glenwood Charles ac allan o'r gaseg Arad Tara. Y gaseg yma'n symud yn dda iawn.
wedi cynnal ar egni hyd y diwedd. Felly Sally Langford, Islyn Perlen. Thistledown Iceman yw'r tad a Lacey Poppy y fam. So gyda'r adran yma, mae'n ddiddorol gweld, mae yna dipyn o ddyleit gyda'r adran yma dros y dŵr. I ni'n gweld pobl o Australia, o'r Amerig yn dod droso yn ogystal ar Iseldiroedd hefyd i weld yr adran A. Yr adran B hefyd yn ogystal, o bosib yn fwy na'r cobiau a'r meintiau uwch. Be ydy'r apel te, Owen, gyda'r adran A tra mor, achos ni'n gweld dipyn o dilyniant ar draws y cyfandir ac wrth gwrs ar draws y byd. Be sy'n mor arbennig am y bryd yma? Felly, dwi'n meddwl gyda'r adran A a'r adran B, maen nhw'n cyffyle sy'n arbennig iawn i farchogaeth. Maen nhw'n unigryw iawn o ran i maint. Maen nhw ddim yn rhy fawr, felly gyfer y plant maen nhw'n ddelfrydol i ddechrau marchogaeth. Gyda'r cobiau Cymreig wedyn nhw ti'n erbyn bridiau gwahanol, fel yr helfyrch, yr enghraifft, ond gyda'r adran na, maen nhw yn fryd unigryw iawn yn y ffordd maen nhw'n dawel iawn, maen nhw'n hawdd iawn ac yn ddelfrydol i blant. Felly dwi'n meddwl mae Claire Davies, Sunrising Pyra, y tad wedyn Friars Ginger Glint a'r fam Sunrising Persephone. Claire Davies yn eitha lleol yn byw yn Rhaeadr Gwy. A ti'n gweld y teip Friars yn y gaseg yma, mae'n debyg iawn yn dwi. Yn bendant. Friars wrth gwrs wedi mynd ar bencampwriaeth yma ar hyd y blynyddau, ac y gaseg yna'n gysylltiedig o ran i golwg ar y frydfa hynny. Mae rhaid bod ni'n dod i ddiwedd y sioe unigol erbyn hyn. Mae Kitty wedi bwrw drwyddi, ond yr un yma dwi'n meddwl yw Bryn Seion Myrddin. Thistledown Let It Be ar fam Bryn Seion Manon, eiddo i Sophie Cowman. A jyst cymryd ni trwodd y drefn yn y dosbarth, achos mae dipyn o, ni'n gweld rhesi o gesig gweigion yn fan hyn, Owen. Sut maen nhw'n cael ei feirniadu? Beth yw'r drefn? Felly, mae hwn yn ddosbarth mawr, mae yna 8 ar 20 yn y dosbarth. Fel arfer, os mae'r dosbarth yn fawr, mae'r beiriad yn cadw y rhes fel an i fewn ac wedyn yn gofyn i'r rhes ôl i adael. Felly ar hyn o bryd dwi'n meddwl bod y cyffyle yma mewn unrhyw drefn. Bosib fydd i wedyn ar ôl y beirniadu unigol yn gofyn i ryw lond llaw ohonyn nhw adael y cylch. Mae hynny'n reol wedyn gyda'r sioe frenhinol wrth gwrs. Ni'n gweld y gyda'r dangyfrwy ar y dydd Llun. Ni'n gweld y gyda'r cobiau Cymreig weithiau hefyd, ond fel arfer gyda'r dosbarthiadau mwyaf, ni'n gweld y rheol hynny yn cael ei defnyddio. Felly adfarch D yw hwn. Felly mae modd i gesig gweigion a adferch gysadlu yn y dosbarth yma. Ond fel arfer y cesig i ni'n gweld y mwyaf o ran nifer.
Felly'r sioe unigol sy'n cael ei gwneud ar hyn o bryd gyda'r adran A. Adfarch arall yma'n hyn, 2-4-8. Na. Mae'r catalog yn teud. O te gasig ydi o, sori, fi sydd yn cymysgu. Broughton Cara. Wrth y march Broughton Jamiroquai allan o'r gaseg Springborn Chloe. Ie, mae'r rhes i wel yn ddiddiwedd yn dwi, David. Dwi'n meddwl bod yna 9 ar ôl eto i fynd. O'n i'n meddwl bod Kitty bron a gorffen, ond anghywir o'n i. A mae hynny jyst yn dangos pa mor boblogaidd yw'r adran A. Mae'r adran A, yr adran A yw'r un mwyaf poblogaidd o ran nifer yn dwi. Mae'r adran A yn o bosib yn haws i baratoi. Maen nhw'n ddelfrydol i blant hefyd. Ac yn rhatach i gadw. Lot rhatach i gadw hefyd, gyda'r cobiau Cymreig yn aml iawn yn y geia. Mae'n rhaid i gadw nhw fewn gyda adran A, ti'n gallu gadw nhw allan. Felly dyma ni'r 8 ar 20 sydd yn y cylch ar hyn o bryd gyda'r adran A, yr cesig gweigion neu edfyrch 8 mlwydd oed a throsodd. Dosbarth cryf, o bosib y dosbarth cryfau ni wedi gweld heddi ar draws yr adrannau Cymreig. Dyma ni Elin Gibbs yn dangos telaid bara mel wrth y march o Ringstead Candy, allan o'r gaseg telaid bara brith. Kitty Bodili, y beirniad wrth gwrs yn brofiadol iawn. Mae wedi cael llwyddiant yma yn y sioe frenhinol yn y gorffennol. I mam i wedyn Jill Williams erioed wedi beirniadu'r adran bod na ddileit mawr wedi bod gyda'i mami, a y sôn yw bod Kitty yn beirniadu heddi fel diolch i mam mewn ffordd am i chyflwyno hi i'r adran A. Wrth gwrs, bore ddoe fe os ni Jill, wrth gwrs, oedd ei haru mobility scooter yn do fewn i'r gwylod ac i wylio. Gwylio i merch yn dy fe? Yn beirniadu. A wedyn nath i diflannu, a pan nes i edrych rownd, oedd hi yn y bocs frenhinol. O, reit. Yn addas iawn. Felly, Hope Melanie, o'r un frydfa a'r ceffin nath ennill y dosbarth cynt, eiddo i Daily Garner. Wedyn, Drumedy Hannah yw'r gaseg yma, Jan Harris, Chetwyn Chatterbox y tad, a Drumedy Heilwen y fam. Felly mae yna 5 arall i fynd ar ôl y ceffil yma. Ond o ti'n sôn am i mam i Jill, mae'n brenhines yn ei hunan yn dweud. Am cymeriad. Mae'n sôn bod yna dipyn o gymeriad i Kitty, ond mae mam yn dipyn o fwy o gymeriad. Mae'n unigryw, sy'n ni dweud, disgrifio Jill. Felly, plasterw Water Lily. Nathan Sage yw'r perchenog, plasterw Golden Boy y tad a plasterw Rhiannon yw'r fam. A ni'n ar y dig yn dod i ddiwedd y rhestr. Ti'n gweld falle chydig bach o'r penio marc yn y gaseg bach yma? Ie, yn sicr. Yn y lliw wrth gwrs, ond hefyd yn y teip. Edwin Prosser, un o swardiad yn y cefndir, a wedyn Kitty yn tablu golwg.
ar y gaseg yma. Afan Simona, dwi'n meddwl, Valerie Munn, y tad da Gael Valeur, a'r fam wedyn Afan Sal. Felly, Dennis Price, sydd wedi magu'r gaseg yma. Tipyn o waith wedi bod gyda Kitty yn y dosbarth yma. Yndi, yn bennad i mynd trwy'r gesig yma i gyd. A braf cael gweld gymaint o bobl ifanc sydd yn dangos yn y dosbarth yma. Ie, mae hynny'n wir, ond mae'r adran a wrth gwrs yn ddechrau i lawer gyda'i gyrfa dangos. 2-4-1. Rhydian a Sarah Evans gyda Lacey Ellie a'r merch, mae'n debyg, Ellen Evans yn dangos. Wrth y march wian Foxglove ac allan o'r gaseg Bryn Rodin y Mini. Dwi'n meddwl bod y gaseg yma wedi dod o Pat Gibbons. Pat oedd yn berchen ar y gaseg yma, oedd yn byw ger i Bronw ac wedi rhoi fel anreg. Clanmil Lady Solaris, Petula Hwla yw'r perchenog. Tad y ceffyl wedyn Rushton Prince George a'r fam Glanerch Sunset. Yn liw unigryw eto. Lliw Palomino dwi'n meddwl yw'r ceffyl yma. Ni'n meddwl mai Rôn oedd ei ddechrau, ond Palomino yw'r ceffyl yma. Bosib wedi bod yn cysadlu yn nosbarthiadau'r Palomino hefyd yr wythnos yma, sydd fel arfer yn cael ei cynnal yn y cylch cyffylau. Beth sy'n neud i'n anodd i'r beirniad yw'r pan mae nifer mawr yw cofio pa un sydd dal adolygiad i, oherwydd mae rhaid i roi'n yn order yn ôl wedyn. Ie, dwi'n meddwl mae'n eitha anodd i wneud pan chi heb roi drefn yn o'r lle cyntaf mewn ffordd. Achos mae rhaid ti'n mynd yn ôl dy gof wedyn, gyda'r dan gyfrwy ni'n gweld yn rhoi marcau'r cyffylau, ond gyda'r mewn llaw ti'n mynd gweld hynny'n cael ei gwneud yn aml iawn. Felly dyma'r un diwetha dwi'n meddwl i gael ei feirniadu'n unigol. Y ceffyl yma wedyn yw Torcoed Indian Princess, eiddoi Peter Morgan. Jack y mab yn dangos, tad wedyn Blaenau Fishap a'r fam Glyn Coch Indian Queen. Felly mae y beirniad Kitty William, Kitty Badilli mae'n ddrwg 'da fi, Williams oedd ei gynt wrth gwrs. Bron ar ben gyda'r beirniadu unigol. Bydd hi nawr yn ei gosod nhw mewn trefn. Bosib bydd yna ambell i newidiad. Ac wedyn bydd hi'n cyflwyno'r prosglymau. Dyma ni'r steward. Edwin Prosser yn gofyn iddyn nhw gerdded allan eto. Ond hyd y gwni, dwi ddim wedi gosod nhw eto. Na, dwi'n cytuno. Dwi'n meddwl bod hi heb wneud. Pob un yn edrych ar y beirniad, eisiau'r nod hynny a'i tynnu fewn ar y safle ucha, ond maen nhw'n dal i fynd allan. Bydd y cylch yn un mawr erbyn y diwedd, fel wnaethon ni sôn yn gynharach, mae yna 8-20 yn y dosbarth yma. Dwi ddim wedi gofyn i'r un adael eto, dwi'n meddwl. Eto.
Ond wrth gwrs, penderfyniad y beirniad yw hynny. Wel, Kitty Bodley yw'r beirniad yn y ffrog sbotiog. Dyna hi. Wrth gwrs, mae'n dda adnabyddus I ni ym myd y merlod a'r copiau Cymreig. O Brydfa Glebdale yn y fenni. Wedi magu pob adran o'r llyfgreuoedd. Yn llwyddiannus iawn hefyd, mae'n rhaid dweud. Wel, mae yna penderfyniad wedi wneud. Sori, sŵn yn Gylch y cobiau. Cobiau, ie. Wel, Mae yna dipyn o gefnogaeth i'r cobiau Cymreig. Maen nhw'n yn llafar iawn yn dyn nhw. Ond y gwaith anodd sydd gyda Kitty nawr yw cofio, ond fe? Cofio beth mae wedi gweld, cofio'r sioe unigol hynny. Mae'n siŵr bod gen I rhyw feddwl yn does, rhyw syniad o sut mae'n mynd I dynnu nhw fewn. Felly maen nhw'n dal I gerdded. Mae'r cylch yn dal I droi. A mae Kitty'n dal I edrych. Maen nhw'n sefyll ar hyn o bryd, beth sydd yn... Dwi'n meddwl bod nhw'n dal I gerdded ar un ochr, ond bod nhw wedi arafu ar yr ochr arall. A ti'n gweld weithiau pan mae'n llwyth, bod nhw'n trio pawb yn trio denu sylw'r y beinau, bod y cylch yn llai ac yn llai ac yn llai. Ydy, mae hynny'n wir. A'r cam yn aml yn mynd yn llai hefyd yn dwe, gyda rhai sy'n dangos. Yn ymwedig os o'n i wedi bod yn dangos fwy nag unwaith yn ystod yr wythnos. I ni'n clywed am y difroedd eto o'r cylch y cobiau Cymreig. Yn adran y merlod mynydd Cymreig, dyn ni'n awyddus iawn I weld be fydd y canlyniad yn y dosbarth i'r cesig gweigion dros 8 mlwydd oed. Kitty Bodley yn y canol, dyna hi, y beirniad yn syllu ar ryw gaseg, mae'n debyg. Dyn ni bron ar dderbyn y dosbarth, mae pob un wedi cael ei weld yn unigol. Ac does dim drefn wedi cael ei roi o gwbl ar hyn o bryd, ac mae Kitty wedi anfon nhw allan am y tro ola. Dyn ni'n tybio ac Owen Griffiths a finne sydd yn awyddus iawn cael gweld pwy fydd yn mynd â hi. Dyma charian chi, Owen. Wel, mae yna 8 ar 20 yn y cylch yma, David. Dwi'n hoff I ddim o'r dda. Bosib bod cof Kitty dipyn gwell na'n fi. Felly gyda'r dan gyfrwy, ti'n gweld nhw'n rhoi marcer cyffyle, sy'n golygu wedyn bod ddim angen ti gofio'r ceffyl. Gyda'r mewn llaw, mae rhaid ti wneud yn syliedig ar dy go. Felly mae yn swydd anodd iawn. Ond gobeithio bod cof da gyda Kitty heddiw oherwydd tipyn o swydd sydd o'i blaen hi. Wel, hyd yn hyn mae wedi bod yn drylwyr iawn gyda'r beirniadu ac mae yna rhyw drafodaeth gyda'r steward. Wilson ni just yn fannu ac tybio oes yna rhyw penderfyniad wedi wneud. Dwi'n meddwl bod na. Nhw wedi pwyntio. Na, mae'r ceffyl anghywir wedi dod fewn, dwi'n meddwl. Yn adran y merlod mynydd Cymreig, mae'n debyg bod yna penderfyniad wedi cael ei wneud. 2-4 dim sydd wedi cael ei dynnu fewn yn gyntaf yn y dosbarth i'r cesig gweigion dros 8 mlwydd oed. Dwi'n siŵr, Owen, gallu da geil yw hon. Mae hynny'n gywir, da geil. Adele yw'r gaseg yma, Tamara Davies-Belk yw'r perchenog. Y tad wedyn 3B birthday boy ar fam, da geil, Athena. Yn ail wedyn, Adrian Bowen gyda Glyn Coch Katie. Ffefryn personol, David, os ti'n sôn yn gynharach. Wedi bod yn byw efo ni am ryw 5 mlynedd wan. Oedd y neithi yn ffodus iawn ac yn ddiolchgar iawn I Alan a Jan I gael benthyg hi
I ddechrau'r frydfa, mae gen i ddiddordeb yn yr adran A ac wedi dychwelyd y flwyddyn yma nôl i Glycoch. Wel, bosib hwnna siawns bydd na newidiad cyn y diwedd, a byddwn ni'n gweld y gasau Glycoch yn codi i'r brig. Idyllic a filon yw'r un sy'n drydydd ar hyn o bryd, y tad idyllic entrepreneur a'r fam idyllic Gwenefyr yw'r fam. Berchnogaeth Marie Williams o Landinam, a Ryan y mab sydd yn ar ddangos. Ac dwi'n falch dros nhw, achos mae Ryan a Marie yn frwdfrydig iawn. Mae gen nhw diddordeb mawr yn yr adran A, ac Ryan a dipyn o diddordeb yn y magu hefyd. Ond caseg da Geil sydd ar y brig ar hyn o bryd, da Geil y del, ond dwi ddim ar ben eto. Bosib gwelwn ni ambell i newidiad cyn y diwedd. Arad Betty wedyn yw'r un sy'n bedwerydd ar hyn o bryd, eiddo i y deulu Thomases, tad wedyn Glanwood Charles a'r fam Arad Tara. A hi wedi symud yn dda hefyd, Arad Betty heddiw. Ydy, mae hynny'n wir, a dwi'n meddwl wedyn mae'r gaseg Waxwing sydd un tu ôl iddi. Waxwing Raspberry Ripple. Owen, dyn ni'n gweld y rhai sydd ar y brig ar hyn o bryd, ond faint o dasg ydi o i gosod reit i'r gwylod? Y rhai sydd islawr y llinell? Ie, mae gyda nawr yn tynnu nhw fewn yn dwi, felly fel mae'r cylch yn mynd yn llai, y rhai sy'n cerdded o amgylch, mae'r swydd yn mynd yn haws wedyn yn dwi. Gyda'r gosod wedyn yn amlwg, gyda'r hes flan wyt ti'n cael rhiban i'r 6 cynta, ac wedyn mae'r rhiban arbennig wedyn yn cael ei rhoi i'r gweddill yn y rhes gynta. Gyda'r ail res, y trydydd res, does yna ddim rhibanau cael ei rhoi, felly o bosib bod hi ddim mor bwysig gyda'r trefn, ond byddai'n gweud bod hi'n haws i rhoi nhw yn ei trefn oherwydd mae'r cylch yn mynd yn llai gyda'r cyfyle yn cerdded o amgylch. Dyna'r olygfa o'r blwch sylwebu. Merlod mynydd Cymraeg a'r cesig gweigion dros 8 mlwydd oed, a Kitty Bodley, y beirniad, yn y het mawr ar plu sydd wrthi. Mae wedi tynnu nhw fewn ac mae wedi gofyn i'r rhai yn y sefydliad cyntaf sefyll ar ei ochr, bod wedi gallu cymharu nhw, a bod yr eisteddle hefyd yn cael gweld y cesig yma yn gyntaf. Da Geil y del sydd ar y brig ar hyn o bryd. Tamara Davies Belk yw'r perchennog. Hi sydd ar y brig, a ni'n gweld Kitty'n gwneud hyn yn aml, ni'n gweld hi'n gwneud hyn ddo hefyd. Dwi'n meddwl bod hi'n hapus gyda'r gosodiad hynny. Nes i gweld hi yn rhoi'r nod i'r steward. A David, mae'r het wedi diosg hefyd, Edwin Prosser, y steward wrth gwrs. Felly dyma ni'r enillydd da Geil y del, Tamara Davies Belk, y tad 3B birthday boy ar fam da Geil Athena. A teip neis o gaseg. Dwi'n licio hon. Ie, mae hynny'n wir, yn debyg iawn i'r gaseg nath ennill y dosbarth, cynharach hefyd y gaseg Hope. Brydfa da Geil wrth gwrs wedi cael lot o lwyddiant yn y sioe frenhinol ar hyd y blynydde. Ni'n gweld nhw'n ennill yma yn reit aml, a diwrnod da Geil yw i eleni eto gyda da Geil y del. Dyna Ryan Davies yn drydydd yn y dosbarth. Wel, y foment holl bwysig, y llun, i gyfnodi'r diwrnod arbennig yma i'r gaseg da Geil y del. Bwysig bod y llun yn un da, oherwydd y llun hynny fydd yn atgoffa o'r diwrnod. Ond fel ti'n sôn, y gaseg yma yn gaseg deiniadol tu hwnt. Mae'n debyg iawn i'r gaseg wnaethon ni gweld gynnau, mae'n symud yn reit dda hefyd, fel gwelwn ni yn y man.
Enillydd y dosbarth i'r cesyd gweigion dros 8 mlwydd oed yn adran y Merlod Mynydd Cymreig. Dyma Gael y Del, dan bechnogaeth Tamara Davies Belg. Well, Victoria Burton, Royal Welsh Runner 2025. Your face looks completely shell-shocked. I've never ever run the Royal Welsh before. Well, you have now. I have now, but I can't take any credit. Her owners have done all the work, and I've just stood on the end of the rope. And I believe she's unbeaten. She is unbeaten, yeah, so I had a bit of pressure on me today. Well, you rose to the occasion and you shone, as did the pony. Many congratulations. I know you're quite keen to get her out and get her freshed up again for the championship. Good luck later on at llongyfarchiadau mawr. Very much, thank you. Felly dyma'r dosbarth i'r cesig gweigion, neu adferch 8 mlwydd oed a throsodd. Tipyn o ddosbarth o flaen y beirniad Mr John Kirk o Frydfa Donis. David, gyda John Kirk, bosib felly e feirniadu o'i dien, gyda fe. Mae dien edrych lawr ar y cylch yma yn y sioifren hunol. Yndi, John wrth gwrs yn lleol iawn i faes y sioe. Wedi bod yn byw yng Nghymru ers 20 mlynedd. Wrth gwrs o Linden yn reiddiol ac bydd beirniad profiadol iawn Owen, wedi beirniadu'r adran ec nôl yn 2014 ac wedi beirniadu rhan fwyaf brif sioeau. Ie wir, a dwi'n meddwl fydde di'n cytuno bod yn beirniad da, oherwydd dwi'n meddwl pan oedd yn beirniadu'r adran ec tu ath ar bencampwriaeth David rhai blynyddoedd nôl erbyn hyn. Felly, ffald Obsidian Pearl, eiddoi Gareth Cwmber. Rob Manchip wedi magu y gaseg yma, Swan Hill Golden Rocket y tad, a ffald Angie y fam wedyn. Y gaseg felen. Dyma Triad Barbella. Eiddoi Natalie Clark y tad wedyn, Dyn Valley Gold Bullion a'r fam Horeb Undeg. Felly cafodd mam y gaseg yma i gwerthu Marion Mawr rhai blynyddoedd nôl. Wedi bod yn boles lwyddiannus iawn i deulu'r Watkins, dwi'n meddwl, ar y pryd. Y beirniad John Kirk yn y siwt ar bowler. Yn beirniadu nhw'n unigol erbyn hyn. Felly tipyn o ddosbarth yn dosbarth mawr. Bosib bod ni'n gweld mwy yn nosbarth y cesig gweigion erbyn hyn sy'n arwydd bod pobl o bosib ddim yn rhoi march ar y cesig a ddim yn cael cymaint o bolion a fydden ni blynyddoedd nôl. Dwi'n meddwl bod o'n iawn i ddweud hefyd, Owen, bod o'n lot haws i baratoi gaseg gwag fyd. Wel, gyda cesig gweigion, ond yr un sy'n rhaid i ti baratoi pan mae gyda tebol wrth drod yn amlwg mae'r ebol yn tynnu wrth y gaseg. Mae'n rhaid i baratoi'r ebol hefyd yn gystal. Pethau lle mynd yn anghywir yn hawdd iawn pan mae ebol yn y pictiwr. Felly dyma'r gŵr nath ennill y bencampwriaeth
y llynedd, dwi'n meddwl, yn dyfe, Brydfa Brynithon. Wrth gwrs, ac dyma ni gysau gwad gyda nhw heddiw, sef Brynithon y Lady Luck wrth y march Thorny Side the Jackpot ac allan o Penlan Grig Dyfina. Ie, Bradley Merrick yn arddangos ar ran y teulu. Felly ni'n cysylltu ar Brydfa Donis gyda'r cobiau yn ogystal ar adranec wrth gwrs. Mae wedi cael crynlwyddiant ar hyd y blynydde. Ni wedi gweld y mynd ar bencampwriaeth yn yr adranec yn y gorffennol. Gyda Donis Dick Turpin. A mae'r ceffyl hynny erbyn hyn dan gyfrwy ac yn cael crynlwyddiant yn y maes hynny. A mi welson i'r ceffyl hynny mynd ar bencampwriaeth dan gyfrwy adranec Dydd Llun. Felly, Rhain Cillen Martini, y tad Rhain Cillen Martino ar fam Cloegen Cameo. Eiddo i deulu'r Pritter. Felly, Carol Pritter yw'r perchenog. A Phoebe Pritter sy'n arddangos wedyn. Felly mae Carol yn ramgu i Phoebe Pritter. Felly'r beirniad yn taflu golwg ar y symudiad yn sicrhau bod y symudiad yn syth. Felly'n sylw manwl iawn ar y trad yn sicrhau bod nhw ddim yn troi fewn ac allan. Wedyn ni'n gweld y ceffyl yn trotian nôl i sicrhau bod y ceffyl yn gallu cerdded a trotian. Gwrs, mae gen John hanes eitha diddorol yn reiddiol o Linden ac mi oedd ei deilio a'r teulu synedig wedyn yn berchen ar fruit and veg stores wedyn. Ie, wir, ie. Yn Linden, a oedden nhw'n gwerthu llysiau a blodau yn marchnadoedd yn Portobello ac yn Notting Hill, a fe dad o cadw cyffylau ac oedd o'n benthyg nhw i fatha'r rag yn bowlmen. Oedd yn mynd rownd y stalwm ac yn bennaf copiau Cymreig oedd nhw oherwydd bod nhw'n addas ar gyfer y job. Fel plentyn fysa John yn mynd lawr i farchnad Southall, rei dado, ac fydden nhw'n pigo ac yn prynu cyffylau. Ond i tro cyntaf i fod yn clwm ar copiau Cymreig neu'r gymdeithas mewn ffordd oedd dod i'r seli arwerthiannau Llanarth oedd yn myd enwog. Ac mi brynodd o colt ebol o'r enw Tewgoi Tylynor, oedd wrth y march enwog Rhystyn Prince. Ac ar ôl hynna, wel, gath ei brathu gen yr afiechyd sydd cadw cyffylau. Felly, eiddo i Joe a Hayden Hudson, mae sefelydd Emma. Olivia yn arddangos, Brenig Andrew y tad a mae sefelydd Harlequin. Cyn enillydd yma yn y sioe brenhinol yw'r fam wedyn. Julie Evans sy'n berchen ar y ceffyl yma, Heigmore Gemma. Y fam wedyn Heigmore Glain wedi mynd â brif bencampwriaeth yma yn y gorffennol. A'r tad hefyd Menai Sparkling Imperial wedi ennill yma. A'r mab, dwi'n meddwl, sy'n Dafydd. Ie. Dafydd, fel arfer, yn brysur yn godra adre, ond yn cymryd bach o diddordeb yn y cobi ar hyn o bryd, ac Julian falch iawn i fod o'n wneud. Felly wedi gorfod codi'n bore iawn i odro heddi, mae'n rhaid. Y gaseg hon wedi bod yn bencampwraig yn sioe Cheshire yn y gorffennol. Ac mi fydd un is-bencampwr yn sioe Royal Highland ac yn bencampwr yn Aberystwyth eto leni. Ie'r gaseg yma wedi cael crynlwyddiant ac yn dilyn Coltrod i mam, Heigmore Glain, a nillodd dipyn i Julie Evans.
Felly John Kirk mae'n ddyn sy'n smart iawn wrth yn diwe yn drwsiadus ac yn cerdded yn urddasol bob tro. Dim emosiwn ar ei wyneb, yn rhoi dim bant yn gywe. Bore ddoe, fi oedd o i gael brecwast gyda beirniad yn adran X, Stuart Morgan, ac a gofyn a Claire oedd yn edrych ymlaen ac i ateb o oedd bod yn emosiynol iawn, meddwl am rhieni a o ddoe wrth iddo fo camu i'r brif gylch fan hyn. So yn amlwg yn meddwl dipyn iddo fo, ond yn rhoi dim byd i ffwrdd efo'r gwyneb. Na. Beth hwnna'n galw poker face. Ond a John yn brofiadol iawn yn dweud John Kirk wedi cadw'r cyffyle adronec ar cobiau Cymreig ers blynydde maith ac yn gwybod erbyn hyn beth mae'n chwilio am yn dweud bydd e'n driw iawn i'r hyn mae'n hoffi, byddwn ni'n dweud. Bydd ddiddorol iawn gweld yr hyn fydd yn cael y brif bencampwriaeth gyda fe ar ddiwedd y dydd. Dwi'n meddwl bod yn agored iawn yn dweud, does neb yn gwybod lle mae'n mynd i fynd. A mae hynny'n braf iawn yn dweud gyda'r cobiau Cymreig a'r adran eraill bod neb yn gwybod pwy fydd yn mynd â hi tan y funed ola. Mae'n cadw'r tensiwn, mae'r awylgych yn drydanol yn dweud. Ac yn sicr fydd i erbyn y prynhawn yma gyda'r merch, yw gwarter wedi 2, bydd y cobiau Cymreig y merch hun yn dod fewn a wedyn byddwn ni'n gweld pen llanw'r cysadlu gyda'r brif bencampwriaeth a cwpan siwr tywysog Cymru. Felly'r ceseg gweigion a'r adferch hun sydd yn y cylch ar hyn o bryd, tipyn o ddosbarth gyda'r beirniad Mr John Kirk o Frydfa Donis yma yn Llanfair y Muallt. 1-4-1 yw'r gasig yma gyda'r llysgenhadwr y gymdeithas Scott Woolley, Cors Caron Rebecca, Ddychnogaeth Lisa Coop wrth y march Cors Caron Cymru Llwyd ac allan ar gaseg Eifan Valley Eva. A wedyn mae gyda ni Sian Riddle, dwi'n meddwl, Cefn Coch Mathias, felly adfarch yw hwn, wedi cael ei fagu gan y diweddar Arwyn Hughes o Gefn Coch ger Aberystwyth. Mi oedd Arwyn yn beirniad yma rhai blynyddoedd yn ôl wrth gwrs, ond wedi'n gadael ni erbyn hyn. Drogida Valentino yw'r tad a'r fam Cefn Coch Royal Duchess. A colled Arwyn wrth gwrs yn gadael gwagle mewn ffordd, mi oedd yn gymeriad a hanner yn doedd yn mhob sioe. Ac ym mhob sêl. Yn fach iawn o ran maint, ond yn fawr iawn o ran ei gymeriad yn dod Ond adfarch yw'r ceffyl yma, mae modd i'r adfer gysadlu yn y dosbarth yma yn erbyn y ceseg gweigion, felly adfarch hun dros 8 mlwydd oed. A dyma ni Sylwebaeth, Paith Fidelity's Duchess, tad wedyn Cors Caron Cymru Llwyd, dwi'n meddwl, a'r fam Traeth True Fidelity, neu Paith True Fidelity, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod yna gan gymeriad y bosib. Gadlog. Ond y lliw Llath a Cwrw, dwi'n meddwl, maen nhw'n galw'r lliw yma. Sef y lliw dyn yn dyfe. Dwi'n meddwl bod yna fwy o gwrw perthyn o'r ceffyl yma. Na llai. To personal service. And we'd like to take this opportunity to welcome the representative to the right box. Ceffyl yma yn Benychel. Yndi mae o. Bosib bod yr uchelseunydd yn rhiechel i'r ceffyl yma. Mae'n gallu ymharu yn diwedd, pan mae tipyn o sŵn yn y dorf neu trwy'r uchelseunydd hefyd. Erbyn hyn mae'r ceffyl wedi setlo oherwydd bod y llais yr uchelseunydd wedi mynd. Felly'r ceffyl yma, Jessica Hatton, Horeb Cadi, hen teulu'r Rhys sydd wedi magu'r ceffyl yma, Horeb Luke McCoy a Horeb Coral. Teulu'r Rhys wrth gwrs, Rod Rhys erbyn hyn, bosib heb y teulu'r Rhys, fydde gyda ni ddim cobiau Cymreig, ynddo fe, ti'n bod, mi oedd cyndeidiau Rod Rhys yn cerdded merch
a fydde ddim gyda ni'r tebyg I Meirth Roel Eiddwen, ac yn y blaen heb y teulu Rhys. Felly y teulu Rhys yn deulu mae'n rhaid I ni ddiolch I bod gyda ni'r cobion Cymreig erbyn hyn. A dal, cenedlaethau wedyn dal yn magu dal y diddordeb. Ie, wir, ar teip yr un peth yn diwedd, ti'n meddwl am Brenin Gwalia, ceffil nôl yn y 40au, a mae'r ceffil yma o'r un teip yn diwedd a Brenin Gwalia. Ond Jessica Hatton yw'r perchenog, Horeb Cadi. Low Haygarth, Mayfly, Helen Todd, y tad wedyn Meilan Sid a'r fam Grist Hills, Footloose. Y beirniad, Mr Kirk yn taflu golwg manwl ar nhw gyd yn edrych arnyn nhw o bob ongl. Dwi ddim yn meddwl bod Mr Kirk yn colli rhyw lawer. Na, mae'n braf cael gweld. Mae o'n camu'r llinell ôl na ac yn beirniadu tan yr un ola. Ydy, mae hynny'n wir, mae'n rhoi'r un maint o amser I bob un sy'n cysadlu o'i flanau. Felly, tipyn o ddosbarth wedi bod yn yr dosbarth y cesig gweigion ar adferch 8 mlwydd oed a throsodd. Brynithon Dream. Yn berchnogaeth Emma Do, wrth y march Thony Side Flyers Magic ac allan o'r gaseg y Brynithon Hannah. O ran y teig, mae'r beirniad yma John Kirk wedi bod yn beirniadu. David, beth wyt ti'n meddwl yw I deipen bersonol? Beth mae'n chwilio am pan mae'n beirniadu'r cobyn Cymreig? Dwi'n meddwl y cob yn y cobyn mewn ffordd, bod na ddigon o asgwrn. Mae'n rhoi pwysles mawr ar y carnau, ar y traed. Bod angen bacsiau. Dim byd rhy fawr, yn bwysig iawn I John bod nhw'n symud ac yn dal I fynd hefyd. Bod nhw'n cynnal yr egni hynny o'r dechrau i'r diwedd a bod nhw'n dal llygad drwy ddyn dy fe. A dwi'n meddwl I fod yn deg, hyd yn hyn dyn ni wedi gweld bod o wedi cadw'r patrwm trwy'r dosbarthiadau stoc ifanc ac hefyd heddiw yn y dosbarthiadau cyntaf. Hilgarth Arian Brenin, Caitlin Stevens, sy'n berchen, mae'n ddrwyd fi. Y tad wedyn hwylog Ifan How, hen frydfa, ochr Aberystwyth, heb fod yn ymhell o Cem Coch, fel mae'n digwydd bod, a'r fam wedyn Hilgarth Brittany. So Stuart McNeil, heb fod yn ymhell o'r Alban, wedi magu'r ceffil yma. Felly Woodon unwaith yn rhagor. Felly adfarch arall, dwi'n meddwl, David? Mae'n braf cael gweld gymaint o'n nhw'n dod i'r prif gylch I gysadlu hefyd. Felly'r beirniad Mr Kirk yn taflu golwg manwl a pwysles ar y manwl yn fe. Mae wedi bod yn fanwl iawn gyda'i feirniadu.
Croeso nôl ato ni, lle mae'r cystadlu yn mynd o nerth i nerth yma yn y Prif Gylch a'r afored i Mercher. 2 awr o'r cystadlu wedi bod, yn dechrau'n brydlon fel arfer am 8 o'r gloch, bellach newydd basio 10 o'r gloch. Ac yn yr rhan ddeheuol o'r Prif Gylch i ni'n rhoi'n sylw ni bore yma. Croeso nôl ato ni i'r Prif Gylch, lle mae'r cystadlu yn mynd o nerth i nerth yma ar afored i Mercher. Ychydig bach wedi 10 o'r gloch fan hyn. Croeso nôl i'r Prif Gylch, lle mae'r cystadlu yn mynd o nerth i nerth. I ni angolygon ar rhan ddeheuol y Prif Gylch ar hyn o bryd, gyda'r adran newydd yn ymuno fel yr arfer ar ddydd Mercher, sef yr adran B, y Merlod Cymreig. Dosbarth i'r ebolesu yr adferch blwydd o'd sydd dan sylw y beirniad ar hyn o bryd, sef Mrs Megan Lewis, Cwrt y Cadno. Ac wrth gwrs, yr un sy'n gyntaf yw Shelley Dobbs sy'n dangos ar rhan Jan Jukema, ac yr eboles yma, Waxwing Party Personality, wedi cael ei magu gyda Tom Best a David Blair yn yr Alban, ac un o'r brydfeydd mwyaf llwyddiannus yn yr adran B. Ond mae'r eboles yma yn un arbennig. Mi fuodd hi yn bencampraig yn y ffair eiaf yn ôl yn y geia, ac dwi'n hoffi hon yn fawr iawn. Wyt ti'n gallu gweld y patrwm yn berffeth fan hyn, yn dwi ti? Mae'n Gymreigedd, mae gen i asgwrn, mae'n benywaidd hefyd. Mae hon yn un arbennig, dwi'n licio hon yn fawr iawn. Mae pen yn fenywedd iawn. Yndi. Fi sy'n siarad efo David Blair nôl yn y diwedd yr haf, ac oedd o'n deud bod nhw wedi cael eboles arbennig iawn, ac oedd Tom eisiau gadw o, ac oedd dadl David oedd, pan mae'n 4 mlwydd oed ac a ddigon hen i magu, byddwn ni ymhell yn ein 70au, byddwn ni eisiau cadw un arall. Fydd nhw'n lwcus iawn i ffeindio rhywun oedd eisiau prynu hi, ac wedi anfon nhw i Shelley Dobbs i ddangos sydd wedi gwneud job dda yn paratoi. A mae hwnna'n dipyn o beth yn dywyd pan wyt ti yn magu ac wyt ti'n gwybod bod gan yr ebol neu'r eboles rhywbeth ychwanegol yn perthyn iddyn nhw. A'r ymddiriediaeth yna, pan wyt ti yn gwerthu nhw i rywun arbennig, yn gobeithio bod nhw'n mynd i gael taith ardderchol gyda nhw. Mae yna hen ddywediad, sef yn Saesneg, they're only as good as the homes they're in. So mae angen bod chi'n... Os gennych chi rhywbeth arbennig, ydych chi eisiau werthu o i rywun sydd â profiad a rywun ar gwybodaeth yna i mynd ymlaen ac a wneud yn dda hefo nhw, to? Beth am y broses yna? Faint o drafod bydde di bod? Wyt ti'n ymweld ar brydfa? No, dwi'n meddwl o ran beth sydd... Dyn ni'n byd fach yn y gymdeithas. Dyn ni'n nabod bobl. A dwi'n siŵr... os oedd y ddynes yma wedi dod a dweud, dwi eisiau prynu hi, dwi'n mynd i anfon i at Shelley sydd yn neud, dyn ni'n gwybod bod Shelley'n neud job dda, dwi'n siŵr fysa Tom a David yn ples iawn, mae hynna'n swnio'n iawn i fi, to. So, mae'n braf cael gweld gymaint yn gystadlu yn y dosbarth yma yn yr adran B hefyd. Dwi'n meddwl bod yna niferoedd mawr. Y mwyaf ers Covid yn cystadlu yn yr adran yma sydd yn braf cael gweld. Yn arbennig pan wyt ti'n meddwl bod yr adran B wedi cael tipyn o daith, rhaid gwybod bod ar yr rhestr o frydfeydd prin. Yndi. Yn rhyfedd iawn, mae yna mwy yn cael ei cyfrestru tramor na sydd yn y Deunas Unedig. So, maen nhw'n bryd poblogaeth dros y byd i gyd, ond yn y Deunas Unedig mae'r niferoedd sy'n cael ei cyfrestru wedi mynd lawr, felly maen nhw'n trio, maen nhw ar ryw rhestr i trio atal nhw. Pam ti'n credu ni? Pam bod na gymaint o ddiddordeb dramor? Dwi'n meddwl bod nhw'n unigryw o ran y maint a'r cryfder. Does gen nhw ddim byd ar y cyfandir, really, sydd yr un fath mewn ffordd. Ac maen nhw'n defnyddio nhw yn y cyfandir hefyd i groesi, i gael ceffylau chwaraeon i bobl ifanc hefyd. Croeso nôl ato ni i'r Prif Gylch
ag ma'n llyged ni ar hyn o bryd ar rhan ddeheuol y Prif Gylch. Dyma gartre yr adran B am y deuddydd nesa. Yr adran B yn ymddangos am y tro cynta fel y traddodiad ar ddydd Mercher, y merlod Cymreig. Y dosbarth sydd yn sylw ar hyn o bryd yw'r ebolesu neu'r adfeirch blwydd ddod. Wrth yn ochr yma David Oliver, a David, gwych gweld bod hi'n adran gref gan gofio taith mae'r adran arbennig yma wedi gael y merlod Cymreig. Digon o lan y lawr yn dos, a rhai yn gweud bod hi ar rhestr yr bridiau prin. Yndi, mae o ar hyn o bryd, a be di hynna, di'r niferoedd o'r adran bynes o clwb o blwyddyn sy'n cael ei cyfrestru yn y Deyrnas Unedig. Maen nhw wedi just disgyn o dan fatha'r to, felly mae yna ryw arian yn cael ei rhoi wedyn jyst i sicrhau bod y gymdeithas yn ei rhywbeth i ateb hynny. Os wnewch chi ofyn i rhai sydd yn britio'r adran ba, maen nhw'n dweud na, dyn nhw ddim yn bryn o gwbl, a mae yna lot o ymdrech o ran y rhai sydd yn magu nhw i wneud rhywbeth am y niferoedd. Ond tramor ar y cyfandir ac yn Awstralia, mae'r adran ba yn boblogaidd iawn, felly prinder yn y byd na, falle prinder yn y Deyrnas Unedig ar hyn o bryd, ie, ond dwi'n siŵr bydd o'n rhywbeth byr tymor. Pam wyt ti'n credu bod yna gymaint o ddiddordeb tramor? Bod nhw'n unigryw mewn ffordd, y maint a'r cryfder, does na ddim byd yn debyg iddyn nhw, i gyfateb nhw ar y cyfandir. Felly maen nhw'n cael ei gwerthu yna ar gyfer plant, plant ifanc, mae o'n fatha dilyniant naturiol ar ôl y merlod mynydd neu'r Shetlands, be bynnag maen nhw'n reidio. A maen nhw'n croesi nhw hefyd gyda'r chwaraeon i gael merlod chwaraeon ar gyfer pobl ifanc yn eu harddegau. Ond dyma ni, yn edrych ar y dosbarth arbennig yma a'r safleodd. Wel, yn gyntaf, mae Shelley Dobbs yn dangos ar rhan Jan Duke yma o'r cyfandir gyda Waxwing Party Personality, yr un melyn. Yn yr ail safle mae Liesl Mead, a dyn ni wedi gweld Liesl yn brysur iawn yn barod heddiw yn ennill y dosbarth blaenorol. A dyma ni Matt Olsen gyda Coultrops Bigara. Ti'n credu fydd Waxwing Party Personality yn dal gafel ar y safle cynta? Mae yna rhywbeth arbennig iawn fan hyn yn dros o ran y patrwm. Oes. Mae hon yn ebolus arbennig a dyfodol disglair iawn. Nes i weld im y tro cynta yn y ffair eiaf llynedd lle oedd hi'n bencampraig. Ac a dwi'n meddwl mae hon yn un arbennig. Yn y blaen, mae'r het i ffwrdd. Yr hosglymau a'r garden goch i'w gweld yn glir. Nifer o hetiau smart wedi ymgynnull fyny ac yn canol. Wel, mwy o sywarded na cysadleuwyr yn y cylch yr adran ba. Dyma ni, dyma'r enillydd Waxwing Party Personality. A llon gyferchedau mawr iawn yn mynd â hi ar gyfer yr ebolesu neu'r adferch blwydd gyda'r adran B. Pwy sy'n dangos? Shelley Dobbs. Ac yn ennill dosbarth 34 bore yma, mae Prif 414. Within the class, the class 34, the section B's, is exhibit number 414. Property of Jan Duke, Waxwing Party Personality. Felly, llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Many congratulations to you. In second place, we have exhibit number 418. Matt Olsen, Coultrops Bigara. Third prize going to exhibit 408. D11 with Killian Diane. And in fourth place this morning, exhibit number 412. S. Harris with Castle Mead Dolly Daydream. Fifth prize this morning goes to exhibit 419.
And that's Max Olsen's Coulthorpe's Barbell. And 6 prizes this morning going to exhibit 417. Nicole Musson with Linksbury Midsmena. Felly llongyfarchiadau mawr, many congratulations to you. Safon y gystadleuaeth yn ardderchog ond mond un all ddod i'r brig ac yn codi'r pen yn uchel heddi Waxwing Party Personality. Eiliad yw thrysori i Shelley Dobbs fyny'n dangos a llon gyferched y mowr iawn i'r perchenog Jan Jwgma. Yn drydydd 4-8, yn bedwerydd 4-9, yn buned 4-9 ac yn chweched bore yma 4-7. Dalyn. Yn y canol fan hyn gyda'r adran yr cobiau, y gasau gwag neu'r adfyrch 8 mlwydd oed a throsodd sydd dan sylw craff y beirniad John Kirk. Wrth gwrs yn gyntaf ar hyn o bryd yn y dosbarth mae y London Olympic Rose yn chwaer, neu'n hanner chwaer i'r gaseg oedd yn ennill y dosbarth blaenorol, London Total Temptress. Yn yr ail safle, Cwm Ffwrnais Sio Gan. Enw da. Enw dda. Gyda George Mitchell a Claire Granger. Ac yn drydydd, dyna ni'n gweld yr un oedd yn gyntaf yn y dosbarth yma llynedd, Mathfred Maggie May. Dim yn rhy aml wyt ti'n gweld y newidiaeth yn y safle yn rhan ucha. Na, oni bai bod y beirniad wedi gweld rhywbeth yn benodol. A ti'n gweld John yn canolbwyntio. Ac i ni wedi gweld John Kirk yn beirniadiag ar y manylder a'r tegwch mae'n rhoi, mae'n cymryd i amser ac mae'n rhoi pob cyfle posib i bob un o'r cyffylen, dwi e? Chwarae teg, hyd yn oed i'r un ola sydd yn reit ar diwedd y llinell. Mae o'n rhoi sylw iddyn nhw ac yn siŵr bod nhw'n cael eu beirniadu. A mae hynny'n holl bwysig. Ac i fod yn deg, dwi'n meddwl dyn ni wedi gweld hynna fe Kitty Bodley yn yr adran A gyda Stuart Morgan yn adran ecddoi, y pwysigrwydd yna o camu'r llinell o hwnna a gosod nhw. Wyt ti'n gyfarwydd ar tymlad o sefyll yn y llinell ac aros am yr het na i ddod i ffwrdd? Wyt ti'n gallu rhoi mewn geiriau? Uffern ar ddeiar. Yn enwedig os ydych chi ar y brig neu just yn gobeithio ydych chi wedi gwneud ddigon i aros yna. Sy'n bu waith na gael ei tynnu fewn yn gyntaf a wedyn cael eich newid. Ti'n gallu gweld y trinwyr yn neud pob peth posib o fewn i gallu. Freddie Deacon fyny. Yndi. Siren llynedd, fe glywon ni'r enw na dipyn a braf iawn gweld yn dychwelyd i'r Prif Gylch leni eto. Ac o'n i'n sôn am y trinwyr ifenc yr heini sydd yn dangos a y gyrfa sydd yn bosib iddyn nhw. Ie, yn union. Ac mae Freddie yn dilyn traddodiad teuluol mi oedd ei hen daid o Mostyn Isaac yn un o aelodau y gymdeithas oedd yn cael ei parchu mwyaf. Oedd ei taid o wedyn Elfyd Isaac yn un arbennig ar gyfer yn dangos ac i nain o Carol Isaac yn arbennig yn cynhyrchu cyffyle tan gyfrwy o safon uchel iawn. Felly mae o just yn dilyn traddodiad teuluol. Lle ni'n gweld John Kirk fyny, y gŵr lleol, cymryd i amser yn rhoi tegwch i bob un o'r cyffyle yma. Ond sgwn i os mae London Olympic Rose fydd yn dal gafel ar y safle cynta. Maen nhw'n neud pob peth o fewn i'w gallu bellach i ddal gafel ar y safle yna. Ti'n credu mae fan hyn fydd Freddie Deacon yn gallu, a mae wedi wneud. Wyt ti'n tymlo'r ochened o'r ryddhad? Wel, o'n i'n gweld Heledd beth
really wedi mwynhau y dosbarth yna. A'r ferchog. Ti bron yn byw'r profiad gyda nhw'n dwyt ti? Mae'n gaseg hyfryd, so mae'n gaseg lyflu. Yr ryddhad yn fanna Freddie. Ti'n gallu weld I wyneb o bod o'n falch iawn bod y het wedi diosg. Braf gweld yr haul yn disgleirio ac yn dangos cotiau'r ceffylau yma ar ei gorau. Chi Freddie Deacon yn dangos London Olympic Rose fyny yn y safle cynta. I'r cysig gwag neu'r adfyrch 8 mlwydd oed a throsodd. Yn eiddo I Stephanie Edwards. A London Olympic Rose allan o'r march, Swan Hill Golden Rocket a'r gaseg Trevaliant Stella. Ac ni'n gweld ac yn clywed y brydfeydd yn dod yn ôl blwyddyn ar ôl blwyddyn, a mae yna rhywbeth sy'n cynnig cysur mewn ffordd o glywed y teuluodd yma yn dychwelyd. Mae yn y gwaed ydi bod nhw'n dod nôl ac yn wrth I boddau. A neis cael gweld cyn enillwyr yn dod yma nôl I frwydro ac I gystadlu. Odi, mae'r awch yn dal I fod yna. A mae hefyd yn sicrhau ac yn cynnal y safon sydd wedi cael ei osod. Yndi, yn bendant. A mae pawb yn breuddwydio o ennill yma. Mae'r holl waith paratoi wedi talu ar ei ganfed, a dyma ni London Olympic Rose yn sicrhau y wobr gynta yn y prif gylcheddi yn dipyn o ffefryn gyda'r gynulleidfa yn y brif eisteddle. Llongyferched y gresog i'r perchennog Stephanie Edwards a Freddie Deacon fyny yn dangos ar ei orau. Bydd eisiau bouncers ar Freddie cyn bo hir, fydd e'n... Wel, dwi'n meddwl bod gyda bod ddau frawd, mae'r brodyr efo fo wythnos yma, so, ie. Bob ochr iddo fe. Bob ochr iddo fa. Ges I hoi fach gynnau fel ti'n gwybod David, achos war y teg ti wedi bod yma ers fel fach nawr. So for you filling in your catalogues, we're on page 205 and 206. And first was 1045, second 1048, third 1034, fourth was 1039, fifth 1052, and sixth 1058. Star of last year's show, Freddie Deacon, you're now joining me again, a winner of the Royal Welsh Show.
Yeah, just over the moon with this mare. Yeah, just speechless again. Speechless again. 17 years old, Freddie, and you've done countless things in the ring last year, and you've started again well this year. Tell me a little bit about this mare. So she's Stephanie Edwards from the London stud. She's been shown as a youngster, was quite successful. So to do this for her, it just means the world. So yeah, really pleased with her. And how much more have you got to do today? This is just the only mare today, so coming in the female championship, and then that's all I've got. A little bit more running in the championship. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn i ti, Freddie. Huge congratulations. A phob lwc nes mlaen. Good luck later on. Thank you very much, thank you. Da iawn. Hapus. I ni'n bell o ddod i wybod pwy fydd yn ennill y dosbarth arbennig yma i'r cesig magu, 47 ddod gyda'i hebolion. Yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig, i ni'n rhaid ucha, y Prif Gylch, ac i ni yn gwmni i Kitty Bodley. Kitty yn beirniadu yr adran A. Mae'r het wedi ddiosg Beth. Ydy, a ni'n gweld 2-7-5 fyna wedi ennill, sef Islyn Solitaire, gyda Dora Wyn Jones a Ioan fyna i gŵr wrth yr ebol, neu'r eboles. A mae yna rhywbeth am y dosbarth yma, dos, wyt ti bron o bod yn gallu defnyddio'r ebolion i dyfantes? Yn sicr, mae'r cesig wastad yn edrych am y babis a mae'n helpu os ydy'r ebol wedi cael ei osod yn ofalus, wedyn chi'n gallu cael y clistio ymlaen a mae sylw'r gaseg ar yr ebol a maen nhw'n edrych wedyn mor ffein a maen nhw'n gallu bod. Mae'r siap fan hyn wrth gwrs yn bwysig gyda'r gaseg fagu. Ody'n sicr, felly ni'n siŵr bod digon o le ar gyfer cario ebol ag eto chi moyn cryfder dros y cefn, chma? Fel bod nhw ddim yn mynd fel se pant mowr yn eu cefnau nhw. A mae hon yn gaseg bert yn dwi. Ie, Islyn Solitaire. Gan Thistledown Iceman, allan o Islyn Spree fyna gyda Dora Wyn Jones. A beth yw i am hon ti'n credu ath a llygad Kitty Bodley yn uwch na'r lleill? Wel, fi'n credu sy'n byd ond poni Cymreig gallai fod a mae'n llawn quality, mae'n edrych yn bert a eto mae digon o asgwrn a digon o gorff gyda'i fi'n credu, felly y pecyn llawn. A braf gweld fel ein di gweld drwy gydol yr wythnos y gyfeillgarwch a'r llongyfarchiadau rhwng y cystadleuwyr. A wedyn Adam Fletcher fyna wedyn gyda Sarem Rosabella yn ail, gan Henriars Cwnel allan o Sarem Rosamond. Felly braf gweld siglo llaw fyna rhwng Dora a Adam. Liz Kilby. Dangos ag yn eiddo mag Liz Kilby yw a'i dilyn.
Ynys ymlaen lawr y linell, ond nawr mae'n golwg ni ar islyn solitaire. Ie, profiad hynod o felys I unrhyw gystadleuedd yw codi'r brig yn y Prif Gylch a llongyfarchiadau gwresog I islyn solitaire yn mynd â hi ac yn ennill yr gaseg fagu 47 oed ei hebol yn yr adran A. Fourth is number 1039, Martin Cole's Gylch Solitaire. In fifth is number 1052, Maxine England with Daniel Hanover Troy. And sixth. Ewn ni lawr I rhan isa y Prif Gylch ar gyfer cartre yr adran B. Dyma ni y merlod Cymreig a'r ebolion dyflwydd oed sydd dan lygad y beirniad nawr. Y beirniad ar y dde fyny, Megan Lewis. Brydfa Cwrt y Cadno yn cael golwg manylach a wedi dechrau y beirniadu unigol. Ie, mae dyn ni Alex Williams fan hyn yn dangos ringside Firens, yn ceri fel chi'n gweud a wedi magu gan Alex a wedi ennill yma llynedd. Felly fi siŵr fydd hi'n gobeithio fydd hi'n aros ar y brig eto eleni. Lliw diddorol. Broc mae mam yn galw hwnna. Sa'n siŵr beth bydde pobl arall yn alw fe, ond ie, broc. Ac yn drawiadol iawn gyda'r mwng a ceffyl. Mae'n bert yn dwi? A'r cynffon. Saith yn y dosbarth arbennig yma. A Sylwebaeth yn gyfarwydd iawn ag adran B? Ambell I adran B gyda ni, oes. Ag i caseg hyfryd adran B yn anreg priodas gan y gŵr. Felly, lwcus iawn. Yn ddiddorol nawr, mae dyn ni ringside Neptune, felly ringside arall, ringside 1-2 ar hyn o bryd. Carolyn Thompson sy'n berchen ar ringside Neptune yn cael ei ddangos gan Jessica Regan fyna, gan Airth Poseidon allan y Northlight Copelia. Ac o ran nodweddion yr adran B, wyt ti angen cymysgedd o golwg weddol ffein yr adran A a chryfder yr adran ec? Fi'n credu mae fe'n gyfuniad o... yw e'n gyfuniad? Na, mae rhywbeth sy'n edrych yn Gymreigaidd fi'n credu o ran eu gwynebau nhw a mae asgwrn o ansawdd da, mae digon o asgwrn, ond eto mae fe I fod gath ei ddatblygu fel
poni marchogaeth ar gyfer plentyn. Felly, dyn nhw ddim mor gryf ar adran ec. Maen nhw yr un taldra yn gallu bod ar adran ec, felly maen nhw'n dylach na'r adran A. Ond maen nhw tym bach yn ffeinach. Mae dal angen digon o asgwr a digon o asgwr o ansawdd da, ond dyn nhw ddim mor gryf yn eu cyrff ar adran ec. Felly dyna ni, y beirniadu unigol wedi dechrau i'r dosbarth yma ar ebolion dyflwydd ddod. A ni roi llonydd i Megan Lewis o frydfa Cwrt y Cadno i barhau a'i gwaith. Felly mae ni, ringside Neptune fel sonius di Beth, yn eiddo i Carlin Thompson, o'r march, Iarth, Poseidon, a'r gaseg Northlight Copelia. Jessica Regan yn dangos. Megan Lewis a brydfa Cwrt y Cadno wedi bod yn cydweithio tipyn gyda Rob yn cyd Sylwebaeth ni Beth. Odi, fi'n credu bod nhw'n ffrindiau mawr ddau. Dyna hi. Felly fi'n siŵr fydd Rob yn rhoi rundown ar beth oedd e'n feddwl o'i beirniadu hi nesaf ymlaen. Ond hi sy'n cael dweud heddi pwy sy'n ennill a pwy sy'n ddim. Yn union. Wedi bod yn aelod o Gymdeithas y Cobiau a'r Merlod Cymreig ers 1964. Pan oedd hi dal yn yr ysgol yn byw yn Llundain, ond yn dod ar ei gwyliau i Gymru. Ar y Cobiau Cymreig yn ddifyr iawn oedd hi chariad cynta, ond yn nes ymlaen fe ddath y diddordeb yn yr adran B. Mae'n marchogaeth dipyn hefyd yn dwi Beth. Odi, mae'n brofiadol iawn yn y cyfrwy hefyd. Wedi gwneud pethau eitha diddorol mewn ffordd. Wedi bod yn cystadlu gyda cyffle endurance a wedi gwneud tipyn yn y byd hynny. Wedi bod yn marchogaeth ar draws y byd i gyd. Do, ar gefen ceffyl. Do. Nawr Annandale Private Dancer fan hyn. O eiddo Vicky Stevens sydd wedi ei fridio. Gan Annandale Mr Magoo allan o Annandale Cinders. Caseg ni wedi gweld yn y cylch o'r blaen. Ar ebolion dyflwydd ddod, wyt ti'n dechrau gweld yn wahanol i'r dosbarth blaenorol blwydd. Ti'n dechrau gweld y dyfodol fan hyn yn dwyt o ran nhw fel datblygiad. Odych, yn sicr mae'r ebolion blwydd, maen nhw... Wel, dyn nhw'n di eiddfedu fel mae'r rhain dechrau eiddfedu nawr. Ond mae fe'n amser bach digon od fi'n credu yr ebolion dyflwydd. Does na'm llawer yn cael ei dangos. Achos fel arfer yn y dosbarthiadau, mae fe'n dosbarth ar gyfer ebolion neu ebolesu 2 neu 3. Felly mae lot o bobl yn gadael yr ebolion neu ebolesu 2 ar gatre, achos dyn nhw'n dieddfedu digon i fynd yn erbyn yr rhai 3 fel arfer. Felly mae fe'n ddiddorol gweld rhain mas ferin, mae fe'n amser bach digon od. Felly na pam mae yn aml y dosbarth lleia. Ti rhwng 2 stŵl bron yr oedran me? Yn union, yn union. Beth am y cynllunio o flan llaw cyn cystadlu? Pa mor bell mlaen wyt ti'n gallu cynllunio? Pryd mae'r paratoadau'n dechrau? Wel, gyda'r stoc ifanc, mae fe'n dechrau reit o'r cychwyn fi'n credu, pan chi'n dechrau meddwl am ti magu nhw mewn ffordd. Ond wedyn pan chi'n gweld pwy sy'n beirniadu fan hyn, fan co, a mewn ffordd mae angen paratoi cyn yr geiaf ddechrau mewn ffordd, fel bod nhw'n cael y geiaf. Fyddech chi'n moyn bod rhywbeth yn mynd a cael geiaf caled falle, a ddim yn edrych cystal yn dod mas o'r geiaf, a wedyn disgwyl iddyn nhw fod yn barod, wedi eiddfedu'n barod ar y gyfer sioeau mawr fel hyn. Felly mae dipyn, mae misoedd mewn ffordd o baratoi. Dy fam yn gyfarwydd iawn a stiwardio? Odi. Mam yn brif stiward yn yr adran ec erbyn hyn. Mae wedi bod yn swerdo gyda'r adran ec. Os dros 20 mlynedd, sy'n ni'n meddwl.
felly mae'r cystadleuwyr wedi hen arfer a hi yn gweiddi ac yn gweithio nhw beth i wneud. Oeddi di'n stywardio leni? Odi, fi oedd hi'n stywardio ddoe a bydd hi wrthi to fori. Dal i fwynhau? Dal i fwynhau. Mae'r stori sy'n dod mas ohoni na beth sy'n ei wneud i. A gallu rhannu mewn ffordd gyda'r foment gyda rhai cystadleuwyr wrth bod nhw falle'n ennill am y tro cyntaf neu'n gwireddu rhyw fath o freuddwyd wrth cael dros glymfen hyn. A mae rhywbeth am sefyllfa a swyddogaeth y steward. Ti wrth ochr yn dwyt ti yr rheini sydd yn cystadlu. Maen nhw fel angor bron y bod. Odyn, maen nhw. Maen nhw fel angor i'r cystadleuwyr ag i'r beirniad mewn ffordd fel bod os oes unrhyw gwestiynau gyda'r beirniad ynglyn â fel mae'r dosbarthiadau yn rhedeg enghraifft neu o ran amseru neu beth sy'n dod nesaf. Wedyn mae'r steward yn gallu ateb rheini yn amlwg dewis y beirniad yw un ac dewis y steward os yna'n trafod fyla, ond maen nhw'n gallu bod yn angor i'r beirniad a wedyn i'r cystadleuwyr yn wedi os yw'r tywydd yn ofnadw enghraifft, os oes rhywbeth sy'n ofnadw o slip a angen cael help gyda rhywbeth os yw'r tywydd yn wael neu os mae syched ofnadw ac yn teimlo bach yn light-headed felly neu rhywbeth mae steward na wedi allu helpu. Shane Rogers fan hyn. Shane wedi bod yn brysur, wedi ennill yn yr adran ec ddoe, a nawr nôl bwr ma to. Ti'n gweld y pen pert fan hyn yn dos? Pen bach pert wastad gyda'r adran, wel ddim wastad, ond i moyn un. Dyna ni. Llyson Willow Esteban fyna. Allan o'r march Tylen yr Royal Decree a'r gaseg Heniarth Tŵ. Mae wastad anwed a Heniarth yn dos e. Fi'n credu bod Meirion yn hala amser hir yn meddwl am enwed a. Dwlen ni fod yn gleiren ar y wal. Ie, bach o sport fyna. Yn un, mae dyn ni Helen Monach. Allan o'r march Moel Fyw Prince Charming ar gaseg Helen Can yr Afon. Helen Can yr Afon, welon ni honno yn ennill llynedd, Helen. A dyna beth sy'n braf yn diwedd pan chi'n gweld yr enwau yma yn cael ei ail-weid ac yn dangos y gefnogaeth sydd i'r sioe bod nhw yn dod nôl a ti'n gweld y genhedlaeth nesaf. Odyn. A mae fe'n disir i'r stoc hynny sydd yn y Gylch. Ceri, os ydyn ni'n gweld beth sy'n dod mas o'n nhw, y stoc mas o'n nhw yn dod i'r Gylch, achos ddim wastad dyw caseg neu march sioe ddim o reidrwydd yn gaseg neu march sy'n mynd i gael stoc o ansawdd o reidrwydd yn enwedig y cysig. Weithiau mae'r cysig sioe maen nhw'n neud eu hunain yn well na'r ebolion. Bydde ti'n gwybod y dipyn o elfen o arbrofi pan mae'n dod i fridio? Fi'n credu, achos llwch chi edrych ar bapur trwy dydd a meddwl, neith hwnna glico gyda hwnna, neu fydd y linell hyn yn neis gyda'r linell yma, ond ar ddiwedd y dydd, yr unig beth sy'n wir yn profi hynna yw'r ebol a profiad mewn ffordd. Mae'r natur yn gryf. Ie, na'r peth. A job is not here, and I'm going to run the trade for SDG construction. Mae Alex ar y brig newydd priodi. Yn rhan isia'r Gylch, wy'n credu bod ni'n weddol agos at ganlyniad. I ni'n edrych ar dosbarth i'r ebolion dyflwydd ddod dy'r adran B, y Merlod Cymreig, ag ar y brig ar hyn o bryd, mae Alex Williams. Mae wedi bod yn dipyn o flwyddyn i Alex yn barod beth. Odi, mae Alex newydd briodi rhyw fis yn ôl erbyn hyn.
wedi priodi Chris, ac yn ddiddorol iawn mae'r ebol yma wedi enwi ar ôl lle oedd Alex a Chris pan wnaethon nhw ddyweddio. Felly mae'n foment hyfryd fi'n credu iddyn nhw wedyn fel cwbl priod newydd. Felly yn Firenze, ie? Yn Firenze. Ringside Firenze, fel mae'r enw yn gweud. A mae wedi cipio'r wobr gynta. Am yr ail waith fyd, chwarae teg. Lenny? Wedi enillodd yr ebol yma llynedd hefyd, felly chwarae teg i Alex. Wedi bidio hwn. Felly mae'n haf arbennig o gofiadwy i Alex. Odi, heb os wedyn. Ringside Firenze. A pan ddath Ringside Firenze mewn, wedys ti'n syth bod i'n batrwm ardderchog o'r adran B ar ebolion dyflwydd? Fi'n credu bod e'n ebol hyfryd y gwigwyr. Mae fe yn Gymreigedd yn ei ben, ac eto mae yna ansawdd. Chi'n gallu gweld, mae digon o Gymreig ynddo fe, ond gallai fe'n bod, diom yn rhy gryf, gallai fe'n bod yn byd ond B, sy'n credu. Yr lliw broc. A mae lliw yn hyfryd yn dwe, a sanau gwyn gyda fe fyd. Mae fe'n den y llygad yn syth. Yn beirniadu'r gystadleuaeth yma, mae Mrs Megan Lewis, brydfa Cwrt y Cadno, ac mai gyda'r cobiau o diddordeb cynta yr adran B sy'n mynd a'i bryd i bellach. Ie, a erbyn hyn wedi brydio adran B, merlod adran B o ransawdd ucha yn eitha enwog amdanyn nhw. Mrs Megan Lewis ar y llaw dde fyny yn yr het hifen. Ac yn hynod brofiadol yn y cyfrwy. Eiliad i'w thrysori fan hyn i Ringside Firenze. A llon gyfarchiadau mawr iawn i Alex Williams, y perchennog, yn dipyn o haf i hithe, wedi priodi rhyw fis yn ôl a bellach yn cael gafel ar y garden goch. Yr ebol dyflwydd ddod fyny yn mynd â hi. Numbers for you, this is class 35, the 2-year-old colts, a'r bydalen 1-8-2. A'r cynta yn mynd i prif 4-3-1, yr ail wobr i prif 4-3-1. Nôl â ni i'r canol at gartre yr adran D, y cobia Cymreig. Ac yn beirniadu'r gystadleuaeth yma, John Kirk, o brydfa Donis, yma yn Llanelwedd. Ar y brig ar hyn o bryd, i ni gweld o'n blaenau ni fan hyn. Dyma ni, fi'n credu mai Abergyfenni Catrin sydd fan hyn, ie? Ie, Abergyfenni Catrin, ie. O berchnogaeth y teulu Bat yn cael ei dangos gan Jonathan Hill fi'n credu. Ac i ni gobeithio ar ran Jonathan Bat y bydd yn dal gafel ar y safle cynta. Y gaseg fagu 4 i 7 mlwydd oed gyda'i hebol yw'r dosbarth, ac o'n i'n sôn gynne Beth am y defnydd maen nhw'n neud o'r ebolion yn y dosbarth a'r gystadleuaeth yma i gael sylw y fam. Ie, mae fe'n neis cael clustio ymlaen wastad, a mae hi'n gwenu gyda'i clustio ymlaen fel mai. Ond mae fe'n gallu helpu gyda'r ebolion wedyn i gadw'r clustio'n ymlaen achos bod sylw ar yr ebolion. A gyda'r dosbarth arbennig yma'r cesig magu, mae y dyfnder yn y bola wrth gwrs yn un o'r nodweddion. Beth arall bydde John Kirk yn chwilio amdano fe? Fydd John yn edrych am ddigon o asgwrn. Mae'r het wedi diosg. Mae wedi gwneud i benderfyniad, felly mae Abergyfenni Catrin yn ei chael gan Pennal Welsh Comet fyna allan o gellu fach Sian, gyda Jonathan Hill yn ei dangos fyna ar ran y teulu Bat. Fi'n credu Jonathan Bat sydd wrth yr ebol, fi'n credu. Ie, ti'n crybwyll gynne yn ogystal â dyfnder i'r gaseg o achos bod hi'n magu'r ebol.
Beth bydde'r nodweddion eraill bydde John Kirk yn hwyl amdanyn nhw? Digon o asgwrn a digon o dans. Dath y gyseg ma mewn, oedd hi'n hawlio sylw pawb, oedd hi'n symud. Bydd John Kirk heb os wedi moyn tipyn o sioe wrth popeth, a fydde fe'n disgwyl symudwr da, a mae wedi cael un fan hyn, fe Ceri chwarae. Number 89 on behalf of Aberystwyth University, which is the Institute of Biological, Environmental and Rural Sciences Award. So there we are then, class number 88, the junior Broodmare class at this year's Royal Welsh Show. The winner there is number 1073, the Bant Family's Abergavenny Catre. Second is 1083, John Townsend with Synod Rose Diamante. In third, 1079, Julia and Victoria Kirby with Lyra Diamonds Are Forever. And fourth, RM and R. Davis with Howie Molly Malone. Ac felly diolch fawr iawn I Maria Costa a ran Prifysgol Aberystwyth sy'n myfyrwraig PhD a'n gyflwyno hoffion gan Prifysgol Aberystwyth i'r cyntaf, ail, trydydd a pedwerydd yn dosbarth hwnnw. A dyna ni felly rowch gymeradwyaeth I enillydd. Nid ar chwarae bach mae cael gafel ar y garden goch ar wobr gynta yn y sioe fawr. Ond dyna'n union nath Abergavenny Catrin yn cael ei dangos gan Jonathan Hill fan hyn, a llawn gyfarchedig gwresog I deulu Bat. Yn ennill y dosbarth y gasig fagu a'i hebol gyda'r adran dy, y Cobia Cymreig. So first 1073, second 1083, third 1079, and fourth 1075. Felly ffangfarchedau mawr I pawb a fi yn hwn gyda budigwr y dosbarth yna yn y Cobia Cymreig, a dyn ni nawr yn symud ymlaen at dosbarth 90, sef y casig magu hun. 25 o geisiadau yn y dosbarth yna. Ac wrth gwrs, fe fydden nhw'n cystadlu am gwpan Broodmare Gwendraeth. So in the Welsh Club section, we now move on to class number 90, the Broodmare 8-year-old moreover with pole and foot. And there are 25 entries, of course, competing for the Gwendraeth Stud Annual Award. Well, Jonathan Bat of the Abergavenny Stud, you've returned to the Royal Welsh and another red. Where was that? Yeah, fantastic. Nice to be back in the cob ring with the mare. We've had quite a few years off with the mares, but yeah, this mare, we've just been waiting for her to come. She's still young, so she's got a lot more to come, but she's homebred, and we're over the moon to get a win today. So what does it mean for the stud now, having a Royal Welsh winning broodmare? Yeah, well, like I say, the cobs here are so special. We've been lucky to win champion year back in 2011, and there's no other feeling like it. It is, it's just different gravy to some of the other sections, in my opinion. But it's nice to be back in there, and the mare gave a great account of herself. So put her back for a bit now and come back down. Well, many, many congratulations and good luck later on. Thank you very much. Llongyfarchiadau mawr.
Yn rhan ucha'r Prif Gylch, yn y gogledd, mae'r adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. A'r dosbarth yma yw'r gaseg fagu 8 mlwydd oed a throsodd. Dyna chi'r beirniad o'n blaenau ni, Kitty Bodley. O Frydfa Glibdil, o gwmpas y fenni yn Sir Fynwy. Ac unwaith eto, yr ebolion yn y dosbarth. Mae hon beth yn gallu bod yn eitha bywiog yn dywi, gan pan wyt ti'n meddwl am natur, mae'r fam eisiau bod gyda'r ebol, a'r ebol moyn bod gyda'r fam, felly mae'n gallu bod yn eitha diddorol o ran beth sy'n digwydd. Ac wyt ti'n gallu nieithu gyda yna, achos gai weid llon gyferchiadau mawr iawn i ti ar enedigaeth Marged. Diolch. A mae yma yn y sioe. Odi, mae ma sioe cyntaf i Marged. A wedi teg, mae yn yr eisteddle ar hyn o bryd, ydy di? Mae yn yr eisteddle gyda'n chwar Marged arall. A wy'n falch iawn felly bod ti'n gallu dod i ymuno ac yn gwerthfawrogi. Mae'n siŵr bod y menydd di mewn sawl rhan. Odi, ond fi'n credu fel la mae mewn bywyd yn gyffredinol yn tyfe. Na. Mae'n olygfa hyfryd wastod y dosbarth yma. Odi, fi'n credu, mae rhywbeth eitha arbennig fi'n credu yn sy'n cesu gyda'r ebolion. Mae rhywbeth mor anwyl yn byty'r ebolion, a wedyn y bond na sy'n rhyngthyn nhw. Mae'n lyflu i watcho fel maen nhw'n datblygu. Lle Kitty Bodley, Brydfa Glibdil. A fe welon ni bod Kitty wedi bod yn beirniadu ddo yn chwym iawn. Do, oedd hi'n sionc ofnadw yn dod hi. Fi'n credu bod Kitty'n gwybod yn union beth oedd hi moyn. Beth am y broses o feirniadu? Achos un peth sy'nynharo i, ti'n gweld y stiwardiad a'i clipfyrddau yn nodi pethau lawr. Dyw'r beirniad byth yn nodi dim i lawr, mae gyd yn y meddwl. Odi, fi'n credu bod dim bwysig bod nhw ddim mor reidrwydd yn sicr bod nhw ddim yn gweld y catalog, mae hwnna'n bwysig. Y stiwardiad sy'n ar catalog, nag yr beirniad byth. Ond mae'n dipyn o gofio, yn dwi o ran beth maen nhw yn mynd amdano fe. Yndw, hynny ar Shabwm. Sa'n clywed? Yn rhan ucha y Prif Gylch, i ni'n gweld yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. Dosbarth weddol fywiog, a mae hynny am reswm gan bod y cysig magu mewn gyda'i hebolion. Cysig magu dros 8 mlwydd oed, a wrth natur mae'r dosbarth yma wastod yn eitha bywiog yn dywi beth. Odi, mae, achos mae'r cysig moyn mynd yr ebolion ar ebolion moyn mynd nôl at i'm hame. Ond felly mae lot yn mynd mlaen yn y dosbarth yma, mae'n edrych bach yn chaotic weithiau. Ond wyt ti'n gweld natur o dy flaen di? Yn sicr, yn sicr. Mae'n eitha job fel stiwardiad i gadw trefn dros y dosbarthiadau yma weithiau. I ni'n gweld yn y dosbarth ar frig y dosbarth yma, mae Heniarth Shabwm. Ia, gyda Richard Miller yn ei dangos ar ran fe a Meirion. A wedyn yn ail mae dyn ni Liz Kilby gyda Idyllic Gwynefia. Felly 2 gaseg sydd wedi ennill dipyn ar y brig. Fi'n credu bod na benderfyniad ar fi'n dod. Mae na gasglu a mae na drafod rhwng y stiwardiad. Felly sgwn i os fydd Heniarth Shabwm yn dal gafel ar y safle cynta. Na dim eto. Bach o newidiaeth lawr ymhellach y linell. A mae hyn yr un mor bwysig hefyd yn dywe? Odi mae fe'n bwysig bod pawb yn teimlo fel sy'n nhw'n cael i moment. Mae dyn ni crympel Blue Emerald fi'n credu wedi symud i fyny gyda
Wel, nid Catherine sy'n ei dangos. Fi'n caru un o merched Catherine, welon ni Catherine yn ennill llynedd. Chi'n cofio yn gwenu wrth fynd ar hyd y grandstand? O, do. A mae'r het i ffwrdd. Felly Heniarth Shaboom sy'n ei chael. Ar wen, arwyneb Meirion, Davies yn gweud cyfrolau. A cydweithio rhwng Meirion a Richard wedi talu ar ei ganfed. Odi. A het Meirion i ffwrdd hefyd. Ceriodd e'n chwysu tym bach cyn ni Kitty wneud i phenderfyniad. Tipyn o gefnogaeth o'r brif eisteddlau hefyd. A cyfle i gael sgwrs rhwng y beirniad a'r cystadleuwyr. Ia, sgwrs bach. Ambell i air fach. Fe geith yr ebolion a'i mhame fynd yn ôl at ei gilydd. Profiad hynod o felys i unrhyw gystadleuaeth i'w codi'r brig yn y Prif Gylch. A llon gyfarchiadau gwresog i Heniarth Shaboom ar gipio'r wobr gynta heddi yn eiddo i Richard Miller a Meirion Davies. Well, Richard Miller, you are back with us this year with another red rosette, this year in the senior Broodmare class in the Section A's. Yes, this is probably the first time he's shown the Section A for 10 years or so here. I think the last one was her father, that was young stock champion. No stranger in the Bs, the Section Bs last year, back with the A's this year. In 2 classes time, they'll be back in with the B. Oh, you're with the Bs as well this year? Yeah, I hope they don't clash. But yeah, she was just tough because she was young stock champion when she was 3, and that was 6 years ago. So to come back and win is excellent. Yeah. Fantastic. And what are the plans for this mare now when she goes back to the stud? Well, she's qualified for the Horse of the Year show. She was Supreme Champion at Cheshire County, so she'll have to stay and look beautiful until October. And then she's in foal
scanned in foal again, so she'll be retired probably after that. So how old is she now? She's 9. So you've got a lot of keeping her white ready for October in the Horse of the Year show. You've also got to keep her white now until the championships. Absolutely. So many, many congratulations and good luck later on. Thank you. And can I quickly shout out, the way the camera is, to Penelope Porter, who's 8 years old, sitting cross-legged in front of the TV in Victoria, Australia, hoping to catch sight of her friends in Wales. So, hi Penelope. Hi Penelope, a llongyfarchiadau mawr iawn I chi, Richard. Very good, you're welcome. A dyma ni Beth, wy nôl ar y gwmni di ac i'r de Prif Gylch i ni mynd I ni gael golwg ar yr adran B o dan y beirniad Megan Lewis. Cwpl o ddosbarthu wedi wneud ac I ni'n ymuno gyda dosbarth yr eboles neu adfarch y 2 flwydd. Ac ar hyn o bryd dwi'n gweld mae wyneb digon parod i'r prif wobr ar hyn o bryd, Joe Parry Williamson wrth gwrs brydfa Earth ar poni Palomino hyn Earth Atlanta. Nhw sydd wedi magu fel teulu yr eboles hyn wrth Boson Adonis ag allan o Earth Titania. Mae hwn wedi cael tipyn bach o lwyddiant trwy'r blynydde, dim dangos gormod o ddi wy'n deall, ond wy'n gwybod bod y beirniad hyn wedi gweld yr eboles hyn o blaen blwyddyn diwetha. So mae hwnna'n helpu Beth, yn diwe, os wyt ti'n gwybod bod y beirniad wedi falle rhoi wobr bach yn y blynydde cynt. Odi, wrth gwrs ni, ond wedyn mae dal angen bod nhw'n edrych yn berffaith a hefyd, neu mor berffaith chi'n gallu gael nhw, a hefyd mae rhaid cofio, hyd yn oed os ydyn nhw wedi ennill o dan y beirniad o blaen, wel, di hwnna ddim y reidrwydd yn meddwl bod nhw'n mynd I ennill eto, achos falle bod cyffylau gwahanol gyda nhw. Mae hwnna'n sicr, wyt ti'n gwneud pwynt da fyna, wrth gwrs, wyt ti dim ond yn gallu beirniadu beth sydd ti flaen I ti ar y diwrnod, yn dyfed, fel wyt ti'n gweud, y cylch fe enillodd yr eboles o dan y beirniad ti flaen I ni, Megan, gallu fod yn hollol wahanol ar cystadleuwr sydd tu flaen iddi heddi. A dyma ni, I de y Prif Gylch I weld y beirniad Megan Lewis yn beirniadu yr dosbarth yr ebolesi neu adferch 2 flwydd yr adran B. Megan, yn gymeriad, wyt ti'n nabod I mor dda fi yn dwy ti, Beth? Sa'n credu bod fi'n nabod I cweud cystal a ti, ond I ni wedi cael ambell I sgwrs bach, do. Odyn, wy'n siŵr bod ti wedi, wrth gwrs, ni wedi cael sgwrs bach am Megan, wrth gwrs, cael ei geni yn Malaya, byw yn Llundain, dod I ffarm gydawodd I thad iddi hi yn 500, a dachrau magu cyffylau, ond dim lot o diddorol I fi yn yr adran B, am sawl blwyddyn, fe ddywysodd I Cobyn neu Arab neu popeth ond adran B, ond fe ethon ni sel Fair Oaks, wi ddim yn cofio pwy flwyddyn, a gweld caseg enwog nawr o enw talhaearn Eirlys y Pasg. A dyna dachrau y diddordeb a'r stori wrth i'r gaseg na fe mlaen I fod yn isbencampwr yn y sioe hyn. Dim cael ei dangos gormod, ond beth sy'n bwysig, mae'r gaseg na wedi twlu ebolion da a dod â enw Cwrtacadno i'r brig. A un beth am Megan, yr unig fenyw sydd wedi marchogaeth rownd y byd. Ie, hwnna'n dipyn o gamp, yn dwi? A ti oedran ni, bydd dim ots da fi'n bod i'n gweud na, oedd I ddim yn ifanc am se oedd i'n neud e. Ie, rhyw 4 blynedd, croesi bob blad rownd y byd. Dim trwy'r byd, dim bob dydd o'r flwyddyn wrth gwrs, achos oedd hi'n anodd gael visas ag y tywydd wrth gwrs I farchogaeth gros parts o China a bethach hwnna, ond dros y misoedd mae wedi bennu
The long ride fel yma fi'n galw fe, mae wedi reit o llyfr am dan o'r y daith fyd. Ond rownd y byd fe ath hi. Ond dim beth i ddod heddi o 500 i ferniadu ar adran B. Mae dyn ni Henniar Thangelw o'i blaen hi nawr i ferniadu dan berchnogaeth Ben Sbwr ac yn cael ei dangos gan Ben hefyd gan Henniar Thwdwyn sydd wedi bod yn bencampwr yma o blaen allan o Rhosan Anushka. Odi, mae'n bonni Cymraeg? Odi, mae fe. Fi'n credu fydd hwnna'n bwysig i Megan. Fe fydd e, odi, mae yn edrych am rhywbeth sydd yn Gymraeg. Tymod, beth yw Cymraeg? Gall hwnna fod yn sgwrs arall, ond mae rhywbeth ar wahân o'r ponis y wlad hyn. Mae rhai bod rhywbeth o wahanol. Beth wyt ti'n meddwl yw e? Dim bach o drwch i fi? Dim bach o asgwrn? Ie, asgwrn o ansawdd, ond wedyn fi'n credu y llygad a'r pen hefyd yn bwysig a'r symudiad. Mae nhw'n gallu symud. Megan yn glir, mae eisiau rhywbeth sydd ddim yn symud yn rhy isel, fel poni mynydd, fel dyna beth yw'r yr adran B a'r A. Bwysig bod nhw'n gallu iwsio penluniau i godi coesau, fel bod nhw ddim yn cwmpo ar pisn o borfa. 4-3-8 gyda ni nawr, ffefryn bach i fi, wrth gwrs, i Sue Harris, Castlemead Eliza Doolittle. Un arall wrth y march Henniar Thwdwyn Beth ag allan o Roson Dorty. Hon wedi gael tipyn o lwyddiant trwy'r flwyddyn hyn a blwyddyn diwetha. Ac yn ei boles digon o sgôp. Oes. Dyfodol eitha disglair o'i blaen i, felly. Fel caseg neu i gario sadl fach wedyn ni. A dosbarth yw wrth gwrs. Ei boles neu adfarch 2 flwydd. Trydydd. Felly Pedwerydd erbyn hyn. Dosbarth mae Megan wedi gweld, ie. A mae'n gwneud gwaith digon onest yn ymfarn ni. Yn gwybod bod fi'n nabod i, ond os wyt ti'n nabod beirniad a wyt ti yn siarad fel hyn, wy o hyd yn bach yn nyrfys. Ti'n bod, sy'n gwneud gwaith gwael, beth wyt ti'n mynd i weid, gwed? Wel, ie, na'r peth. Cadw'n dawel, lle. Gweud dim. Gweud dim. Ie. A dyna fe, Megan Lewis, beirniad, yr adran B, digon o waith o'i blani, a fe ddewn ni nôl i weld penderfyniadau mewn amser. Wy'n hoff o hon, mae'n rhaid gweud. Wy'n hoff o hon. Mae'n oedran od i baratoi ceffil 2 flwydd yn dywe. Mae fel plentyn, allu di stwffa fe bwyd, ond os ydy fe'r oedran hyn, dwi ddim yn rhoi pwysau arno a tyfu yn maen nhw'n dyfe. Ie. Ac yn aml yn erbyn rhai 3 am hwnna'n galed wedyn. Wel, mae fe yn dyfe, mae rhaid cofio ni, ond dyna beth yw'r grefft ar sport yn dyfe. John Carter, milcroft.com, y ceffil melyn sydd i flaen i ni nawr, wrth Lemons Hill CJ, ag allan o Milcroft Chiquita. John Carter o Dolish. Chiquita, welon ni'n neud yn dda llynedd, na gyfe? Do, oedd hi'n bencampraig? Oedd hi'n bencampraig, fi'n credu, ag wedyn yn is-bencampwr dros Mae'n gof, di'n well na fi, wyt ti'n iawn? Fi'n credu. Wyt ti'n iawn. A i rhywun sy'n nabod John Carter, tad Anton Carter, sydd yn arwen fan hyn, ac y tipyn bach o drafferth. Dyna beth yw'r grefft o dangos ceffil, os rhywbeth yn cael ty bach o siom a ddim yn sefyll, mae hwnna'n ddanger. Gan bod y beirniad yn agos. Mae'n dipyn i ymdopi gyda nhw, ymdopi gyda'r Gylch yn dywe, pan maen nhw oedran hyn yn enwedig, a mae'r cobia tu ôl iddyn nhw, maen nhw lot yn fwy, a mae lot o sŵn. Ydy hwnna ddim yn helpu. Ond yw rhywun sy'n nabod John Carter, tad Anton sydd yn arwen, Maen nhw fel twins yn diwn nhw'r ddoi yno. Mae Anton yn troi mewn iddi dad. Mae'n gwisgo het i dad. Fi'n gwybod ni fyd. John ddim yn hwylus ar hyn o bryd. Cofio ato ti John Gedre. Fi'n siŵr. Yn gweld popeth ar y teledu. Symud yn dda. Ond oedd ei mam yn symud yn dda i gael yr gwobre enillodd i blwyddyn diwetha. 4-3-3. Megan Beinon Brown, Hanmer Celtic Charm wrth gan y march Paddock Chivalry ac allan o Hanmer Bliss. Diddorol, byrno ni Paddock Chivalry
Do e? Barnodd Megan y blwyddyn diwetha. Ond wrth gwrs, o dan reole, oedd hwnnw wedi cael ei geni cyn y perthynas na. So, hwn i welith Megan rhywbeth yn y poni hyn sy'n atgofio ddi o beth sy'n y ca tu flan y tŷ. Gobeithio bod i. Ar hyn o bryd, dim. Ar hyn o bryd, diw i ddim. Ond dyna fe. Na, oedd Megan digon clir, tymor o'n i cael sgwrs cyn i ddiferniadu, oedd hi'n bod yn glir, oedd hi'n edrych am rhywbeth sydd yn symud, ond dim prisiau, ti'n bod, mae hi yn moyn gweld yr adran B yn symud tymor bach, mwy fel yr A a'r C. Mwy o symudiad y pylfin yn codi'r gos. Oce, diddorol. Ie, dim fel cobyn. Ond dyna beth yw yn ei meddwl hi. I wedi gwir, ar ôl trafeilu'r byd, mae eisiau rhywbeth sydd ddim yn mynd i gwmpo. Yn ffast, mae eisiau rhywbeth sy'n gallu cadw ar ei drad. Ceffil Broc arall. A Penpert, mae rhaid gweud. 4-8. Moel garnedd enfys fan hyn. Gan y moel garnedd Stadros. Ac allan o Paddock Jamilia. Moel garnedd Stadros, wrth gwrs. Mae fe wedi cael tipyn o lwyddiant dros y blynydde. Dim yn y sioe fawr, ond fe fi oedd e'n brif bencampwr yn sioe ceffil y flwyddyn. A dyma ni nôl yn gogledd y Prif Gylch heddi, sydd yn twymo, mae rhaid gweud, ar penderfyniadau. Ond ennill i ni'n gweld, os mae yna ribam bach coch na, yr ebol gwrw, yr adran A, ar hyn o bryd. Adam Fletcher. Ia, gyda Caradam o Gati fyna. Beth yw gwad hwn, dy beth? Gan Dagail Aristocrat allan o Sarem Rosabella. Dyna beth yw dechrau bywyd da, ni fe, i ennill yn y sioe frenhinol. Ie. Ebol wrth gwrs, a mor ebolysu i ddilyn. A dyma ni, un bach, ond wobr mawr, i Dagail o Gati yn y llydd dosbarth yr ebolion gwrw yn y sioe frenhinol flwyddyn hyn. A nôl â ni i'r gogledd, i'r adran sy'n agosach i'r adran A wedyn ni, ynddo fe, ar ôl gweld o Gati yn ennill yr ebol gorau gwrw nôl i'r adran B. A hwn ni a gallwn ni gweld beth o'n i'n trafod yn gynharach bod mae gan y moyn rhywbeth sydd tuag at yr adran A. Ti'n gweld digon o asgwrn, digon o corff naturiol ond y caracter y Cymraeg yna. A fel gadewon ni'r dosbarth, Brydfa Moel Garnedd yn dife, sydd yn cael ei ddangos tu flan i ni nawr. Garnedd enfys. Na, gen ni wedi symud mlaen, mae rhaid gweud. 4-3 nawr. Steve Jones, Rockbury Passion, sydd tu flan i ni nawr, wrth gwrs. Gan y march Helen Pilgrim ac allan o Rockbury Prada. Dorothy Bolton. Bufton, am flin dyn ni. Enniath Mrs Shilling.
Wedyn, maen nhw'n dechrau'n gynnar yn y sioe frenhinol. Hwn i beth yw ei barn hi yr un bach i ni jyst wedi gweld ond tu flaen i ni. Gofyn am barn Megan wrth gwrs, heniath Mrs Shilling. Twr fel Houston yw'r tad a heniath soliloquy y fam. Houston, Beth, yn un diddorol yn yr adran B. Odi, wedi mewnforio o Awstralia a wedi yn sicr wneud i farc fi'n credu gyda'i stoc wedi cael tipyn o lwyddiant draw fan hyn. Dim yn y Gylch wrth gwrs, ond mae wedi ennill cystadleuaeth fel tad yr adran B sawl blwyddyn yn diwedd. Odi, mae fe. Mae fe'n na le mae'n neud i farc yn dife wrth twli y bolion da i ennill y wobr na. Ni ddim wedi cael ennill Gylch to. Na, Fi'n siŵr fe newn ni. Falle. Ryw ddydd. Mae e digon ifanc ar hyn o bryd, ond eisiau tyma bach o amser i ddod drosto'r jetlag na wedyn ni, ynddo fe? I cyn bod e'n troi lan yn y Gylch. Eniath Mrs Shilling. I'r perchynog, Dorothy Bufton. A cafodd mam hon, hynny ar soliloquy, dangos dan gyfrwy, felly fi'n siŵr, falle dyna fydd ei dyfodol hi, falle. Ie, oeddi, mae'r corff gyda hi, wrth gwrs, y brydfa heniarth, wrth gwrs, maen nhw'n bwrpasol yn magu bethach am y Gylch marchogaeth a da iawn nhw. Oeddi'r beirniad, Megan Lewis, mae wedi bod yn lwcus o un march bach, Cwrt Cadno Cymro, fydd yn biaw na. Ag caseg arall bod nes i Thombury Royal Gem. A y ddoi na wedi croesi'n dda iawn i greu teulu mawr o enillydd o dan enw Megan. A wedyn pan dechreuodd i'r daith rownd y byd, goffodd y gyffyle fynd o'n i rifisi. A ath y ddoi y gore i brydfa waxwing. Ac fyna maen nhw wedi cadw mlaen croesi gyda'i march nhw, Eath Bogest. A maen nhw wedi creu 5-6 enillydd yn y sioe fawr. A cadw fynd maen nhw fyd. Dyn nhw ddim wedi bennu to. Sharon Roberts Hunt, Rockbury Princess Tiana. Gan y march Elin Pilgrim ag allan o Rockbury Fantasia. Fi'n clywed mae adran byrd a ti nawr. Oes, mae un. Un, dim ond un. Dim ond un. Gas ar ti. Dim ond un. Ia. Oedd hi'n anreg priodas gyda fi, a mae hi... Wrth bwyd e? Sa'n gweud. Sa'n gweud. O ti lwcus? O'n i yn lwcus. Fi wedi gweld i, fi'n hoff iawn o ddim ar gweud. O, mae'n lyflu. Mae'n anwyl. A digon o uchder beth oedd y plan i drial dosbarthu marchogaeth? Odi, mae wedi torri i farchogaeth. Nethon ni ddangos i bach dan gyfrwy a wedyn mae wedi magu i nebol i fi hyd yn hyn. O, da iawn. A fydd fwy i ddod. Ti'n clywed yn y lais? Gobeithio, ie, gobeithio. Fe welwn ni di yn y Gylchyn. Blwyddyn nesaf, falle. Noddi ac i gefnodi'r sioe. Wy'n deall y diwetha i ddod i Megan Lewis, beirniad ar adran B, cael golwg. Fanwl arno fi. Stoke Atlantic yw hon, gan Waxwing Aristocrat allan o Stoke Tara. Cael ei dangos gan Chloe Flynn. Yn yr adran B, dosbarthu digon da, rhyw 17 cais. Mae rhyw 10 wedi troi lan tu flan y beirniad. Digon da am yr oedran o gyffyle i mi drefnu. Megan wedi becso wedi beth oedd hi'n ddewis i wisgo. Dwi ddim un sy'n, tymod, yn bwrpasol a gwisg smart bob dydd, so oedd hi yn becso tyma bach, ond mae'n edrych yn smart iawn. Bwrpasol, odi. Dim yn aml o ti'n gweld Megan mewn hat smart. Etif eraill, ond dim hat smart. Dyma Megan.
Wedi, mae weld yn mwynhau, mae rhai gweud yn nabod y fenyw mae weld yn mwynhau. Tipyn o bresur yn Sylwebaeth i ddod i'r Prif Gylch a dewis o'r safon hyn. Odi. Ond tipyn o foddhad hefyd, fi'n credu. Ie, bydd e. Odi. Fel arfer, fi'n siŵr fe eith Megan am dro, dim rownd y byd, ond rhwng y llinellau yma i atgofio. Ac yn de y Prif Gylch ar y Mercher, i ni'n gweld beirniad yr poni Cymraeg ar dran B, Megan Lewis, brydfa Cwrt y Cadno, yn dod i ben a beirniadu dosbarth yr ebolesi neu adfer 2 flwydd. Ond yw'r cystadlu ddim yn benni nes bod hi'n benni, a fel ni'n gweld, mae'n cadw cerdded, cadw meddwl. Earth Atlanta ar y brig ar hyn o bryd. Ie, gyda Heniarth Angelw gyda Ben Sbwr yn ail. Siŵr Ben yn gobeithio. Bydd Megan yn newid i'w heddwl. Gallu di gobeithio. Mae gobeith o hyd, yn oes e? Oes, a Joe yn gobeithio na wneith i newid i'w heddwl. Ie, beth wyt ti'n meddwl, Gred? Sa'n gwybod, nid yn nwrnod i yw i, dyrnod Megan. Beth wyt ti'n meddwl? Ti'n nabod i well a fi? Wy'n credu bod yr eboles Earth ar y diwrnod yn disgwyl yn spot on. Mae popeth yn iawn i'n lygad i. Digon o drwch, digon o asgwrn, bach o ychder. Wedyn ni bydd Megan yn hoff iawn ai. Ond falle bod fi ddim yn nabod i o gwbl. Gewn ni weld. Wrth gwrs y trydydd, Castle Mead, 4-3-8. Ar y dde, mae hwnna'n ffefryn i fi. Ond gweld hi yn y cwmni hyn, wrth gwrs, mae'n anodd dewis, mae rhaid gweud. Castle Mead, Eliza Doolittle. Mae 3 boni da fan'na, mae rhaid gweud. Pob un wedi cael gwobre digon da, a dewis digon caled. Nawr te. O parchu Megan, odi, mae wedi penderfynu newid yr pymedd a'r chweched. Dangos bod i yn meddwl am bawb yn dife, a dim ond y dewis sy'n ar y brig i wneud. A mae'n newid rhai yn is hefyd. Ie. Mae'n bwysig i dweud bod pawb yn teimlo fel bod nhw wedi cael chwarae teg a wedi cael ei beirniadu. Mae'n bwysig, na, ti'n modd... Does dim byd yn wath am sew ti'n dangos a ti'n gadael y cylch yn meddwl, wel, o'n i ddim yn tymlo bod y beirniad a wedi, ti'n modd, edrych digon arno fi, falle. Falle hwnna nhw ti'n neud, ond ti'n modd, ti'n modd eisiau i'r beirniad i dynnu sylw bod di yn edrych ar dy geffil. Wel iawn, ydy di'n saff. Ydy, a mae'n disgwyl fel bod. Penderfyniad wedi gael ei wneud. Joe Parry, mab Jessie Parry Williamson, yr enwog. Cadw brydfa anferth Earth i fynd. Ydy, mae'n saff. Mae Atlanta wedi cael ei. Fel o'n i'n meddwl. Y gore o'r ebolesi, neu adfer 2 flwydd. Y flwyddyn hyn. A pleser gweld Joe. Siglo llaw fyna. Wrth gwrs, mlaen i gael y llun a hwnna'n holl bwysig yn dweud. So llon gyfrchiadau mawr i y teulu Parry Williamson, brydfa Earth, wrth ennill y gore o'r adran B, ebolesi neu adfer 2 flwydd gyda'r eboles anferth yn Earth Atlanta.
Ac mae'n ganlyniad i chi I ddosbarth at 36. We now have results for class 36, the 2-year-old filly o Gelding. And first prize going to exhibit 441. Dyma ni nôl I canol y Gylch I weld diwedd, fi'n credu, dosbarth yr cysig Magi ar hyn o bryd, Beth? Ie, mae dyn ni casgol Welsh Doll ar y brig ar hyn o bryd gyda Hannah Owens. Odi, mae hwnna wedi sefyll mas, fi'n credu yn dweud yma hi tu flaen I ni. Mae'n hyfryd. Yndi wi. Fi wedi bod yn edrych mlaen at weld hon yn y Gylch. Ti'n bles? Odw, mae ddim wedi siomi o gwbl. Na, mae'n anferth yn dwi. Fi'n dwlu arno gweld hon, ond wrth gwrs barn y beirniad, John Kirk sy'n bwysig. Ie, wrth gwrs i, Hannah yn ei dangos I. Fi'n credu nath Hannah I dangos I ennill yn y ffair eiaf cwbl o flynydde yn ôl nawr. Mae pryn wedi cael ei dangos a fi wedi bod yn edrych mlaen at weld I fan hyn. Ydi. Ar y diwrnod mae'n disgwyl yn berffedd o parch i'r teulu sydd I baratoi. Gan y march, Gwen Llandeuog allan o casgob penblwydd hapus. O ni, wy'n gobeithio bod John ddim yn mynd I newid pethach yma. Byddwn ni'n yn llwm, yn byddwn ni. Byddwn. Byddwn ni, Beth. Eli fyna wedi'n chwar Hannah gyda'r ebol. Mae fe'n ymdrech deuluol I gyd. Chwarae teg iddyn nhw. Ydy, mae'r bob teulu lwcus I gael, dwy ferch sy'n a diddordeb yn dweud. Fel arfer, ti'n colli un o'n rwle. Mae ceir neu boes neu rhywbeth yn dala llyged nhw, ond na, mae'r ddwy chwar fel wyt ti'n gweud. O, John. A John yn pwyso a mesur dipyn fan hyn, a fydd... Becso fi nawr, mae fe rhwng y cynta ag yr ail. Mae Dorian Lloyd fyna'n ail gyda Perthog Doris, gan Heigmore Orient Express, mae allan o Perthog Champ. Heigmore Orient Express wedi bod yn bencampwr gwrywaidd yma, a Dorian wedi cael tipyn o lwyddiant dros y blynydde, felly... Fi'n siŵr bod e'n gobeithio'n fawr fydd John Kirk yn newid I feddwl, achos mae dy fe hefyd chwarae teg caseg lyflu i'w dangos. Dim yn aml wyt ti'n gweld John yn mynd nôl amlaen rhwng ddoi a nifel. Mae hwn yn becso fi, dim yn bach. Na, does dim eisiau becso. Mae'r het wedi diasg. Mae'r het off. Ti'n gweld cymaint mae'n meddwl I Hannah. Yn diwe. Bod I wedi ennill fyna, ag I Eli. Ie, dyna ni gore o'r ceseg hun rhwng 8, dros 8 o oed yn copiau Cymraeg y flwyddyn hyn. Casgob Welsh Doll I Hannah Owens. A'i gofio wrth y march Gwen Llandeuog allan o casgob penblwydd hapus. Oedd yna foment bach fyna, o'n i'n meddwl, John Kirk y berniad, beth wyt ti yn meddwl nawr? Wyt ti'n mynd I wneud rhywbeth? Ond yna. O ti'n gweud mae'r enillydd wedi cael tym bach o lwyddiant blynydde cynt? Blynydde cynt fel un ifanc fi'n credu, os yw'r gaseg cywir gyda fi. Ond, a fi'n credu nath I ennill yn y ffair eiaf, ond wedyn dyn nhw wedi dangos I lot o gwbl. A fi'n credu gath I entro llynedd, ac o'n i'n edrych mlaen at I gweld I, ond daoth I ddim. Felly, fi'n falch gweld I ma. A beth yw diddordeb di yn yr gaseg hyn? Dim ond bod fi di licoi, a wedyn edrych ar y linell mae'n dod ono hefyd, a fydden ni'n disgwyl gyda'r merched yma o Frydfa Casgob bod na rhywbeth arbennig gyda nhw I ddod, ac os ydyn nhw wedi dod â hi, fydden ni'n disgwyl bod hi'n edrych yn berffaith hefyd gyda nhw, a mae wedi fod teg. Ac yn un braf, croesawu Ia Thomas er cyflwyno cwpan her Gwendraig cof am ei diweddar rieni John ac Olwen Thomas ar gyfer enillydd yn dosbarth hwn. Odi, o'r ochr fan hyn Beth ni'n gallu gweld mae'n batrwn o goben. Mae'n goben yn dwi. O, mae'n beautiful o'n feddwl I. Mae'n hyfryd. Pwy o dran I wy, ti'n gwybod? Na, fi ddim. Mae'n gweld. Beth yw I? 8 fi'n ceri. Ie, mae'r gwrau ti flaen iddi fyd. Ydy, ond mae'r ffrynt glân a pert gyda'i pen pert, llygyd mowr, addfwyn. Ond eto, mae rhywbeth... Sori Beth, mae rhywbeth hen ffasiwn yn bwyd ti ddifyd.
Oes, mae yna. Ydy byd yn erbyn i'n gweud ni. Na. Wy'n hoff iawn o bethau chen ffasiwn, ond mae rhywbeth y bwy ti ddyn, dos e? Ti'n gwybod? Mae'n goben. Mae'n real goben. Odi. There we are then, in the middle of the main game. Show your appreciation to the winner of the senior... A dyma ni yn y sydd. Dosbarth Cysig Magi, y coping gorau dros 8 o oed i teulu. Hannah Owens, casgob Welsh doll yw'r gorau o dan barn John Kirk. Welsh doll yw'r enw am ei tipyn o ddol yn diwy yn y barn ni yn y tŵr fan hyn. And in 6th, John Morn with Sylwebaeth Eva. So Joe Parry o Frydfa Earth yng Ngogledd Cymru. I chi wedi dod nôl i'r Sioe Frenhinol a'r Rhuban Goch arnoch chi? Yndi. Mae Earth Atlanta di enw hon. Da ni newydd ennill yr clas ffiliddyflwydd. Ydy mae'n chwaer gyfa i Vienna nath gathi Supreme yn dod yn y ffair ea 2 flynedd yn dod. 2 flynedd yn ôl do, ni na. Wy'n cofio gweld hi, mae'n debyg iawn i'r chwaer, ynddi wi? Yndi, a da ni wedi cael ciw bach Lenny gen i'n ham nhw. Mae honno'n chwaer gyfa eto. Mae honno'n chestnut. Felly mae'n bedair chwaer gyfa a tair gyda ni. A chymod beth, Joe, mi o'n i'n sôn jyst nawr am dysgidiau di. Mae dysgidiau di yn smart iawn. Ond nes i bod wedi cael ei ailgylchu o beth. Beth ych chi fel arfer yn gwisgo'r sgidiau yma? O sgidiau allan dyn nhw, ond fe lot os dyn nhw'n gwylio adre yn dweud bod fi byth yn mynd allan wan. Dyna pan bod nhw ar yn rhaid i heddiw, mae rhaid. Bys ni'n gweud mae sgidiau lwcus iawn ydyn nhw heddi? Ella. Gan i weld, mae gen ni 2 ferlen a ciw ma fory. So gan i weld sy'n ffwrdd gan i feini. Ac wrth gwrs mae yna bencampwriaeth i ddod. Felly, pob lwc a llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Diolch yn fawr. Diolch Anna. Diolch, Joe. Braidd Ponser yn Gylch Grŵp with a pennet ffôn. And 6, the 3-4-2 of the Coffee Waffle. Coffee and Coffee. So those are the confirmed results of the 24 class 23. Felly, sy'n mynd ymlaen nawr, bencampwriaeth yn y waith. Level of the parade. Looking now, we're moving on now to the female championship in the Welsh Coffee section. And of course here we see the Welsh Coffee gold medal. And in the spirit, the pencampwriaeth yma. And then y medal ail, y Cymdeithas Medal a Chofiau Cymru. Well, Hannah Owens of the Casgob Stud, you're joining me now with a red rosette. I've got 2 homebreds leading 2 homebreds. Oh my God, this is like dreams. This is absolute dreams. I've never won a red in this ring, and it's been an ambition and a dream for all my life, and I'm so over the moon. I know Mum is here. Where's Dad? Is he at home watching? Dad's very superstitious, and we've never won with the stallion whilst he's been at the show, so he stayed at home because to give us a chance, but we've tried to persuade him to come, but I don't know. Hopefully he's watching on telly. I'm sure he is, and actually it seems to have worked. He should stay at home, and then Casgob are very successful. What do you think this means to Mum? This is so, it's just amazing. She bred the 3-year-old colt winner from yesterday, and it's been a team effort this year.
been a hard year, and this is just the icing, absolute icing. Well, I can see the emotion's going to take over you. Many, many congratulations and good luck later on in the championships. Da iawn chi. Han, I'll pick it up. A dyma ni ar diwedd beirniadu yr ebol gorau yn yr adran A, ac yn cael y prif wobr yw yr eboles orau, Linard Bunty i'r perchynog Holly Roberts. Gogledd ar ôl yr ebolion i'r dechrau y cystadlaethau mwyaf o'r diwrnod yn sicr yn y Gylch hyn, yr adran A o dan y beirniad ni'n gweld i flaen i ni, Kitty Bodily a'r cystadleuaeth yw yr ebolesu neu caseg orau yn dife y merched, mae'r rhaid dywys gan Kitty, beth yw ei ffefryn hi, fel o'n i'n gweud, o'r ebolesu neu cysig. Nawr te, tipyn o gystadlu fan hyn, rhwng cysig a anifeiliaid tym bach yn ifancach, yn dyfe? A fel ni'n gweld, mae'r pawb sydd wedi cael garden goch yn cystadlu, welwn ni yn bell i garden las fyd, fod pawb sydd yn ail yn bob dosbarth yn gallu cystadlu, gall fod bod y beirniad yn dewis is-bengampwr, gallwn ni weid, rhywbeth oedd yn ail yn yr un dosbarth a'i bengampwr. Wel, yna beth yw llinell yn dyfe. Patrwn, weda ni, a mae teip i gael yna. Mae fe'n linell hyfryd yn dweud, gweld nhw gyd wedi llinellu lan fel la. Wel, mae ar y fe, Friars... Friar Fendi, oedd yn bencampwr y cyffle ifanc. O'n ni, a fe gadwyd honna, dala llygad. Kitty, y beirniad. Ond wedyn ni, mae rhyw gaseg bach sydd wedi wennill yn ddiweddar, a fe welon ni ar chwyth y llun yn gynharach. Mae'n mynd i fod yn gystadleuaeth rhwng y top a'r gwylod, wedyn ni, Beth, wyt ti'n credu? Fi'n credu bod mae'n edrych to ar Friar Fendi fyna. Odi, ni'n gweld un y pellter fyna y gorau o'r adran A, y cyffyle ifanc, ddo. A'r gaseg islin hefyd, falle. Mae'n anferth yn diwy. Ac ad y diwrnod, maen nhw fyw yn dyn nhw. Mae'r ddoi nhw'n sgol yn... Wedyn ni bod i wedi wneud rhyw fath o benderfyniad, achos mae Edwin Pross yna y steward wedi gofyn iddyn nhw droi ymlaen eto. Nawr te. Caseg islin. Islin solitaire fyna. Solitaire, dyna fe, ie. Pwy sydd i chael ei? Mae dewis wedi bod. A heniar Shaboom sy'n ei chael ei. Fel o'n i'n gweud, Beth, dyma hi y gaseg orau dros 8 o od heniath Shaboom i brydfa heniath a Richard Miller i arwenni sydd wedi cael y wobr hyn y gorau o'r cesig neu y bolesu y flwyddyn hyn ac yn is-bengampwr bengampraig, I suppose, oedd Friar Fendi y gorau o'r cyffyle ifanc.
Shaboom wedi cael tipyn o lwyddiant, a blwyddyn hyn mae wedi... Odi, mae wedi cymhwyso i fynd i sioe ceffyl y flwyddyn, a mae fe'n ddiddorol, nath i ennill o dan berchnogaeth Ceri Fel o blaen fan hyn, a wedyn Ceri wedi rhoi di nôl i'r brydwyr, sy'n foment hyfryd i bawb fi'n credu, sydd yn ymwneud â fe. A mae Richard a Meirion Brydfa Heniath, maen nhw'n glefer iawn, dim gorddangos pethach, maen nhw'n dewis i beirniad a wneud fel impresiwn yn diw nhw wrth dod i'r cylch. Odyn. Heniath Shaboom, gen i atgofio wrth y march Blanche Montana, ag allan o Heniath YPIA, Brydfa Heniath, i rywun sy'n dilyn yr adran A, ac Heniath yn sicr yn gwybod bod enwau man wyllt am beth waith yn diw nhw. Erbyn Ceri falle fydd Richard a Meirion yn moyn gweiddi YPIA nawr, fod o eddi ennill. Odi, mae hon yn gaseg sydd yn symud. Mae'n ffantastig o'r symud. Yn dwi. A o'r part ôl, wrth gwrs, mae'r coesau blaen a rili yn cael ei daflu tu flaen. Ond dim yn dwp. Mae'r symudiad yn resymol. Hollol addas ar gyfer y teip, neu'r bryd. Yn dwi, ie. Cawn ni weld, falle bydd hon yn anodd i giro, wrth gwrs, fe welwn ni'r prif bencampwriaeth yr adran A mewn amser heddi. Hwn i a bydd y gaseg fach hyn yn gallu cadw fynd i gael y goron na. Mae'r merch i ddod. Fi'n credu bod hi'n chwaer i Heniath Showbiz, welon ni yn cael y bencampwr gwrywaidd llynedd. Right. Cof dad ydy yn A dyma ni, y gaseg neu eboles ore yn y sioe frenhinol yn yr adran A. Richard Miller, tynnu gap, ar ôl John Kirk, y beirniad tynnu gap E, i roi'r garden goch i'r gaseg anferthyn, Heniath Shaboom. Shaboom yw'r enw a Boom wedi ennill. Magi, wythwyd y dosgol, Heniath Shaboom, ac y dilyn y Fiwoba, yn y bonus tair, Craig Cymru, y T. George a Thomson, ac yn y ddangos gan Thomas George. So felly symudwn ymlaen i'r dosbarth nesaf, i'r dosbarth 25. So we will be moving on to class 26, and this will be the stallion, 47 years old. And once again, going on the radio now, the field champion of Welsh 2025 in the Welsh Olympic section, Heniath Shaboom, shown there by Miriam. My apologies, wasn't me. It was Kevin Morgan who did the last one with the female champion. So my apologies, Kevin. Byddwn ni nôl i'r de, yr adran B, i ddala Megan Lewis yn rhoi'r gerdyn coch i Sandy Anderson, ac gore o'r ebol tair blwydd. Thistledown Madison yw hwn, wedi cael ei fagu gan y march Thistledown Arctic Air, ac allan o gaseg o enw Thistledown Corn Marigold. Dyma'r llun cyntaf wedi gweld Megan yn disgwyl yn hapus ar dewis. Sandy Anderson, wrth gwrs, yn ddyn sydd yn magu A a B. A diolch amdano fe, ynddo fe. Tipyn o lwyddiant yn y sioe yn yr adran A. Odi Glei, ag yn yr adran B.
Thistledown Madison. Cerian lapping fyna ni ddangos. Ni ddangos e. Cerian a'i gŵr Gareth yn paratoi ar gyfer Mr Sandy Anderson. Mr Sandy Anderson yn eistedd yn yr eisteddle yn gwylio bore yma. Fi'n siŵr bod Joio. yn falch iawn. Welwn ni ryw ddawns bach nawr wrth bod ni'n mynd rhwng gwmpas. Mae'r ail gardyn goch mae Thistledown wedi cael a Sandy yn dyfeg. Enillodd ebol blwydd ar A yn yr adran A. A mae'r enillydd cyntaf yn yr adran B. Y dosbarth oedd, ar eboles neu adfarch tair blwydd a'r gorau oedd i atgofio. Thistledown Madison. Mewn dwylo. Ceri Lapping, Gareth i gŵr wrth gwrs. Wedi yn ei gwaith da yn paratoi pob batrwn o geffil Cymraeg i'r perchynog. Ei gwaith da fyd. O'r dosbarth, yr ebolesu tair blwydd, y gorau oedd i'r perchynog Sandy Anderson. Yr ebol tair blwydd hyn, Thistledown Madison. Da iawn chi. Property of Sandy Anderson, Thistledown Madison. Symud ymlaen felly, byddwn ni i ddosbarth Sylwebaeth. Gareth Andrews. A nôl i'r canol, i'r adran D, i weld diwedd beirniadu yr ebol gorau yn yr adran a'r penderfyniad wedi wneud am yr riban coch yn saff gyda FG Andrew, Gareth Andrew Iwen, di fe? Gareth Andrews. A maes brythdir ebol. Dim enw to. Na, dim to. Felly geif enw ach special nawr wedi ennill y dosbarth. Falle. Dosbarth yr ebolesu. Gareth wedi bod yn rhy brysur yn ei baratoi ei roi enw iddo fe to. Rwy'n bwysig bod ebol yn ennill? Mae ebolion yn newid trwy gymaint yn diw'n ti'n gwybod? Ddim i fi, ond falle bod hi'n bwysig i wan o bobl. A fi'n credu, os ych chi'n bwriadu dangos y cysig, iawn. Wedi mae'n helpu yn dweud bod e'n dangos bod y cysig yn gallu twlu ebol da. Ond eto, wrth gweld rhywbeth yn ebol maes brythdir, tu flaen i ni. Fe ni wedi ffedduno, twyd ni, wydd e'n anifel da mewn amser, wy'n siŵr. A ni'n gweld Delyn Deacon fyna, fi'n credu. Wedyn ar drws bach na, Austin a Calvin Isaac. Ni wedi gweld... Ni wedi gweld mab Delyn yn ennill yn y cylch bore yma. Do, Freddie. Mam Freddie Deacon, mae rhaid ni gael golwg yma hwnna mewn amser. Delyn. Wel, yr enwog Freddie Deacon sy'n trafod siwr gymaint o gythyle. Blwyddyn diwethaf, enillodd e popeth a dipyn o lwyddiant. Welon ni fe ddo. A wedi ennill bore yma yn barod. A dyma ni yn canol y prif gylch ar y dydd Mercher, adran y copiau Cymreig a'r gorau o'r ebolion gwrw y flwyddyn hyn o dan llygad John Kirk, ebol maes brythdir i Gareth Andrew. Dim enw to, ebol maes brythdir bydd e. Da iawn, riban goch. Be sy'n mewn enw gwed? The free forward class was competing for the Friends of Jack Music Award.
safle. Well, Gareth Andrew, Maes Brythdir, you've just won the Royal Welsh Show with your colt foal. Yes, it's been a few years since I've had a go here, and I've actually won it. You have won it. You've got the red rosette to prove it. Now, I do believe this foal doesn't have a name just yet. No. Got a few in pipeline, but nothing yet. Well, maybe now he's won the Royal Welsh, you'll have one that's like, that's the name. That'll be it, yeah. So what are the plans for this colt in the future? I haven't decided. Somebody comes along with the right money, he's for sale. Well, there we go, and especially now as a Royal Welsh winner, he'll be yeah. attracting plenty of attention. I believe you've got a full championship to come. Have we? I think you have. I think something's coming. So you can't best not go too far, but good luck now for the rest of the day. What else have you got up here competing? Stallion yet? Junior stallion? You've got a bit more running to do. Well, llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Many congratulations. Ta-da. Yn rhan ogleddol y prif gylch, mae'r adran A wrth gwrs ar ddydd Mercher sioe, ac y dosbarth i'r meirch ifanc rhwng 4 a 7 mlwydd oed sydd dan un sy'n nhw Kitty Bodley, y beirniad yn y ffrog a'r het, ac Owen Griffiths sydd yn gwylio'r cyfan gyda fi. Owen, mae yna cystadlaeth y frwd wedi bod yn yr adran yma hyd yn hyn. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Mae'r merlod mynydd Cymreig, maen nhw wedi bod yn niferus o ran rhif ac yn dda iawn o ran yr ansawdd hefyd. Mae gyda ni'r merch ifenc ar hyn o bryd, y merch 4 i 7 mlwydd oed. Dwi'n meddwl mai Teim Valley Sama yw'r ceffyl yma Heniarth Cwynel y tad a Teim Valley Seren Arian y fam, eiddo i Paul Hampson. A fel nes i sôn, Kitty Bodley sy'n beirniadu brydfa Glebdale yn y fenni. Felly heb deithio'n rhy bell i fod yma heddi. Ond Teim Valley Sama yw'r ceffyl yma. Ceffyl yma wedi cael llwyddiant dan gyfrwy. A Friars 4U yw'r ceffyl yma wedyn, brydfa Friars, Sian a David Morris o Gapel Bangor, ger Aberystwyth, y tad uphill James Fox. Ceffyl sydd wedi wneud enw da i hunan dan gyfrwy, wedi ennill yn Olympia, best of breed, rhai blynydde nôl. A'r fam wedyn Friars Liquid Gold, Simon Charlesworth sy'n arddangos. A Simon wedi cael lot o lwyddiant ar hyd y blynydde, wedi cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn. Wedi cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn yn y sioe yma yn y gorffennol. Ond heddi'n dangos y march adran A, ar ran Sian a David Morris. Friars 4U. Wel, march ifanc, ac wrth gwrs, jyst atgoffa ni Owen, be fydd... Mae Kitty wedi bod yn dewis teip penodol yn dydi, rhywbeth i wneud swydd, scope a ffrant. Wrth gwrs, mae Brydfa Glebdale wedi bod yn llwyddiannus iawn ym magu cyffylau tan gyfrwy. Ie, mae hynny'n hollol wir. Mae Glebdale yn cael ei gysylltu ar dan gyfrwy. Nid yn unig yr adran A, ond yn gystal yr adran ec hefyd. Maen nhw wedi magu, dwi'n meddwl, pob un adran o'r Brydiau Cymreig. Ond yr adran A o bosib sydd mynd ar dyleit fwyaf gyda Kitty o ran cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn dan gyfrwy. Ceffyl yma wedi ennill yma yn y gorffennol Spring Lane Dragoon. Y tad eto Heniarth Cwynel, a'r fam wedyn Spring Lane Sonnet. Felly Jane Wales yw'r perchenog, a'r teulu Kilby wedyn Idyllic sy'n arddangos. Felly tad y ceffyl yma wedi cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn hefyd. Heniarth Cwynel.
Wrth gwrs, y brydfa mae wedi bod yn llwyddiannus iawn dros y blynydde. Mae wastad yn rhywbeth sy'n symud yna, Owen. Ie, mae hwn yn cael tipyn o floedd yn aml iawn pan mae'n cael ei arddangos. Mae symudiad fel arfer yn reit dda. Mae'n sicr yn dal llygad ac wedi ennill lot o sioeau ar hyd y blynydde. Yn gan gynnwys y sioe frenhinol, wrth gwrs. Dyma ni'r march sydd yn ein sydd nhw ar hyn o bryd. Spring Lane Dragoon gyda Charlotte Kilby ac byddwn ni nôl i ymuno i weld canlyniadau'r dosbarth yma i'r meirch ifanc 47 mlwydd oed yn fuan iawn. And then Scott Paul and John Bennett takes home the Friends of John Beasley Award and the Special Royal Welsh Result. So show your appreciation then, ladies and gentlemen, in the middle of the ring for the clinical... Dyma ni enillydd yn y dosbarth i'r ebolesi yn Adran y Swclod ac John Bennett sydd yn ennill gyda eboles Nanthrop wrth y march Nanthrop Masterpiece ac allan o'r gaseg Cai Derwen Briallen. So the Colt Ford will now come back and compete against the Philly Ford to compete for the championship four. Felly, Llion Roberts o Gaernarfon. Y march yma wedi dod o'r Iseldiroedd. A Llion wedi bod yn ddangos y ceffyl yma ar hyd a lled Phryden yn ystod yr haf eleni. Langfenyn Ninian wrth y march Langfenyn John ac allan o'r gaseg Langfenyn Nia Mow. O na Mow. Gosh, dwi'n gallu darllen chwaith Owen. So, felly'r y brydiwr wedyn, yr athro meis o'r Iseldiroedd, bellach wedi ymddeol, ond mi oedd yn professor allan yn yr Iseldiroedd, ond wedi bod at dyleit mawr iawn gyda'r brydiau yr adran A, y brydiau Cymreig, ond Llion sy'n arddangos. Y ceffyl yma wedi fenthyg i Llion am eleni o leia. Dwi'n meddwl mai Islyn Thor yw'r ceffyl yma. Brydfa Islyn. Nant Dywyll Enor yw'r tad a Black Hill Glamour-Puss yw'r fam. Wedi cael ei ddangos yn barod eleni ac yn bencampwr yn Derbyshire Festival, yn bencampwr yn Sioe Nefyn ac yn brif bencampwr y Sioe yn Aberystwyth yn barod yr ha yma. Ceffyl yma wedi cael ei arddangos dipyn ar hyd y blynydde. Dwi'n cofio fe nebol blwydd yn cael ei ddangos, wedi ennill dipyn fel ebol blwydd ac dwi'n meddwl wedi treulio cyfnod wedyn gyda brydfaid Dilic, Charlotte Kilby, ac wedyn wedi dod nôl i frydfa Islyn yn Rhawsfynydd. A Iwan, sef gŵr Dora, sy'n arddangos. Mi oedd Iwan yn beirniadu'r David Balwen ddechrau'r wythnos hefyd, dwi'n meddwl. Wedi cael wythnos prysur. Wythnos prysur iawn. Flyden Padrig, Alison Skinner yw'r perchenog. Pottery Simon wedyn y tad a Flyden Llwypwydyn y fam. Y ddau riant wedi ennill yma yn y gorffennol. Pottery Simon o'r Iseldiroedd. The Welsh section,
Roedd ni'n neidio nôl i cylch y cobiau yng nghanol y prif gylch, ac mae yna bencampwriaeth arbennig, sef y bencampwriaeth yr ybolion. Ac dyn lleol i fi sydd yn mynd ar wobr i'r bencampwraig, i'r bencampwr, sori, sef Gareth Andrew o'r Trallwng. Siw fi Gareth yn hynod fach. Mae Gareth yn dangos yn gyson ym mhob sioe, ym mhob sioe frenhinol am blynyddau maith. Ydy mae Gareth Andrew, mae'n drwy'r fi yn wyneb cyfarwydd iawn yma yn y sioe frenhinol, ond hefyd mewn sioeau lleol yng Nghymru a thu hwnt, ond wedi bod yn cystadlu yn gyson iawn gyda'r cobiau Cymreig. O Gareth a'i wraig Cheryl, a dwi'n nabod Cheryl yn dda iawn. Wrth i'n cefnogi'r sioeau, mae Jack y mab sydd yn tywys y gaseg hefyd, a Ben wrth gwrs y mab arall yn hynod rwdfrydig, yn licio'r magu a'r gwaed, ac yn falch iawn bod Gareth wedi cael y wobr yma. Bydd ti, David, yn nabod Gareth yn dda iawn, a dwi'n siŵr bod wneud i gytuno mae'n dipyn o gymeriad, yn dwi? One off yw Gareth, ac dyn ni'n hynod falch o hynny. Yn gweithio o ddydd i ddydd, yn cneifio neu'n pensio. Fi sy'n siarad efo cwbl o wythnosau nôl, ac oedd o'n deud pryd hynny bod o'n efo ebol, oedd o'n hynod falch ohono fo. A dyma ni'r ebol, sef mab i Thornyside the Rebel, a'r fam wedyn Maes Brythder Showgirl. Wrth gwrs, Thornyside Rebel, a berchnogaeth Peter Gray, mi oedd Thornyside the Rebel llynedd y gael ei arddangos gen Gareth, hyd a leid y sioeau. Show your appreciation, ladies and gentlemen, to the 2025 Welsh Cup Champion Fall. Wel, llongyfycheriau mawr i Gareth a Cheryl Andrew o'r Trallwng yn ennill pencampwriaeth i'r ebolion yn y sioe frenhinol gyda'r ebol o Brydfa Maes y Brythder. Dyna ni felly pencampwr ebolion y cobiau Cymreig ar gyfer 2025. Cipio'r ffrws parc, mae'r ebol Maes Brythder. Felly fyddwn ni nawr yn symud ymlaen at yna canolbwyntio'r bore yn adran y cobiau Cymreig, sef y pencampwriaeth benywaidd. In the Welsh Club section, in the middle of the main ring here, we are now moving on to one of the highlights of the morning, the female championship, where they will be competing for the Welsh Premier Club Society gold medal. The respectable winners of the mare classes of this morning, and potentially competitors from the Ulster Championship yesterday, and compete for their gold medal. Well, Gareth, a minute ago you didn't realise there was a full championship, and now you've just won Best Full Section D. I don't look to see what's happening. I just go with the flow. Well, how are you feeling now you have taken the Best Full in the Section D cobs here at the Royal Welsh? Well, it's a nice achievement. And years of breeding. Years of breeding. How long have you been breeding? I've been coming here since 1990. Never missed a year. Never missed a year. It's almost as many as me. I was born in 89, just to make you feel old, and I've also never missed a year. Well, many congratulations. Good luck now for the rest of the show, and go and enjoy this moment. Thank you very much. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi.
Dyn ni'n ail cydied yn y dosbarth i'r meirch ifanc yn adran y Merlod Mynydd Cymreig. Cytu bodlu y beirniad yn ffrog smotiog a'r het fawr ar y dde. Ac Owen Griffiths sydd yn gwylio'r adran yma gyda fi. Ac Owen, dyn ni gweld, mae'r rhan fwy o'r dos, mae'n dipyn o gysnadu wedi bod yn barod yn does. Pob un wedi bod allan yn unigol. Ydy, mae hynny'n wir. Dwi ddim yn siŵr os mae wedi tynnu nhw mewn trefn eto. Bosib bod wedi tynnu nhw mewn yn unrhyw drefn, ond mae wedi gofyn o fynd nôl amgylch y cylch i gerdded. So bosib mae nawr fydd hi yn ei gosod nhw am y tro cyntaf. Felly dyma'r meirch adran A ifanc, sef yr rhai i fyny i 8 oed. Wrth gwrs yn dilyn y dosbarth yma fydd y meirch hun hefyd, ac ar ôl y meirch hun mi fydden ni yn edrych ymlaen at brif bencampwriaeth yr adran A. Ian wir, a cwpan Captain Hwson bydd yn cael i roi i'r bencampwr neu'r bencampwraig gyda'r Merlod Mynydd Cymreig. Ond mae gyda ni'r merch i fynd yn gyntaf. Rhaid bod smotiau mewn ffasiwn, David. Wel, i fod yn onest, dwi'n mynd i'n sy'n na ar y ffasiwn, ond mae'r patrwm yn cylch yr adran A beth bynnag. Wel, Charlotte Kilby dwi'n meddwl sydd wedi dod fewn yn gyntaf. Spring Lane Dragoon. Ceffyl yma wnaethon ni sôn amdano fe'n gynharach, yn geffyl sy'n symud yn dda. Ceffyl sydd wedi cael lot o lwyddiant ar hyd y blynydde. Edwin Prosser y Steward, wrth gwrs, Brydfa Mintfield. Tame Valley Sama, ond Flyers yn ail, dwi'n meddwl, a Tame Valley Sama yn drydydd. Ar ein, mae'n batrwm o gyffylau, ydych chi'n gweld y ffrant bach asgwrn wedi symud yn dda bob un ohonyn nhw. Y cynta'r trydydd, wrth yr un march, dwi'n meddwl, Heniarth Quinel, yn gyffylau marchogaeth, ar un sy'n ail wedyn, hefyd yn fab i march dangyfrwy Uphill James Fox. Am bedwerydd, mae'r march Islyn gyda ni. Wel, Kitty Bodley sydd y beirniad yn yr adran A, hi sydd yn dewis ac yn gosod y meirch ifanc yma yn y Merlod Mynydd Cymreig. Ddown ni nôl yn fuan iawn i weld diweddglo'r dosbarth. Wel, mae yna cyffro, mae yna sŵn o'r eisteddle ac y bencampwriaeth benywaidd yn adran y Cobiau Cymreig sydd dan sylw ni. Owen Griffiths, dyn ni'n awyddus i cael gweld. Freddie Deacon fan hyn, gyda London Olympic Rose, enillydd y dosbarth i'r cesig gweigion hun. A mae gyda ni chwar llawn i'r gaseg yma yn gysadlu hefyd, dwi'n meddwl. London Temptress, byddwn ni'n gweld hi yn y man. Dyma ni, chwar llawn i'r gaseg blaenorol. Y ddwy yn debyg iawn yn amlwg, maen nhw'n chwiorydd llawn. Tony Newman sy'n arddangos. Fe sy'n berchen ar hon hefyd, ond Stephanie Edwards wedyn sydd wedi magu hi. Chwarae teg, oedd hi symud yn dda iawn, sharp ac yn ffres. A fe gyfenni Catrin. Gael ei arddangos gen Jonathan Hill ar ran teulu'r Bats o Abergyfenni. Enillydd y dosbarth i'r cesig magu ifanc. John Townsend yw'r gŵr yma. Mae'n edrych yn debyg i'r gaseg synod, dwi'n meddwl. Yndi, Senedd Rose Diamanti, oedd yn ail yn y dosbarth i'r cesig iau. I'r tad Callister Lodge Gold Rush ar fam synod Rose Galland. John Townsend. Pencampwraig y stoc ifanc ddoi, yr eboles dwyflwydd, Geler Tywysoges Cymru a Tom Fuller. Felly'n berchen i deulu Charman, dwi'n meddwl, ond wedi magu ger Aberystwyth gan deulu Lloyd.
Hannah Owen sydd wedi heiddi ei arian heddiw, sy'n ni'n deud. Brydfa Casgob gyda'r caseg fagu hun, Casgob o Welsh Doll. Wel, dyma ni, mae'r cynnwrf yn codi. Dyma'r bencampwriaeth benywaidd i'r cobiau Cymreig yn sioe 2025. Mae'n rhaid deud o, yn bob tecwch i John Kirk, mae yna patrwm, mae wedi gwneud job dda. Ydy, yn sicr, wyt ti'n gweld, wel, mae yna ddwy chwaer gyflawn yn y cylch ar hyn o bryd sy'n brawf o pa mor fanwl a pa mor drylwyr mae wedi bod yn pigo nhw allan. Yn sicrhau bod y teip yn gyson, a mae wedi bod yn driw iawn i'r teip hynny o'r dechrau i'r diwedd. Wel, gofyn i'r cesig sefyll ar ei ochr mwyn iddo fo. Dwi'n meddwl bod y llinell yma gyda'r gorau ni wedi gweld ers blynydde, byddwn ni'n dweud. Mae'r safon wedi bod yn uchel iawn, maen nhw'n gyson iawn gyda fe. Alli dde fynd unrhyw ffordd byddwn ni'n dweud, a gorffen fyny gyda ceffil arbennig iawn. Wel, mae'n rhaid deud, dwi'n cytuno'n llwyr Owen. Mae'n un o'r bencampwriaethau gorau dyn ni wedi gweld ers dipyn yma. Dych chi'n gweld pob un ar ei ochr, dych chi'n gweld y teip penodol mae John Kirk a'r patrwm mae o wedi yn ffyddlo ni trwy'r beirniadu hyd yn hyn. Byddwn ni'n dweud bod tra da'n bwysig iawn i John, wyt ti'n gweld y cesig yma i gyd ar ei ifanc wrth gwrs. Mae yna dipyn o siwrlen, dipyn o facsen yn perthyn iddyn nhw. Mae'r trad yn gadarn ac yn siap dda. Mae'r gasig hun. Mae'r ddwy gasig magu yma yn edrych yn arbennig. Ie, Abergyfenni Catrin ar y chwith a Casgob Welsh Doll ar y dde. Mae e'n pwyso a mesur dipyn. Yn hollol ben agored os ni'n deud. Y bencampwriaeth benywaidd yn adran y cobiau Cymreig ar ddydd y mercher y sioe ac Owen Griffiths sydd yn gwylio'r cyfan gyda fi. Dyn ni newydd bod yn sôn Owen, y safon sydd yn y bencampwriaeth yma, patrwm John Kirk o Brydfa Donis yma yn Llanfair y Miallt wedi bod yn beirniad da. Ydy wedi bod yn gyson iawn, wedi bod yn driw iawn i'w deipau. Mae'r cyffil yma sydd ger ei bron ar hyn o bryd, maen nhw'n debyg iawn o ran ei golwg. Maen nhw'n ddwy chwaer gyflawn yn y cylch yn erbyn ei gilydd wrth gwrs. Mae'n edrych ar y boles Geler, sef pencampwr y stoc ifanc. Mae hi'n ffres iawn yn dwi o hyd, wedi cynnal yr egni hynny. London Olympic Rose. Mae hon wedi ennill dipyn ar hyd y blynydde. Mae wedi bod yn bencampwr y stoc ifanc yn y gorffennol yma hefyd. Wel, yn camu nôl, ydy o'n dod i siarad efo'r stiward neu cael cipolwg bach ar y cesig yma. Yn ôl i'r gaseg ifanc, y gaseg wag ifanc. Ie, London Temptation dwi'n meddwl, yn y canol. Total Temptress. Mae'n drwg dy fi. Na, yn iawn. Yr unig un dwi'n cofio. Casgob Welsh Doll. A heb anghofio Abergyfenni Catrin hefyd ar y pen. Yr het yn dod i ffwrdd. Pwy sydd yn mynd â hi, Owen? Mae hon yn gysylltiaeth anodd yn ni'n dweud. Mae'n edrych lawr y gwylod. London Olympic Rose. Y caseg fagu hun. Na. Hannah Owens. Welsh Doll. Sydd yn mynd â hi. Ar y boles Geler yn mynd ar gil bencampwriaeth wedyn. A ddwy yn ei ddacre. Wel, y ddwy chwaer o Woodhouse. Shobden, just y ffin o Llanandras. Hannah ac Ellie Owens yn mynd ar bencampwriaeth benywaidd yma yn y sioe frenhinol ar boles dweiflwydd wedyn Owen yn mynd ar gil wobr Geler Tywysoges Cymru. Wel, am ddiwrnod, am wythnos i Hannah Owens. Oedd hi'n beirniadu yma ddechrau'r wythnos hefyd, dwi'n meddwl, y defaid Kerry Hill.
Ac heddi nawr yn mynd ar ben campwriaeth benywedd. Dwi'n gwybod yn union faint mae'r gaseg yma'n meddwl i Hannah. Da iawn. Felly Gwenthan Deo y tad a casgob penblwydd hapus y fam. Gyda casgob Welsh Doll ac yn cipio'r bilwodr mae pencampau y stoc ifanc ddoi o eiddo Priffa o eiddo teulu Charman gyda Gylch Tywysoges Cymru. Felly diwrnod teulu Owens yw i heddi. Heb anghofio'r iboles ddwyflwydd Gylch Tywysoges Cymru yn mynd ar gil bencampwriaeth i deulu Charman. Wel, merch i Gwenthan Deo oedd wedi gwario dipyn o amser yn brydfa casgob, wedi gwneud job dda iddyn nhw. Ie, ond yn ifanc o hyd, 8 oed dwi'n meddwl. Felly'n gaseg ifanc o hyd, casgob Welsh Doll a Hannah Owens. There we are then, showing appreciation for the 2025 Royal Welsh Cup Female Champion, Hannah Owens with casgob. Bencampwriaeth benywaidd yn adran y Cofic Cymraeg, a dyn ni'n gweld yr enillydd casgob Welsh Doll gan berchnogaeth Hannah Owens ger Llanandras. Hannah Owens gyda casgob Welsh Doll yn cipio'r bilwodr a teulu Charman gyda Gylch Tywysoges Cymru. Yr enillydd yn y dosbarth i'r merch ifanc 47 mlwydd oed yn yr adran A. Charlotte Kilby yn dangos ar ran AJ Wales gyda'r march Springlane Dragoon. Ie, yn fab i Heniarth Cwynel, ceffyl sydd wedi cael cryn lwyddiant dan gyfrwy ar hyd y blynydde ar fam wedyn Springlane Sonnet. Felly Jane Wales yw'r perchenog, Charlotte Kilby wedyn sy'n arddangos. Yn yr ail safle tu ôl, dyn ni'n gweld Friars 4U. Yn berchnogaeth Brydfa Friar Sian a David Morris a Simon Charlesworth wrth gwrs yn dangos ar ei rhan nhw. Ie, David wedi torri gost, dwi'n clywed. Wedi cael dipyn anodd fel dwi'n deall. Charlotte Kilby yn dangos ar ran Jane Wales. Enillydd y dosbarth i'r merch ifanc yn adran y Merlod Mynydd, Springlane Dragoon. Well, casgob stud, and more importantly, Hannah Owens. A moment ago, you were telling me you hadn't won yourself here. Now you are female champion Section D at the Royal Welsh. I am so speechless. I don't really know what to say. I can't believe it. She's my little doll. She is my little doll, and Well, Mum was stood behind me during that and she couldn't look, she couldn't watch. I know Dad made it to the TV, I've had that confirmed. And Mum now is in tears, bless her, so I'm glad I grabbed you beforehand. What was it like having your sister in the ring with you? Oh, it's just the best. It's so nice to be able to share that moment with someone that you really care about. And
yeah, I think she's just as emotional as me, if not more. So I can see her from here. She very much is. Well, girls, please go and celebrate. Enjoy every second of today, and good luck in the championship later on. Thank you very much. Thank you. Pob lwc at llongyfarchiadau. Yn rhanddeheol y Prif Gylch, wrth gwrs, yr adran B yn meddwl Cymreig, ac y dosbarthu'r ebolety'n adferch 3 mlwydd oed, sydd dan ein sylw am yr rhosglymau allan. Dyma ni yr enillydd yn y dosbarth yma, sef Ceri Wainwright gyda sgelhwn Syfil. Ie, y tad wedyn sgelorn Casanova a'r fam sgelorn Chloe Nini. Felly Ceri wedi beirniadu yma yn y gorffennol, wedi mynd ar bencampwriaeth yma hefyd. Gyda bron soldier, dwi'n meddwl bod hi'n edrych yn emosiynol iawn. Gyda'r riban goch, wedi cael riban coch yma yn y gorffennol, ond yn amlwg dan deimlad yr un peth. Wel, yn yr ail safle, Richard Miller. Gyda heniarth Timeless, wrth yma'r Tŵr Feil Houston, ac allan o heniarth Tingaling. Richard wedi cael bore prysur iawn rhwng yr adran A a'r adran B. Yn drydydd wedyn 4-6-1. Dyma ni Brydfa Fairywood gyda Fairywood a Valentina. Wrth y march Waxwing Glimmer ac allan o'r gaseg Cadlan Valley Josephine. Wel, yn sefyll am lun, mae'n debyg. Ac Ceri Wainwright wrth gwrs, Brydfa Sgelon. Wel, wedi ennill troion yma yn y gorffennol. A mae gi adran B arbennig iawn, Owen. Hefyd yn cadw cyffyle Connemara ac yn cael llwyddiant gyda nhw hefyd yn ogystal. Ond diwrnod yr adran B i wi heddi gyda sgelorn Seville, sef Eryboles 3 mlwydd oed. A un atgoffa'n gilydd. Megan Lewis yw'r beirniad eleni, Brydfa Cwrt y Cadno. Ger 500 yn Sir Gar. Ond diwrnod Ceri i wi gyda sgelorn Seville. Am eboles hyfryd. Sgelon Seville yn ennill y dosbarth i'r eboletu neu adfer 3 mlwydd oed yn yr adran B. Llongyfarchiadau mawr i'r berchenog Ceri Wainwright. We have a result forecast number 38, the 3-year-old video melding. And the winner there was number 470, Ceri Wainwright and Sgelon Seville. The second was number 464, RL and Dia Millen Davis with Anya Timeless. Then third was number 461, Fairywood Ponies with Fairywood Valentina. And fourth was number 457, Summer Carol with Pretty Derek Dykes, Rwy'n Howell Nebuchadnezzar, dwi'n meddwl yw'r ffordd chi'n deud i Owen, ond dyn ni'n symud wrth gwrs i'r dosbarth i'r merch ifanc yn adran y Cobiau Cymreig, 4-7 mlwydd oed. Ie, wir, rhyw 12 o ferch ifanc yn bresennol
eleni. Felly dosbarth cryf iawn ar beirniad Mr John Kirk o Brydfa Donis. Ross Thomas yn dangos ar ran Will Rees, y Brydfa newydd Brenin Aur. Wrth y march Penby Starlight Express ac allan o'r gaseg newydd Her Majesty. Nesa wedyn, Angela Thomas, Sangrig Sir Tom, y tad Pentrefellin, Jake a'r fam Heigmwr Siren Wen. Highlight of the morning's judging in the section B as we go on to the stock Ceffyl Coeswyn, where they are competing for Ceffyl Melyn, ran lliw. Society Gold Medal and Cael ei ddangos gan Ross Keys. Na ni John Bennett yn dangos ar ran Arwyn Jones o Pont Robert, Glan Fyrnwy y Black Thunder. Ie, Temple Dream Playboy o'r tad a Temple Dream Limited Edition yw'r fam. Alan Hughes. Dwi'n meddwl Heo Last Reflection yw'r ceffyl yma. Eiddo ni a Robert Felyn mor Triple Crown yw'r tad sydd ennill yma yn y gorffennol. Hefyd dan gyfrwy, a Heo Las Blodwen yw'r fam. Un 3-7 maes brythdir DJ wrth y march Perthol Geimon ac allan o maes brythdir Welsh Model. Dwi'n meddwl mai Brydfa Sangrig yw hwn, bosib mod i'n anghywir. Na Susan Duffy sy'n berchen ar y ceffyl yma. Nai Fury, Abergyfenni Drogida, neu Drogba hyd yn oed yw'r tad, a Bed Welty June y fam. Dyma ni Jessie Apicella. Ie, Bookham Lodge Mr Morning Star, eiddoi Robert Gregory. Y tad wedyn Bookham Lodge y boi, named Sue a'r fam Kija Wild Dawn. A'r march nesa yma, y nosbarth y merch ifenc, yw Thornyside Deluxe, eiddoi Danielle Remblance, Thornyside His Majesty yw'r tad, a Thornyside The Goddess yw'r fam. Ni Gareth Andrew yn dychwelyd i'r cylch. Yn ffres ar ôl llwyddiant yn gynharach, maes brythdir Mickey's Lad. Y march Perthol Geimon ac allan o maes brythdir Welsh Model yn brawd llawn un dyn ni newydd gweld maes brythdir DJ. Bradley Merrick, sef enillydd yma yn y sioe frenhinol y Llynedd, y brif bencampwriaeth, ond eleni'n arddangos Thornyside The Rebel ar ran Peter Gray. Thornyside Reflection yw'r tad a Brynithon Super Lady y fam. Bob un wedi cael y cyfle i redeg o flaen rei steddle y gwaith pwysig rwan gan Mr John Kirk yw i astudio. Mae wedi gwneud yr un peth, yr un patrwm am pob dosbarth, cael gweld nhw a wedyn sefyll reit yn sownd i'r i ochr y cylch, wedi cael gweld nhw o'r ochr arall. Dyn ni'n gweld o fan hyn ar gwylio'r y shot. Sol un o'r cyffyle yma wedi symud yn dda iawn ar y sioe unigol cynta. Dwi'n meddwl bod mae'n amlwg Owen bod y cystadleuwyr wedi deall bod John Kirk y beirniad eisiau ceffyl sydd yn symud. Ugen
o geffylau wedi cyfrestru i gystadlu yn y catalog. Sawl un wedi troi allan. Ie, wedi cyflwyno yn gyflym iawn, a mae rhyw ddeuddeg gyda ni yn y cylch o flaen y beirniad, sef Mr John Kirk, wel, so ni fe yn y llun fyned yn ôl. Gareth Andrew, a dyma fe eto. Bradley Merrick, a'r march Thorny Side, The Rebel. Wrth gwrs, John Kirk, y beirniad, dyn ni wedi sôn dipyn amdano fo'n barod. O Lundain yn reiddiol. Ac wedi ymgartrefi yng Nghymru ers yw 20 o flynyddau. Yn gyntaf i ardal Ponsenni ac yn mwy ddiweddar i Lamber y Miallt, yn gallu gweld y prif gylch yma o'i gegin. Yn Gymro mabwysiadol erbyn hyn, byddwn ni'n dweud. Wedi cael ei mabwysiadu fel Cymro. Wedi bod yn chlwm a cyffylau hyd i oes, mi oedd ei dada yn cadw cyffylau ac yn rhentu nhw, yn ein llogi nhw allan i bydden nhw'n galw fath o rag and bone men yn Llundain. A John yn gofio'n melys a mynd i brynu cyffylau efo'i dada ar gyfer y swydd yna. Dyma ni, mae'r cyntaf yn dod fewn. Dwi'n meddwl mae Bradley Merrick yw'r gŵr ifanc yma i ywir. Eiddo i Peter Gray, Thorny Side, The Rebel. Thorny Side Reflection y tad a Brynithon Super Lady y fam. Y march Llwyn Hywel wedyn yn ail ar hyn o bryd. Nebu Chanza, dwi'n meddwl, yw'r enw. Gwynfais Culwch y tad a Brynithon Super Lady wedyn y fam, felly y cyntaf ar ail allan o gesig Brynithon. Robert Gregory, Bookham Lodge, Mr Morning Star sydd yn rydydd. Ac Glanfarnwy Black Thunder. Yr un ddi ar y dde sydd yn bedwerydd am berchnogaeth Arwyn Jones. Wedyn Gareth Andrew, maes brythdur Mickey's Lad, sy'n mynd ar 5 safle ar hyn o bryd. A'r march Brydfan Newydd sydd yn 6. Newydd Brenin Aur, Ross Thomas yn arddangos ar Anwyl Rhys. Felly dyma ni'r rhai sydd ar y brig ar hyn o bryd, ond mae pethau'n gallu newid, a newid yn gyflymau. Wel, dipyn o gyffro, ambell i march yn fan hyn. Felly farch wedi cynyrfu. Dyma ni'r beirniad, cefn y beirniad, a'r steward Aled, sy'n byw y Caerdydd. Dyma'r un sy'n ar y brig ar hyn o bryd, Peter Gray, Thorny Side, The Rebel, Bradley Merrick sy'n arddangos ar ran y perchennog a'r brydiwr. Ond Bradley, wrth gwrs, wedi magu mam y march yma, Brynithon Super Lady. Brydfa Brynithon wedi selio ar wad Thorny Side, wrth gwrs. A Bradley ar bencampwriaeth yma'r llynedd gyda'r gaseg. A'r brif bencampwriaeth hefyd. Sgwn ni os fydd yn mynd ar bencampwriaeth eleni eto. Gwrs, Thorny Side Rebel, mi oedd efo Gareth Andrew am cwpl o flynyddau fel ebol 3 mlwydd oed ac llynedd fel march 4 mlwydd oed. Wel, am cyffro. Y meirch yn adran y cobiau Cymreig. Y dosbarth i'r meirch ifanc wrth gwrs, 4 i 7 mlwydd oed. A ni'n gweld y beiriad Mr John Kirk yn yr het
Yn beirniadu'r un sydd yn gyntaf ar hyn o bryd, y thorny side, the Rebel, gyda Bradley Merrick, dan berchnogaeth Peter Gray. Ac Owen sydd yn gwylio'r dosbarthiadau yma gyda fi yn y blwch sylwebu. Mae hon wedi bod yn ddosbarth llawn cynnwrf yn dwi. Mae'r cystadau wedi bod yn ffrwd. Mae yna 12 o ferch yn y cylch ar hyn o bryd yn cystadlu yn erbyn ei gilydd. Ond dyma'r un sydd ar y brig ar y foment. Thorny side, the Rebel. Yn Gymreigydd iawn, Owen. Ydy, yn debyg iawn i'r cesig mae wedi bod yn mynd amdano. Yr pencampwriaeth benywedd welson ni'n gynharach. Ti'n gweld tipyn o siwrlen, tipyn o facsen ar y gos, ar gwylod y gos. Ddim yn ormodol, ond yn rhywbeth mae John Kirk yn tynnu ato fydden ni'n dweud. Mae'n mynd i weld sut mae yn mynd i symud. Symud yn ddidor hyd yn hyn. Yr ail, Derek Dykes yn dangos ar ran Jesse Penfold, fi'n deall. Ie wir, Llwyn Hywel Nebuchadnezzar yn fab i Gwynfaes Culwch a'r fam Brynithon Super Lady. Ceffyl yma wedi ennill yma yn y gorffennol wrth gwrs. Dwi'n meddwl y dosbarth yma rhyw 2 flynedd yn ôl. Dan Geraint Davies Rhyd D. Yn debyg iawn o ran golwg i'w dad. Nath ennill yma nôl yn 2002. Gwynfaes Culwch. A wedyn rhyw 2 flynedd nôl, mi nath i frawd, hanner brawd allan o'r un tad, neu wrth yr un tad, Seren Wledig, Gwynfaes Seren Wledig, mynd ar brif bencampwriaeth, a tocyn cydu y diwrnod hynny. Neu'r price erbyn hyn, a fyddwn ni'n gweld y wobr hynny'n cael ei gwobrwyo yfori i brif bencampwr mewn llaw y sioe. Wel, wrth gwrs, cerdded i ffwr, troi a trotian yn ôl mewn lluniau syth i'r beiriau cael gweld os ydy'r ceffylau yma yn symud yn syth. Derek Dykes, y ceffyl yma yn sy'n gallu symud. I ni gweld ni yn y gorffennol, a dyw Lenny yn ddim gwahanol. Wedi gwneud sioe arbennig. Bookham Lodge, Mr Morningstar, Robert Gregory. Dyma'r un sy'n drydydd ar hyn o bryd. Y pitch dda ar y ceffyl yma, Owen. Yn ben uchel. Ffrant dda, yn ben uchel. Ydy, mae'n cytuno. And the final class has been decided after the show. Y beirniad yn edrych yn fanwl, edrych ar y trad. Y ceffyl bosib ddim yn setlo, ddim yn gyfarwydd o bosib a'r sŵn a'r cynnwrf sydd yma yn y sioe brenhinol. Mae yn safle unigryw yn diwedd. Ti'n gweld Jesse sydd yn tywys, sydd yn arbennig graig yn gwylltio. Mae'n ddim am sefyll. Ond lot o sŵn o'r eisteddle. Dwi'n meddwl bod sŵn yr uchel seinydd hefyd o bosib yn ymharu ar y ceffyl yma. Wel, digon o cyffro yn y dosbarth i'r merch ifanc yn adran y cofio Cymreig. Ac gawn ni weld pwy fydd yn cael ei goroni yn enillydd y dosbarth yma nes ymlaen. Josh Armstrong, the 374 is Linda Pendragon. Followed on in second is 380, Gylch Hiram. Third is Penrith Sky the Limit. Fourth is Amos Utek. Fifth, Penrith Carroll. And sixth, Bryn Gregory at Lindew. Okay, 3-0 Colt Madison. So that completes
Wel, yn rhan ddeheuol y Prif Gylch, yr adran by, gyda ni'r pencampwriaeth y stoc ifenc wedi cael ei gwobrwyo, ac yn mynd â hi, mae Sandy Anderson o Brydfa Thistledown gyda Thistledown Madison, yr ebol tair mlwydd oed, yn cael ei arddangos gen Kerry Lapping, wrth y march Thistledown ATK ac allan o'r gaseg Thistledown Corn Marigold. Ac y Gil Wobber yn mynd i Joe Parry o Brydfa Earth. Ie, Earth Atlanta. Sef yr ebolus 2 flwyddod, y tad wedyn Rhosson Adonis a'r fam Earth Titania. Joe yn arddangos. Joe a Jessie Parry wrth gwrs, Brydfa Earth yn hen Brydfa gyda'r adran by. Wedi cael tipyn o lwyddiant yma yn y gorffennol, a dyma ni Joe. Arbeniad eleni oedd Megan Lewis, Brydfa Cwrt y Cadno. Kerry Lapping a Gareth yn brysur yn cynhyrchu cyffyle, ac wrth gwrs Sandy Anderson fewn ambell un atyn nhw. A ti'n gweld, mae'r ebol yna yn Cymreigaidd iawn, ydy, digon o asgwrn ffrant. Ie, a dwi'n meddwl bod Megan fel beirniad yn un sy'n mynd am rhywbeth sydd ag asgwrn, rhywbeth sydd yn Gymreigaidd iawn o ran golwg hefyd. Mae'r ddau geffyl yma'r pencampwr a'r cilbencampwr yn edrych yn Gymreigaidd iawn, felly gweld beth mae Megan wedi bod yn gwneud heddi. O, dyna fo, Thistledown Madison. A Kerry Lapping yn wen i gyd. Many congratulations to Section B Young Stock Champion, exhibit number 450, Thistledown Madison, with the reserve going to exhibit number 441, Atlanta. Pencampwr y stoc ifanc yn yr adran by. Sandy Anderson a Thistledown y Madison. Cael ei ddangos gen Kerry Lapping. Congratulations to winner of the Section B Young Stock Champion here today at the Royal Welsh Show, exhibit number 450, Thistledown Madison, and in reserve, exhibit number 441, Atlanta. Finishing line, pencampwriaeth dwywaith yn adran meddwl yn Gymreig. Wel, dyma ni yn yr adran A, y dosbarth i'r meirch hŷn. Ac dipyn o gystadlu, y beirniad Kitty Bodley o Brydfa Glebdale yn y fenni. Ac wedi cael deuddydd eitha prysur yn beirniadu anifeiliaid o ansawdd uchel iawn. O, dyma hi'n cael cipolwg ar y meirch. Felly mae'r het wedi dios. Dwi'n meddwl mae Josh Hampson sydd ar y brie wir. Lingardswood Pendragon yn fab i Tame Valley Tigger a'r fam Tame Valley Polka sy'n mynd ar wobr gyntaf eleni. A march sy'n gallu symud yn dda. Ydy, mae hynny'n hollol wir y ceffyl yma. Ni wedi gweld y ceffyl yma yn cael ei ddangos fel ers oedd yn ebol blwydd, a mae wastad wedi bod yn geffyl sy'n tynnu sylw fel ceffyl sy'n symud yn arbennig. Peniel Sky's the Limit wedyn yn mynd ar gil neu'r ail wobr hyd yn oed gyda'r meirch hŷn Haverford Walk in the Clouds a rhygar Sian y fam. Ond dyma'r enillydd. Y ceffyl coeswyn Josh Hampson wrth y pen Lingardswood Pendragon. And the final class has been decided at this year's show, our show. This is 10 meters over in the weapon pony section. And first here goes number 374, Lingardswood Pendragon, the property of Josh Hampson. Second is 380, Youngsters Kayana, the property of Marian Morris, and Shona Jen Morris. Third
The 3-3, he's 3-3-1 with Penny Skies in a bit. 4, the 3-2, Amalas Lotet, the Hockey K, and Jay scoring Seya. 5th, the 3-6, Penrose Pablo, the property Michelle Penny. And 6th, the 3-1, Ingrid Afrindur, the property of Amanda Pennington. So congratulations to the winner there, and to across the bandstand, Josh Hampson, the 3-7-4, with Lingam. Enillydd i'r dosbarth i'r Meirchyn yn adran y Merlod Mynydd Cymreig. Lingadwn Pendragon gyda Josh Hampson. 4th is Amaris Cote, 5th, Penrose Carroll, and 6th, Brave Gregory at Gylch. So that completes the last class in the last section. The centre side of the ring. We've just finished the section piece, and we're now welcoming a very special competition in the Royal Welsh Young Handlers Championship. Anne Lloyd will take you through the proceedings live from the middle of the ring. Felly Spring Lane Dragoon, Charlotte Kilby, dyma nillydd y march ifanc, Henniardd Quinel a Spring Lane Sonnet yw'r rhieni, ac yn eiddo i Jane Wales. Wrth gwrs, dyn ni'n ymuno â pencampwriaeth Gwrywaidd y Merlod Mynydd Cymreig. Felly'r ebol dwyflwydd Foxhill Farm Prince Cartier, Melanie Alford, y tad Ilar Dakota a'r fam Thistledown Princess Charlotte. Gyda Liesl yn arddangos, Liesl Mead. Josh Hampson yw'r gŵr ifanc yma. Gyda'r marchyn Lingardswood Pendragon, Tame Valley Tiger a Tame Valley Polka yw'r fam. Dyma'r un oedd yn ail, mae modd i'r rhai oedd yn ail yn ei dosbarth gysadlu hefyd. Iselfit Hiram o'r Iseldiroedd, iddo i Marianne Morris. Fectich Howell yw'r tad a Heathside Honeybee y fam. Wel dyma ni, dyma'r llinell. 5 ohonyn nhw yn cystadlu. Dyma'r un oedd yn ail, dwi'n meddwl, yn y dosbarth, y march Friars. Pencampwriaeth Gwrywaidd yn adran y Merlod y Mynydd Cymreig. Kitty Bodley, y beirniad sydd yn yr het a'r ffrog o'n blaen ni, ac enillwyr y dosbarth i'r meirch, ac wrth gwrs ebol deiflwydd o'r stoc ifanc yn dod nôl i gystadlu. 5 yn gyfan gwbl, ac Owen sydd yn gwylio'r dosbarthiadau yma gyda fi. Owen, wrth gwrs, mae yna ti diddordeb yn yr adran A. Sut rwy'n teimlo am y bencampwriaeth yma? Mae yna ddigon o gystadlu'n does, digon o safon. Ie, mae yna 5 o flaen y beirniad. Kitty Bodilli o Frydfa Glebdale o'r Fenni. Mae'n dipyn o gysyliaeth, mae gyda ti'r meirch a mae gyda ti'r ebol ifanc 2 flwydd oed hefyd. Nath gystadlu yma y ddoi. Foxhill Farm Prince Cartier. Mae yna conflict fan hyn, David. Fi nath magu tad yr ebol 2 flwydd, felly na'i gadw'n dawel, dim pen ar y bloc heddi.
Mae weld yn edrych yn fanwl ar y ceffyl yma. Andy chwarae teg. Ond gewn ni weld. Spring Lane Dragoon wedyn. Felly Foxhill Farm, Prince Katia, Melanie Alford. Mae weld yn edrych dipyn ar y ceffyl yma. Yn ogystal â Spring Lane Dragoon. Mae yna ffrynt arbennig ar Spring Lane Dragoon yn does? Yn sicr os. A mae'n geffyl sy'n symud yn dda hefyd. Wel, ti'n iawn, Owen, rhwng yr ebol y march hŷn, y march ifanc, sori, a'r ebol 2 flwydd, sy'n ni'n dweud? Digon posib, ond gewn ni weld. Bosib bod nhw wedi cael yn camarwen. Gewn ni weld nawr braf bydde gallu darllen ei meddwl hi ar y foment yma. Mae'n trafod gyda'r stiwardiad wrth gwrs. Gewn ni weld, mae'r tensiwn yn codi. Lle mae hi'n mynd eleni. Y bencampwriaeth gwrwedd yr adran A. Mae wir yn cadw ni ar blaen yn trad yn diwy. Mae hynny densiwn. Mae yna trafodaeth rhwng y stiwardiad a'r beirniad. Dwi'n meddwl bod i'n gwybod, ond mae'n chwarae gyda ni'n diwy. Bosib bod y stiwardiad yn cytuno, sa'n siŵr. Dwi'n yn siŵr fydd Kitty Bodley yn cymryd unrhyw fath o chwarae gen y stiwardiad. Come on. Fydd yr het yn cael ei diosg. Wel, mae o'n rhoi cyfarwyddiadau i Kitty i sefyll nôl. Mae'r het... Come on. Wel, dwi'n meddwl mae'r ebol ifanc, yr ebol 2 flwydd, sy'n mynd â hi, Foxhill Farm, Prince Katia. Nath Kitty rhoi tad hwn yn bencampwr yn y ffair eia nôl yn 2021. Dwi'n gwybod bod hi'n hoffi'r teip yma. A braf gweld bod yn driw i'r teip hynny hyd heddi, ynddo fe? Wel, llongyfchedau mawr i Melanie Alford a Liesl Mead, wrth gwrs, ar holl cysylltiadau hefyd, Owen. Wel, fel nes i sôn, mi o'na gonflict. O'n i ddim yn gallu datgelu pwy oedd y ffefryn, ond yn sicr hwn y ffefryn i fi'n bersonol. A Spring Lane Dragoon, ceffyl arbennig iawn unwaith yn rhagor, ceffyl sy'n symud yn dda. Bosib bod e heb setlo heddi ddigon i... Jyst yn cael ein anodd i sefyll yn y llinell yn doedd. Ond dyma ni'r pencampwr. Wel, mae o'n ebol hyfryd hefyd. Dwi'n meddwl bydd yna dyfodol disglair yma'n hyn. Wrth gwrs, enillydd y dosbarth ddoi, yr ebolaeth ar y pencampwriaeth ddoi, ond safon y stoc ifanc ddoi, y pencampwriaeth yna yn arbennig o dda. Wel, llongyfchedau mawr i Melanie Alford, gyda Foxhill Farm, Prince Katia, ac yn sicr yn byw fyny i'w enw, Prince Katia. Ond ysgwn i os fydd yn cael ei gyroni'n frenin ar ddiwedd y dydd hefyd. Pencampwr gyrwaidd yn yr adran A. Foxhill Farm, Prince Katia, a berchnogaeth Melanie Alford. For those of you who would like to follow the campus competition, we are on page 167 of your catalogues. Can I welcome our judge, Mrs. Elizabeth French from the Forlanstad in Wiltshire.
And as you can see, we'll start with the champion junior young handler. And that's what will be judged now, followed then by the senior young handler class. Yn y dosbarth i'r meirch ifanc 47 mlwydd oed yn adran y cobiau Cymreig. Dyn ni'n dod i derfyn diwedd y dosbarth a fan hyn, y beirniad Mr John Kirk wedi gweld pob un o'n unigol a wedi ddanfon nhw allan unwaith eto. Ac Owen Griffiths a finne sydd wedi bod yn dilyn y dosbarth yma gyda diddordeb. Owen, dyma'r cyntaf hyn y bryd Thornyside the Rebel. Ie wir, ei ddoi Peter Gray. A Bradley Merrick sy'n arddangos. Bradley wedi cael tipyn o lwyddiant yma yn y gorffennol. Sgwni os fydd y llwyddiant hynny yn parhau eleni eto. Hwn yn geffil sydd yn debyg iawn i deip y cesig a'r dosbarthiadau eraill ni wedi gweld John yn beirniadu. Ond mae pethau'n gallu newid. A gen i weld nawr os fydd e'n newid. Na, dwi'n meddwl bod y ceffil wedi dynnu nôl fewn yn gyntaf, a'r un peth gyda'r ail. Y trydydd wedi newid, dwi'n meddwl mae'r march Glanfyrnwy sydd wedi dynnu fyny. Yn drydydd. Gareth Andrew wedyn, yn bedwerydd. A Jesse Michela wedi symud lawr i'w chydig gyda march Robert Gregory, ond oedd ddim sefyll na ddo. Mae hynny'n wir, ie, Bookham Lodge, Mr Morningstar. So these four now will compete for the overall championship at the Royal Welsh Show 2025. So that is the round now ar ochr y Gylch Cymru. Mae'n hir categoriaeth yr adran yr Gymreig. Mae'n defnyddio'r paseg hir. Oedd yn 10 benywaidd. Yr goles tair, yn categoriaeth iau. Yng nghanol y cylch wrth gwrs y cobiau Cymraeg sydd yma ar ddir mercher ac dyn ni'n dilyn y dosbarth i'r meirch 47 mlwydd oed. John Kirk y beirniad. Yr het ydych chi'n gweld yn camu rhwng y ceffylau yma yna. Ac Owen Griffiths wedi bod yn dilyn y cyfan efo fi. Thornyside the Rebel sydd yn gyntaf hyn o bryd. Llwyn Howell Nebushanza yn ail. Glanfyrnwy Black Thunder yn drydydd. Maes y Brythdir Mickey's Lad yn bedwerydd. A Bookham Lodge Mr Morningstar yn bumed. Wel, mae'r lleill, mae'r gosodiadau lawr y llinell, maen nhw just yn dod i fewn fel mae'r stiwardydd yn gofyn iddyn nhw. Ac dwi'n siŵr bydd y cystadleuwyr yma yn ymwedig Brad Merrick sydd ar y brig gyda Thornyside the Rebel. Yn awyddus iawn i John Kirk diosgu het. Os mae hynny'n nodi bod y dosbarth ar ben a'r penderfyniad yn derfynol. Ie'r ceffil yma wedi denu sylw Mr Kirk o'r moment gyntaf, wrth gwrs, fe gath i dynnu fewn yn gyntaf, ac wedi danfon yn ôl allan a wedi cael ei ail dynnu fewn yn gyntaf, felly yn sicr mae'r ceffil yma yn ffefryn gan Mr John Kirk. Yr un peth gyda'r ail wedyn, y march Llwyn Howell Nebushanza, eiddo i Jesse Penfold, ond dyma'r ceffil sydd ar y brig ar hyn o bryd, Thornyside the Rebel. A chwarae teg, mae o'n edrych yn pictiwr yn dydio. Thornyside the Rebel. John Kirk yn cael golwg bach arall ar Bookham Lodge Mr Ie,
Ie, John yn cerdded lawr y llinell. Mynd i swapio'r bumed ar chweched falle. Digon bosib, ie. March Heolas yw hwn, sy'n chweched ar y bryd. Heolas Reflection, eiddo i Nia Roberts. Bosib o fi'n gytuno â hynny. Mae'r ceffil sy'n dyfynu i'r 5 safle o bosib yn fwy tebygol i deip yr rhai o'i flanau. Felly dwi wedi gweld beth mae wedi gwneud drwy newid y ddau yna o amgylch. Gobeithio gewn ni benderfyniad yn gyflym ganddo. A mae'n rhaid rhoi pwch ar y teg i John cyfeiriad wedi camu'r llinell, wedi rhoi chwarae teg i bob un o'r cystadleuwyr. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Dwi'n meddwl bod na 12 neu 13 o feirch ifanc yn y cylch ar hyn o bryd, sef y merch 4 i 7 mlwydd oed gyda'r cobiau Cymreig. Cobiau Cymreig, wrth gwrs, ar ddydd Mercher y sioe. Ac dosbarth i'r merch ifanc sydd gennym ni ond dan ein sylw. Dyma'r beirniad Mr John Kirk sydd yng nghanol y cylch yn y siwt llwyd. Ac mae o'n wedi camu'r llinell am y tro ola y tybiwn ni. Eisiau cael gweld pob un, mae'n rhoi pob chwarae teg i bob un o'r cystadleuwyr yma, mae'n rhaid ddeud. Ond dyna'r cyntaf ar yr un melyn. Ar chwith y sgrin, Thornyside the Rebel. Wel, yn edrych eto ar y ceffil yma. Mae wedi cael ei dynnu fewn yn gyntaf ddwywaith gyda Mr John Kirk erbyn hyn. Yr un peth gyda'r ail, Llwyn Hywel Nebuchadnezzar. A un sy'n drydydd sydd wedi dwy fyny ambell i safle. March Llanfyrnwy. Ond mae'r het wedi diosg a Bradley Merrick sydd yn hawlio'r dydd. Thornyside the Rebel, eiddo i Peter Gray. A mae'n rhaid deud, Brad Merrick wedi gwneud job arbennig arno fo. Wrth gwrs, y march yma wedi gwario dipyn o amser efo Gareth Andrew yn cael ei hyfforddi dros y 2 blynedd dwytha. Mae gan Gareth rhan fach i chwarae yn y llwyddiant yma heddiw. Wel, da iawn Bradley. A hefyd i deulu Gray, sydd yn byw heb fod ymhell o Windsor. Byw drws nesaf, lle oedd y frenhines wrth gwrs. A i Legoland hefyd. Wrth gwrs, Peter Gray wedi magu cobiau arbennig dros y blynydde, wedi un yn dda fan hyn, wedi bod yn ddylanwadol iawn o ran y gwaed yna, wedi bod yn ddylanwadol yn brydfeidd pobl eraill hefyd. Ydy, a enghraifft y hyn yw brydfa Brynithon, wrth gwrs, Bradley Merrick. Mae brydfa nhw wedi selio ar wad Thornyside, a maen nhw wedi cael tipyn o lwyddiant yma ar hyd y blynydde o dan yr enw Brynithon. Many congratulations to Tristan. And in second prize, we have exhibit number 4. And this is Evie Bigley. And many congratulations to you. You're also very busy with horses. Whereabouts are you from? And you're doing a lot of showing? Great. Lovely. Thank you very much. Together now young Prif headed. In 3rd place we have exhibit number 12, and in 4th place we have exhibit number 16. Felly diolch yn fawr iawn i chi troswyr ifanc. Many congratulations to you all. Thank you also to Janet Hardy, President of the Welcoming Cob Society, for presenting the awards on behalf of Brian and Janice Foster here today. And in the middle of the main game, we have our result in the Welsh Cob Junior Stallion class. Thornyside the Rebel, enillydd y dosbarth i'r meirch ifanc yn adran y cobiau Cymreig yn cael ei arddangos gen Bradley Merrick, ond a berchnogaeth Mr Peter Gray. Fourth, the 1-1-3-4, and Andrew with nice 50.
In fifth was number 1-1 Holly Owen, Mia Roberts at their last reflection. And sixth was number 1-1-4-0, Robert Gregory with Brooklyn Lodge, Mr Morning Star. Dyna ni felly, diwedd glo, ar gyfer beirniadu'r cofion Cymreig ar gyfer y bore yma. Ond peidiwch anghofio fe fydd yn eich bydd yn ôl yn y prif gylch am 20 munud wedi 2 y prynhawn yma. There we are then, the end of the judging for this morning for the Welsh Cops. Thank you very much to all involved. But don't forget, we will be back for one of the main highlights of the show this afternoon, 2:20, the senior Welsh Cob Stallions. As if we captain the Welsh Cob Police, busy there, Albion Handlers and Cob. We have the champion, Richard Miller, Maidan Davis, with Henry Shaboom, senior Broodmare, and reserve of all the Welsh Cob Police went to Jones Thomas at the Sales with the field. Pinnacle y cystadlu yn yr adran A, y brif bencampwriaeth ar ôl ddeuddydd o gystadlu ac y cytibodlu y beirniad o Brydfa Glebdale o'r fenni sydd ar y fraint o feirniadu y tro yma. Ac Owen, dyn ni wedi bod yn gwylio ac yn dilyn y cystadlaethau yn yr adran A. Mae'r safon wedi bod yn arbennig ar enillwyr heiddiannol iawn yma heddiw. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Mae gyda ni'r gaseg Henry Shaboom. Blanche Montana yw'r tad sy'n bellach yn yr Amerig, wedi cael ei brynu gan Monica Nelson a Donna Curie. Foxhill Farm Prince Cartier, pencampwr benywedd. Liesel Mead sy'n arddangos ar ran Melanie Olford. Spring Lane Dragoon wedyn, sef Charlotte Kilby yn arddangos ar ran Jane Wales. Beth sydd ddiddorol fan hyn yw bod Henry Shaboom wedi ennill y pencampwriaeth y stoc ifanc yma yn y gorffennol. Ti'n mynd gweld nhw'n aml iawn dyn ôl wedyn ennill y pencampwriaeth y stoc hun, ond gewn ni weld os fydd hi eleni. Mae'r gaseg yma wedi cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn yn barod. A dyma ni. Henry Shaboom, dwi'n meddwl sy'n mynd â hi. Gyda Ffraeli Fendi yn mynd ar gil bencampwriaeth. Bosib bod fi'n anghywir, ond gewn ni weld. Ie, yn union. Ie. Wel, Richard Miller a Maidan Davis yn mynd ar bencampwriaeth gyda Henry Shaboom. Ac dyn ni'n gweld ar y chwith Kitty Bodley yn gwobrwyo. Ie wir, Richard Miller. A fydd na gani yn lan y fferi heno, dwi'n siŵr. Ond diwrnod... Ac yn cael araith gen Kitty hefyd. Yn wir. Felly Henry Shaboom. Fel nes i sôn, oedd hi'n bencampwr o stoc ifanc yma rhai blynyddoedd nôl gyda Kerry Fell. Ond mae bellach nôl gyda y brydwyr Richard Miller a Maidan Davis o Frydfa Heniard. Nhw sydd wedi magu'r gaseg yma fel mae'n digwydd. Y tad fel nes i sôn bellach yn yr Amerig. Cafodd ei werthu rhai blynyddoedd nôl, Blanche Montana. Arbennig. Wrth gwrs, yr gil wobr yn mynd i Ann Jones gyda Ffraeli Fendi. Ac hi oedd enillydd y dosbarth i'r ebolesu tair mlwydd oed. Mae Kitty yna jyst yn gwobrwyo. Thomas y mab. Ac wrth gwrs, yr eboles yma wedi cael dipyn o lwyddiant yn is-bencampwraig y stoc ifanc y llynedd. Ond dyna ni y pencampraig, ac yn heithiannol iawn, mae'n edrych yn hyfryd, Owen. Ydy, mae'n lon llygad yn dwi. Mae hi wedi cymwyso, fel nes i sôn, i sioe ceffyl y flwyddyn yn barod eleni, yn sioe Cheshire. Mae wedi bod yn bencampwr y stoc ifanc yma yn y gorffennol hefyd yn ogystal, ond wedi dychwelyd heddi i fynd ar brif bencampwriaeth yr adran A, ac cwpan Captain Hwson hefyd fydd yn mynd nôl i lan y fferi. Wel, y llun holl bwysig.
A nhw'n cael bach o sport. Fe nhw'n dweud yn Saesneg, the rose between two thorns. Felly mae yna ganlyniad. We have a result here in the young handlers class, with first prize being awarded to exhibit number 7, Mr Tristan Bryn Evans of Carmarthenshire. Felly, llongyfarchiadau mawr i Sir Tristan. Sut wyt ti'n teimlo? Hapus iawn. Mae'r cwestiwn yn ffordd a hoffwn diolch i ti ac yr aelod yn helpu Dr Phillan so fi wedi bod yn y siow a wedi helpu fi partoi a dysgu yn y siow. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn i ti, bod ti'n brysur iawn yn dangos y ceffylau hefo dad ffin drwy ti. Ac sut ti'n byw? Pwysau Shalwda, bod o'r ddyn. Well, llongyfarchiadau mawr iawn i ti. Many congratulations to you, Tristan. And in second prize, we have exhibit number 4. Wel, am gaseg sy'n gallu symud. Pencampwr y Merlod Mynydd Cymreig yn y sioe Frenhinol 2025. Peniar Shaboom, dan berchnogaeth Richard Miller a Meirion Davies. Great, lovely, thank you very much. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi hefyd. In third place we have exhibit number 12 and in fourth place Wel, dyma ni wedi gorffen ar cysadlaethau bore yma. Byddwn ni'n dychwelyd am ryw 5 munud wedi 2 ar gyfer mwy o gystadlu o'r Prif Gylch yn y sioe Frenhinol.